get to him, he'll perform well. Foxy9, of course, because he's it's Foxy9. Superstar. Of course, Mako, Yeah. my king. And today I've decided to finally go for Patman because I feel like he's also building up his confidence. So I'm picking two different PRX players today. Normally it's been Devi and Jing, and today it's going to be slightly different because I feel like they're going to play well today. And these guys always play well. Yeah, She's the question. I mean, your team is incredibly similar to my team. Oh, interesting. Really? Incredibly similar. Soเฮ้ยมันตึงอยู่วะเลย์เอาท์เขาจะแก้ปัญหาเทียร์2เมื่อไหร่น่าสุดแล้วก็เข้ารอบชิงแต่มีโอกาสตกชั้นเทียร์2อ้าวน่าจะปี67ครับผมคิดว่านะ
วิจะ160,000ซับแล้วขาดอีก200ฟอร์ฟอร์ไหนใครดูอยู่เฮ้ยน้อง1ฟอร์เท่ากับ1กำลังใจให้ออตัมหยอกออตัมบอกกูเกี่ยวอะไรสัตว์เดี๋ยวกดโอ้ยครั้งเดียวพอครับ2 ครั้งมันหนักไป2 ครั้งมันมากไปดิผมเกรงใจเกินไปแบบไม่ไหววันนี้พี่เอ๋ยให้เป็นวันของเกาหลีเหรอ ได้ นี่ไม่เกี่ยวกับการกลัวโดนตัดเน็ตใช่ไหม ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว วันนี้ผมจะมองที่ Gen.G กับ PRX โดนทีมอะคาเดมี่เบียด แล้วนา ไป วีเคซีอะ แล้วลีกมันแปลกๆอะผมแบบไอ้ปัญหาที2เนี่ยแต่ว่า VCT เนี่ยต้องรอดูปี67เลยครับ เราอาจจะได้เห็นทีมที่แบบว่าเข้าลีกมาใหม่ผมว่ามีโอกาสเราจะได้เห็นฟอลคอนแล้วเราอาจจะได้เห็นสปอนเซอร์จากพวกที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อันนี้เดาเอานะ แต่คิดว่าน่าจะมีนะครับ มันต้องมีบ้างแหละโอ้โหไม่งั้นแบบนักกีฬาแบบเรียกได้ว่าหนัก เฮ้ย วันนี้Gen.Gเอาซักเจสลงครับ เพื่อแบบว่าสอนเชิง RRQ ไม่ใช่ไงก็ไป RRQ เลย หมดแล้วครับพี่ หมดละ จะดี Gen.G 20ไหมเหรอครับผม ไม่น่าผมว่า2-1น่าจะ2-1ครับ RRQ ก็มีของดีอยู่ฮะแต่เดี๋ยววันนี้ของเสื่อม เทพเจ้าโลตัสจริง RRQ เบสิกายไม่เอาแล้วครับผมเห็นเพื่อนรักอย่างเยไม่ได้ไปโตลอนโตก็วันนี้น่าจะหมดไฟตอนแรกเขานัดจะไปเจอที่โตลอนโตไง เย่ เยเคสิกายอยากรู้ว่าเคฟแมคโดนัลด์ที่แคนาดาอร่อยไหมไม่ไปละ ถ้าเยได้ไปแล้วไปเจอเฮนซี่กายอย่างงี้อยากรู้ว่าไม่งอยากเห็นเยยืนวะเยบอกคงขี้เกียจยืนอ่ะแม่งเหมือนเซตท่านั่งไว้ ยืนไปไม่ต้องมานั่งใหม่ไอ้พวกนั่งจุ่มจอส่วนใหญ่ไม่ค่อยยืนนะ พวกนี้โฟกัส อืมขี้เกียจจัดท่านั่งใหม่ ดีนะเมื่อคืนพี่เอ๋ยไม่ได้ให้ฟุตไม่งั้นโดนหลอกอีกแล้ว โอ้โหหมดแล้วพี่หมดศรัทธาแล้ว ให้เพราะเชียร์ปกติอะ แต่ซุดมันก็ยังเวอร์เหมือนเดิม ไม่ไหวแล้วอาทากัปตันอะต้องปรับปรุงแล้วทีมอะ ถึงเวลาหาตุรกีหน้าใหม่มาเรียก20เลยครับ2-1น้อยไหมครับขอ20เลยไวๆเลย ผมว่าอาจจะได้เห็นแอดเซนต์ว่ะคู่นี้ นี่ไงGen.Gมันกดโลตัสใส่จริง เขาบอกตั้งแต่มีเปลี่ยนคอมใหม่ก็มีแต่ช็อตไฮไลท์ก็มีผลนะ การที่โปรเพลเยอร์มันเล่นคอมที่มันเสถียรมันก็เล่นได้ศักยภาพเต็มที่ เฮ้ยRQ แบนแอดเซนต์จริงเหรอวะเชี่ยด่านเก่งหมดเลยนะ พวกนี้บางทีมันก็ทางการบ้านเปลี่ยนแบบภูมิมามันพักเป็นอาทิตย์อะ มันน่าจะเดาใจโซโล่แต่แม่งทำมาแน่นอน เออ แล้วแม่งแบบว่ามาปล่อยให้กูเอาแมป3กูไม่เข้าแก๊ปมึงหรอก ตัวนี้ทีเด็ด5 ดาว
วันนี้ไม่ค่อยรู้สึกครับผมถ้ารู้สึกเดี๋ยวบอกนะวันนี้ไม่ แต่เจนจีกดโลตัสใส่นี่คือมั่นใจมาก อาจจะโดนแก้หรือเปล่า ลองไปดูไวคอมของ Liquid ตอนเจอ KC บนคอมแรกทุกเก็บเกตสีหน้าของแนทเมื่อเจอคอมของ EMEA แบบใหม่ finals. PRX 10 PRX Demon 1 เอามาเป็น 7 Man 8 Man เอาเทนต์มาเลยดีกว่า Demon 1 มันชื่อตัวตีเป็น LFT อยู่นะ Look for Team เอามาให้หมด PRX Fluorescent จะทำทีม2เหรอ พูดถึงเอาฟอร์เรสเซนต์มาได้นะไม่ตำแหน่งมันก็ทับเลยฟอร์เรสเซนต์นี่สล็อตเวียดนามไง แต่มันห้ามเอาอินเตอร์เกิน2 คนด้วยผมว่ายังไง10 Demon 1 ก็คงอยู่ NA แหละแพทริก เซนต์โอ้ไม่มาหรอก จ่ายไม่ไหว แพงเกิน แต่พาวซ่าจ่ายอะ ถ้ามาอาจจะเป็นเหมือนแบบพวกนักกีฬาที่แบบว่าสปอนเซอร์ช่วยจ่ายอ่ะเพราะฟอร์ซ่ามันสปอนเปเปอร์เล็กอะ ว่า PRX แพทริกพู ฮะ ไม่น่าใช่อันนี้ แต่ผัดเม่นอะของจริงโคตรโหด ถือว่าเลือกถูกคนกล้องกูไม่แท็กกิ้งไอ้เหี้ยเว็บแคมกูลืมเสียบสาย โอเค ขอโทษ เปเปอร์เล็กเปลี่ยนอีกแน่เลยวะปีหน้า เนี่ยที่พี่เอ๋บอกว่าดูงานฟุต ที่แบบว่าหยิบเจ็ตมาเล่น เรียบร้อยเลยแม่ง2-0 ดีแล้วอย่าดูงานเลย ทำไมมุมกล้องนี้มันเซียนเนี่ยวะมันเหมือนมุมแบบ ตั้งแต่ ลองดู Gen.G ชิวๆ ตั้งแต่แอสอะท็อปฟอร์มอะทีมมันครบทุกตำแหน่งแล้วตอนเนี้ยBBL ดิให้ดูงาน BBL พี่ ดิวมันเจ็ตทุกแมป นึกว่าดูงานพี่สุดเนี่ย แต่ BBL ก็2-0ไงใช่ไหม เดียว20แต่มันเจอนาวีมันเจอนาแองไง เฮ้ย โอ้โห หมิ่นนะแองเฉยเลยน้าเสียใจ วันนี้น้าก็ต้องเสียใจต่อ ผมบอกเลยในวันที่น้าแบกนี่คือนาวีไม่มีปัญหาแล้ว ใช่ มันซีเข็ดอะทุกคดีทรงๆนะเจสแม่งแบกชิบหาย วันนี้อาคังเจอ FPX ตอนเที่ยง EWC เหรอ กดไป56 ตัวใช่ครับไป EWC อาคังตั้งแต่ทีมสบักสะบอมปุ๊บโหระเบิดพลังเลยตอนเนี้ย แล้ว EWC นี่คือไอ้พวกทีมที่แข่งลีกอยู่มันจะไปคัดตอนไหน
เนี่ยคัดตอนนี้จีนคัดละ เอาแล้วไอ้พวกที่แข่งแบบว่าสเตจหนึ่งอยู่อะ ทุกอันอ่ะ ทุกลีกอะจบปุ๊บไม่ได้พักแข่งต่อเลย แต่มันหาจังหวะแทรกยากจริงนะเพราะว่าแข่งลีกไม่งแข่งรัวๆเลย ตอนนี้ลีกที่จบเริ่มคัดกันละ ยิ้มเลยไม่น้องไม่เป็นไรมันอาจจะกับข้าวอร่อยไงไม่ค่อยให้Gen.Gกันหมดเลยว่ะเชื่อผมว่าวันนี้ RRQ มาแน่เลยว่ะพลังบัฟ วันนี้เป็น KC กับ Vitality ครับมีวันนี้ไม่น่าผิด ผมว่า KC มีภาพอยู่อะถ้าเจอนาวีนะ คิดว่า KC วันนี้รอบ Playoff น่าจะเน้นอยู่ KC มันเจอใครนะนาวีหรือว่าไอ้นี่นะ KC เจอนาวี ไม่ได้เจอ Vitality เจอฟุต ผมว่า KC อาจจะมาว่ะ แล้ววันนี้ฟุตแบบเหมือนกำลังเดินเซอยู่ต้องมาเจอ Vitality แบบว่าดือเบ่งกล้ามอะพลังเมา ที่ สุ มั ด น นะ ได้ข่าวมันก็เซเหมือนกันด้วย หายแล้วสั่งแล้วก็ได้พัก สั่งนะ ยัง โดน สั่งอยู่ โดนไปหลายหมัดหน่อยล่วงมา ฟุต ใส่ ยัง แล้ว ไม่สั่งเลยตอนนี้ฟุตยังเมาอยู่ตอนนี้ Vitality สั่งแล้ว แต่ถ้าไวทอริตี้เจอฟูดนี่คือจบเลยบอกเลย มีเปลี่ยนไอ้นี่แน่นอนเยอะ วิทย์เพิ่งซ้อมแพ้ก้อยมาโอ้โห แพ้ก้อยก็แต่ซ้อมไงมันอาจจะลองอะไรใหม่ๆปะแพ้บ้างฮะตั้งแต่ไม่ทีมตอนหลังทีมมันเป๋ๆอะคิว RQ มันจะเหมือนบูมหรือเปล่าผมว่าน่าจะไม่นะ มันยังทรงประสิทธิ ไม่ ภาพ ไม่ อยู่ ไม่ RQ ไม่เหมือนมาตรฐานไม่เท่ากัน อืม RQ ดีกว่าเยอะ แกป RQ คือแบบว่ามันไม่นี่มากอ่ะ คือถ้ามันดิ่งก็ไม่ดิ่งขนาดนั้น มาตรฐานดี RQ Very familiar. That we are. ใช่ผมว่าสมมติว่าถ้าเขาย้ายแปซิฟิกมาจัดที่ไทยนี่เพลเยอร์น่าจะอ้วนกันขึ้นเยอะเลย เฮ้ยช่วงนี้เทรนอาหารคีน อาหารอร่อย อาจจะบวมโซเดียมอ่ะ เคยไปฟังวิจัยมาเขาบอกว่าประเทศเราเป็นประเทศที่แบบอาหารโซเดียมแม่งติดอันดับท็อปของโลก จริง แสงห้องสวยมากแดดประเทศไทยทำอะไรแสงห้องผมปิดไฟครับมันก็เลยดูมืด เขาบอกน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย น้ำส้มตำเนี่ยซดไปนี่คือแบบ อิ่มอ่ะ แล้วพี่รู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบสดน้ำส้มตำนะ Reach. น้ำส้มตำถ้าเจอเจ้าอร่อยกับข้าวเหนียวนี่คือหมด It's achieving that for the very ปลาร้าเย first อะ time ๆ while โคตรเดือด also conquering one of the biggest demons that they have ผม faced. สดจนเกือบเข้าโรงพยาบาลอ่ะสำหรับส้มตำ Will immediately start getting Man off the can't races go. here. Karan sliding in around the backside of Rubble, and it seems like they Yeah, are we got not prepared for this at all. Crazy Guy able to เขาบอก find ก่อน one. สองอุ้ย Suddenly things spiral out of control as the 1-2 tap comes in and Munchkin gets a follow-up. Yeah, มัน who เกิดอะไร else? ขึ้นวะมันเร็ว Karan จัง there is going to come up huge with a ยัง double ไม่ทัน kill. ดูอะไรเลยหายหมดละ Had a few rough games here and there this stage, but if he can step up for Gen.G, they are going to be fearsome. The fragging power out of control. The double stack for RRQ going to be attempted. You've got the paranoia on a snake bite. That's it for you, Till. อ้าวเรียบร้อย Able to find one, finds two. Bit more damage dealt แก้ there, but เหมือนจะสวยนะ it's แต่ going ว่า to be จ pistol ริง going ๆซ้อ the น way มา of อยู่ Gen.G, starting things off right here on this attacker side. Yeah, Must just be a ito tong drop clean na, to break high. into the rubble area. And they're able to find a couple good kills, a good flash as well from Foxy9 to back up Munchkin.
เมน on the ซื้อวับ follow-up after ยิง Karan's ปืนพก two-piece. ทำชั่ว Just to swing around the corner, and they're just not ready. They're still ทำไม in คารอน line. มัน They're ของ not เยอะจัง anticipating มี that ทั้ง he's วาร์ got ป that ทั้ง far. พารานอย And a little ส bit ม of อง a สองลูก เพื่อนซื้อให้หรอ for RRQ. แล้ว But มี at โกดอีก the end of the day, Gen.G, good post plants, pretty much had won the round off the rip. And from there, smooth sailing into now their anti-eco, a rifle for texture, a bulldog for Ash, guardian for Karan, and a couple pistols. So มันกินมันซื้อ willing ข to องน้ lose อย a นะ couple players in this round are Gen.G. Try to carry over some bigger weaponry into that bonus. And they're just checking. แฟนทอม Looking to เจอ see ตกนี่เรื่องใหญ่นะผม where's the stack. This is so common on these ecos, especially on Lotus, thatไม่หรอก maybe there's มัน going อ to ยู่ be แก๊ a ง 4-1 สาม somewhere. ไม่เป็นไร She's going to go exploring. Talking about ถ้า one มัน of อยู่ those กับมา pistols ร์กี้ might น่ะ be เป็น losing it here. Yep, Nè. Jemkin will be able to find that kill. Does go down to 10 HP. เอยเยอะ Those เอย can เย be อะ picked up and ทำไง passed เอยเยอะ over to ทำไง somebody else. That's good info. ไม่ไม่เข้าสี่ ต่อย เข้าเอ Know now เอจะต้องไปสู้เอ likely ดิ the stack is going to be on A, and ยอม that ได้ไง being เป็น said, เกาหลี Gen.G seems to think that เฮ้ย maybe RRQ would have rotated off of that with just เอเยอะ Munchkin ใช่ไหม being ไหนใครทำเพื่อนกู player วะ that they saw. Typically, Munchkin's going to be on his own quite often for Gen.G, so that's not too bad of a reason. That's a good kill for Ash. Jemkin trying to scale forward here off the Dura back of the niya, dura. salvos. อุ้ยโดน Find ตัน somebody นะ that gets stunned, but Texture still able to go ahead and find the headshot. จริงๆนะเขาควรเอาเอาคอสแฮร์ออก Now sight's going to be turned in towards B. The blast back forward. It's going to be Foxy 9 actually collecting the eliminations here. Sparrow will find that other kill, but as you're talking about, all of the weapons will be It's okay. collected, carried forward, as Gen.G get a relatively clean anti-eco. Yeah, not bad at all. Just checking again to see if there was presence on A. Ash confirms, gets a kill. Sure, you kill Munchkin, but again, those two pistols, those two ghosts, totally Nice fine to lose. Yeah, yep. ผมว่าไทมอนไม่ตายจะเป็นอีกภาพเลย Really มัน nice จะเป็น to พารานอยลอยเข้ามา เออ Texture goes bounding in. Foxy gets a couple. อาจ Kills จะ with the ล้ำ ghost หน้ามา himself. ตายตัวหนึง And I look for I look forward to some kind of texture reaction today. I'm sure there will be plenty. It's the best. I mean, Đi we lấy have vị. two of the most Primordium boisterous bao buộc players on phòng stage đi with một him vòng and này. Monty on the opposite side. It's โอ้ going to be Jemkin เป็นไง getting โค involved. ตรเดือดอะ ดีจริง Statuesque as always, but finds the headshot. And Texture gets taken down nice and early here in the round. It's definitely quite the dichotomy between some of those players. Jemkin definitely very เสียงมัน locked แน่น in ดี most นะ of the time. ไพรโมเดียมน่ะ There's Monyet, ดีเข้า Texture. ร้านนะครับผมเมื่อ Gonna be วัน vibing a bit more เข้า for พร้อม you. ไปแฟนพ่องูผมเลย Munchkin จัดมาทั้ already งคู่เลย tucked all the way up behind the door, listening for sound cues to try to make some reads for his แต้มอาผ squad. มแบบว่าอัพไม่ทัน Maybe อะ see if he could catch anybody. Tries to get a little bit too far, but this drone gets cleared before it checks Munchkin's position. So again, they're setting up for the lurk now to rotate to the other side of the map. Try to let Munchkin try to see if he can find a free pick. Ash is going to clear some space with the fade utility. That's going to bring out the response here from the Viper. I'm just getting around, and Munchkin, he is swooping in closer and closer, and อื้อหือ nearly คือ have มันทำมา transferred เนี่ย it มัน on แบบ for a second, but รู้ว่ามัน Monyet กิน able จะ to ทำ put อะไร it แม่ง down, มัน and จับ that's กลุ่ now ม going to ด้ be วย a player rather advantage here Kaya for the rin side of yaka. RRQ. โดนเลิก Deny a bonus conversion. Gen.G ตรงนี้ now ก็มารอ forward into the site. Still a ต้องเล่นรีบ late แบบ from ปล่อยมันเข้า Foxy ซ้ายไป 9, but no one swinging through B. Still has a potential เก็บของ for B ไปรีเทค backstab over at Waterfall, but you can see the ping coming down. It seems like they're reading this quite well. That's pretty Best to do standard is on Gen.G. loop. They want to get through and lurk onto your back when you're trying to get that retake to go. Sees the hold of it bay there for the moment. โอ้โห Monyet pulls off for just a Ui. little moment there. มันไหว Foxy ตัว 9 ทันแต่ไม่ทัน swoops in, Mon will find the kill, จมูกไว brings จัด it now to parity. ช็อตนี้ 3v3. Strafing forward. Karan, good for the transfer in. Now just Back up crazy zone. guy left. โพซิชันนั้นพีดิ ใครจะ Just ไป got คิดว่าอยู่ no way ขอบ to สมอง clear ตรง this เนี้ย out. We'll just slowly drift away, try to hold on to the weapon, but that's going to be a big Oh, bonus don't conversion save forเลย the side of Gen.G. As fault line, will it connect? It's Oh, going to be bye. a little bit too โอ้ตาย shallow. ครับ And it's going to be util in hand as Karan collects Position himself a ไม่งั้น third in the predict round. Huge bonus win here for วิ่งอย่างไว Gen.G. And it's just classic sort of Gen.G playstyle. Munchkin loves these kind of rounds where he's able to get deep into enemy territory, just kind of wait it out, get that kill, get that trade, that's fine. Foxy finds the perfect timing. And, it used to be Meteor who was on those lurks. Now you've got Foxy finding his kind of groove in that system. I mean, I think one of the things that, going back to Gen.G earlier in this part of the year when Foxy 9 comes in on the Sentinel role, was he was having trouble finding those timings on those lurks. And that was probably a reason why they might have set him down. And Texture just gets one off the rip. Jump is gone. The revenge for the previous round there. Texture seeing that jump as well, knows that Cushy is going to be nearby. And as Karan just spraying him out. So able to go ahead, find that one. Texture finding Monyet at the same time. Further damage dealt
Gen.G all but assuring that Thrifty is impossible. As Orbit pick up, gets texture now. That rocket here for the next round as well. Might be able to do some damage with this Bucky, but outside of that, you wouldn't expect anything too crazy. Stinger in hand for Crazy Guy, though. Sometimes that can get you a one and done. Yeah, I'm not sure if you want to peek that one with the Outlaw. โอ้มันคิดบอกใครอยู่ก็อยู่ Back away. เอาทิกเจอร์เข้าไปแทน Seems to favor his odds, and we'll just eventually go ahead and get the adjustment. Repeats for him. Crazy Guy dead. That's going to be a flawless here in the follow-up as Gen.G now up 4-0. It starts to get to real concerning for RRQ on this defender side. The bank account going to be very flush for the side of Gen.G, on top of having some ultimates to boot. อุ้ย Just right before the flash bloomed. He got the spot. Karan just leading the charge, texture covering him, watching those tracers through the smoke. Very nicely done. Gen.G looks ได้ครับเอาที่หนึ่งที่สอง in ไป cruise control. แต่ละโซน Just classic Gen.G. Off to the races so far. As mentioned, Showstopper is available. Texture, blast packing forward. Xpero here by himself. Showstopper now going to be drawn in. Oh, spots him out right there in the smoke. อันนี้มีผลครับ And ใครจะไป Texture's able to EWC collect it. No chance of escape here for Xpero. Just coming แต่ out ว่าไม่ way มีผ too ลกับ quickly. โตลอนโตได้ Sheer ไปแล้ว wall set up is going to alert this flank coming in from behind. As Texture, wow, swing, Hold just on, manages Texture, to plant hold his feet and find Crazy Guy's head. ของจ And ริง now, given that you have given this up with the sheer wall, you have to call for the three-player save. ที่หนึ่ง RRQ ที่สองของทุกโซนแล้วก็ just ต้องไป have หา to อี let กสองที Gen.G ม move up 5-0. มาคัด You have to anticipate that there's also going to be a timeout on the back end of this. Well, and this is why when you hear people talk about some of the best duelists in the world, this round right here is why Yeah, Texture's Jason, always in the welcome, hello. conversation. He just wins you around on his own. Yes, he has the ultimate. Yes, he has the Anda. showstopper. But it's that follow-up kill into C Hall that นี่ถ้าเกิด really มันมาเล่นจริง blows อะเป็น things เพลเยอร์ open. I mean, of จะอยู่ course, เล่น there's โล the โถ protocols behind ลีก with เรานี่คือ sheer แบบ wall and เกิ all ดเลย that. นะ But เป็นไปเล่นไม่ใช่เป็น Texture ทีม winning ที่ you แบ this บว่า round all by himself almost. ดังชิบหาย I อะ mean, just crazy good stuff from him. He looks Famous really สุด sharp today. I think in stage one in particular, Texture has looked back to last ทีม year's แบบว่ารวม form, back ซุ to ปเปอร์ when สตาร์ he ของ was แท้ just one of those guys who is going to win you tons of rounds, and he's going to kick indoors for ต้อง you. เปลี่ยนใครอะทีนี้ Seems like ลอง this ลอง man แบบว่าไม่ต้องมีคนสั่ง เลย ไหมเอา very nicely แทน done. ดาวไวคนหนึ่งเปลี่ยนดู 78 HP, no problem. Takes down the IGL of RRQ on the backside, and yeah. นี่ทีมกำลังแบบขาดสโมกด้วยได้เทนไปนี่โอ้โหสโมกซิ่ง เข้าทางอะ เดวิดเอาออกไม่ได้ดิซูเปอร์สตาร์เหมือนกัน ตอนซาแซมดรอปเทนสั่งเอามีเทนก็สั่งได้อะดิ ซาแซมมันหายไปไหนแล้วมันมีดราม่าใช่ไหมแล้วมันก็หายไปเลยอะที่ว่า น่าจะออกวงการมาแล้ว ใครมีข่าวซาแซมบ้างวะมันหายไปไหนวะ Wants to be able to make a go of this as long as the players come online, because we know what kind of impact Jemkin can have, but อ๋อ right เห็น now แล้วดราม่านี้ it's not really being seen. Yeah, and this is a tough ask for RRQ and their coaching staff. Gen.G's done a really good job of showing a bunch of different looks, Gen.G a bunch of different เป็น plays เจ้า off พ่อ of โลตัสอยู่แล้ว taking โอ้ early ย level control or not, seeding it over. You know, do they regress into that space? How aggressively do they regress into that space? Do they want to just get a kill and dip out like they did on the anti-eco? Do they want to control some of this territory to get Munchkin set up? Now, that poison cloud gonna land, so you know Munchkin is over here, but you don't know what's going to be on the back side of it. That's what makes it so tricky. He's going to tuck himself into this corner again, but this time he immediately pops the door. กุมมันนี่ He's letting แม่ง them ดื้อเหลือ know. เกิน ไม่มา มาทุก ไม่ รอบ มาคนเดียว so hard to รอบที่ read. แล้วไม่เข็ด Jemkin, Nih good ya. timing, tries to go out. เอ้า Munchkin just too snappy, gets the readjustment. Jemkin now dropped once again here. First casualty of the round. Xpero considering a double face. เกือบโดน3 ตัว Munchkin still doing well to come away with a second kill มา there. ซินแก้ตัวครับผมทีนี้ Texture bounce, bounding ตอนที่แล้ว forward, โดนจับ has กลุ่ the มอะ hot รอบนี้คิว reveal, ไป2 swings in. I don't think Crazy Guy had any idea of his position, but Cushy What's the similarly play? able to go ahead and catch Foxy 9 off guard, but then Texture's still there on the site, swings in from behind. Xpero now has to clutch this out.
Battle recovered, but he is just strafing forward, and Texture a little bit of misalignment there to begin, but eventually gets himself the 3K. เวลคัม 2x ดู that for the 13 score. ครับ Well, this is just a phenomenal round from Munchkin and Texture in particular. I mean, again, Munchkin doing something he hasn't done yet, which is opening that door, and he's just ready for a player to be tucked behind that box. Wins a couple duels. A good reveal from Ash. He pays the price, throwing that haunt, gets killed. That sets up Texture to create that extra flank angle to eliminate คือ Cushy in รอบ front of เพย์ออฟกับรอบ teammates, ฟูล and เซต then ไม่ just เหมือนกัน again ฟิลลิ่งคน aggressively แข่ง push C-Hall. นี่คือแฟกต์ไงเทคเจอร์บอลเย็ดเคยอยู่ทีม I เดียวกัน didn't มา hear it. I was talking. I should Uh-oh, have wow. stopped yapping. Another classic, perhaps. ว่าไปตอนนั้นจีไม่มีของดีเลย All right. Well, Jemkin played for an early. What do you think would be more Okay, effective okay, at no, no, cheering somebody up? A video of puppies or a video of just Texture freaking out? Oh, for me, จับ Texture. ตำแหน่ง I มั่ว feel ไป like หมด I feel like it's close. ถ้าเกิดเป็นเล็ก He is เซ็น like a puppy, เอฟเอ right? มา It is ตั้งคู่ kinda- พี่อะไรกันน่าจะฮา I mean, he's so excited about the smallest things. The video of him spilling coffee on his desk the other day was hilarious. I need to see that one. แต่พูดถึงเคสมัน Monyet spotted, but Hang has heต่อได้ spotted นะ Munchkin? Seems โหด like มัน yes. โหดมากเซ็น Slow down on เนี่ย the มา jiggle. เล่นแปซิฟิกอะ Cushy though, swoopingจัดอะ forward. So maybe they don't have the read after all. Munchkin, ooh, doesn't anticipate the reposition. It's a nice little slight back from Monyet. Gets him out on a wider angle. So is able to trade that out. But that's your Tejo gone. A lot of your delay tactics. A lot of your retake potential. Not in hand here for the ปิ้ง round. กลับมาโหดแน่นอนใช้ ไอ้ ใช้ มัน ทำบนเลยเรา ไปดีกว่า Fight your way through now. A lot of pressure on Ash to set things up. Monyet actually just repositioning into the site. Set up here. Try to crunch off the back of this โอ้โห rolling เบรก thunder. เลยครับเวลาเหลือ Buys น้อยฮะ time, but Yeah. ซื้อเวลาครับ they can't play off the back of it here. So the stuns can be waited out, but there's going to be 20 seconds remaining in the round here for Gen.G. It's just a hair too early from Crazy Guy. Not spotting anything. Crazy Guy still kind of reading this late lurk. Time though. The pivot into Hey. B. He's trying to buy this, but takes his eyes Deploy away bait, from hey. main. Foxy 9 there to capitalize. The spike now going to be planted. Sparrow just going to be banking that snake ถาม bite จริง in, but loses his life. อุ้ยมันเฉียบไปวินเนี้ย Jimkin now is asked to do it all. A 1v4 with Foxy watching the angle. ผมว่าไอ้ Headshot ไอ้เคสกายมันยืน 7-0 เปิด now หลัง the ไว้หน่อยวะ scoreline. ถ้ามันชิดกำแพงหน่อยมันอาจจะ Need to be considering เพราะว่า that ฟ็อกซี่ second timeout ไม่เปิด call เสียง here เล and ย a อะ อืม This is rough because Gen.G hasn't really had to invest ults. They've just เลย been ตายใจ cruising. Nice หน้าบี reposition มั there น from ต้อง Monyet. มันต้องคิดไว้ก่อนเลยว่า And แม่ then ง the ไม่ต้องมี snake ตัว bite เนี่ย also missed. Ash didn't take any damage from this snake bite. So that was a little bit off. แต่วิน Everything นี้ kind แบ of บ off kilter โคต for ร the ดี side of อะ RRQ จ here. ริง On their defender side of Lotus, you've got the pit, you've got Jemkin's ult, you've got Cushy's ult, but you're on an eco. How much are you willing to ด้วย invest? ความที่เวลา Right เว at ลา the มันเหลือ moment. น้อยด้วยอะ Have มันเลยแบบ 11 ว่า kills collectively on the side of มันจะมี RRQ. ความแบบ Texture ความ has อยาก that เบรกอะ for himself. เพื่อให้เวลามัน They're just ไม่ getting ทัน out-fragged and out-thought at the moment. For sure. ความ I mean, รู้ they สึก are อะ losing เท a ส lot กาย of มัน the 1v1s. And then the follow-ups at times as well. มันสู้หน้าเองเนาะ Tuck 2 right behind the rock. Umbot should... Oh, it goes deep. Checks behind Rubble. Jimkin out wide, Sheriff in hand. No util to check this. Ash just เมื่อกี้ suspecting RQ it, ได้ though. ข่าวเยอะมากนะซีก็ดันออกมาแต่ข่าวเดียวที่ไม่มีคือไฮไลท์ที่ถ่ายหน้าบี Have eyes on it here for the moment. The sheer wall as well to Foxy protect as they pushแบบ forward in เนียน towards A main and ใคร Rubble. เป็นใครได้คิดว่าแม่งไปด้วย Crazy กัน guy, fault line here at the ready. It's gonna be another slow going round, and Alright, right that- now Munchkin, he's actually in behind Jemkin. Eyes turning back over. He's gonna catch a glimpse. Jemkin still unscouted. Texture Hey. bounding around. Weak, Does a fall. bit of Jemkin able saw. to find the head, but Charon is Oh. there for the trade out. Equalizes it, and now they're just gonna look to try to juggle these weapons away. Help, help, help. That was my texture impression. 30 seconds left. Yeah, อะไร and Foxy's shown that he is a future in the Valorant Carnival as a juggler, perhaps. As he is Wait, continuing to Foxy, hold this yeah. angle. Just keep these แม่งเอา weapons ปืน out of ไป here. วางล่อ Crazy กลาง guy ลาน taking ด้วย it down. The swing out. Eventually finds the spray. Cushy gone. And Munchkin saying, yeah, why take a chance? Send the pit. อื้อหือ Drops it on the Lap side. back, it's up. Guarantees the round here for Gen.G. Guarantees this สงสัยต้อง flawless ซื้อ round ติ of ด a ตัว round ต้องฝึ play. กแล้ววะ It's been crazy. They've been
mostly คือ really เข้าร่วม good. เลยเนี่ย I ต้องเข้า mean, ร่วมว่ะ the only small เข้าร่วม mistake they've made is แม่ง Jemkin โหด got มัน in โห the ด C ไปคื lobby อแบบ without anybody ชนะ noting เหลือ it. ถ้าใครมีอ่ะ They ตอน lost เนี้ย texture ระยะ for it. ใกล้ Big ฮะ deal. You still win the ไป round. ให้ยิงกัน They're still ยิง gonna have สู้ a bunch นาน of ults coming into ก็ this ตาย next one. So well ควัก worth มา using คือ that คนควัก Viper's ก่อน pin there. คนนั้นชนะ Got a great opportunity to really clamp down on things. Might as well go for it. Gen.G แม่งฟอร์ม Karan แชมป์โต has ลอน the โต shorty ที่ in หา the ย back สำหรับ pocket. Switches over. Ash with the outlaw. Like ผม to ว่า see แม่ง the เผื่อ outlaws เข้าไปชิงกับเฮลิติก being used really effectively for Gen.G. มีทรงอยู่เนี่ย Operator now for Jemkin. Big round here for RRQ. Can turn it วิ่ง on its head. He misses the first shot. ยิงสักนั้นที่เป็นเรื่องแล้วเมื่อกี้ Texture able to get himself forward. He is one charge away from having that ได้แล้ว showstopper ด้วย orb ผม right ว่า here in front of him. See if he goes for the tap. ถ้าไม่โดนปฏิหารไปเป็นเล็กไปสายล่างว้าวแชมป์ Ult now at the ready. Both flash packs obviously committed. Suppress now going to be connecting as well. Texture just bounding back and gets forced into the open. And this time the off shot does connect. Nice little setup there from ออ Cushy ฟ with เป็น the ค Armageddon. ำตอบที่ดีที่สุด Pushes out the raise and they're able to capitalize. Kill is found. Seal guarded now, however, going to be invested here on the side. Karan trying to swoop in off the back side of that one. Is unable to do so. And one yet over at Mound เรียบร้อย finds เริ่มตาย Munchkin. บังคับให้เข้า A Best chance in a round that RQ has found so far. As Karan takes aggressive space. Immediately gets the tap. Looks for the transfer for the โอ้ถ้าได้ third. ถ้าได้ Cannot. 3 นี่เป็นเรื่องอะ What damage is dealt? 2v3 now with Fox. He tucked here at stairs. TP เวอร์ชัน Bunyan Foxy basically ดี shoulder to shoulder and Foxy. โอ้ย Damage dealt, but kill เดี๋ยว not ปิด found. ไอ้นี่ Paradigm นาน gonna be เร็ว dodged โอ้ out ย there. ชันเดียว Has to do it all. Spots the first. Looks for the transfer, but Cushy will stand tall. นับหนึ่ง 13-0, no more. RRQ will get themselves online and on the board here in round number 9. This is just a tremendous counterplay ใช่ here ตอนนี้ by มินิบู Cushy. ฟอร์มโหดที่ Great สุดใน ideas. They ในโลก know that they're ที่ going to feed this ult or ในโลกเลยพี่ texture. So you can KD send out the drone, nullify texture's ult briefly, and then counter ต้องรอเจอพว with ก your NA own Armageddon off of Gen.G's Nightfall to isolate texture, put him in a really uncomfortable position, and he walks out into the open of Jemkin's operator. So that round, well thought out, well designed, and well ไปติมัน executed. ที่หนึ่ง Foxy ยังไม่เคยได้แชมป์ Finally หรอ gets the big win. They keep the op, ว่ะ keep their economy. โอ้ Okay. โหอันนี้ They're แหละ still able to get the rifles, a achievement few นั่น half แรก armors here and there, but all's well that ends well. Still have that showstopper to consider. Oh, And this time it's going to be เออ Munchkin ออฟ taking ปืน down ตอบจริง Jemkin. เจนจีกลับมา The แล้วครับ first shot. ปืน ก็ ไม่ คือตั้งแต่ This ตั้งแต่ bit แอ of ส shell แอ drifting. สมันกลับมา These things get a little ไม่ใช่ bit จะบอก dicey. แอสมันเริ่มปรับตัว Aggressive ฟอร์มดี setup ปุ๊บ in เจนจี one เล่นทุกตำแหน่งแล้วตอนนี้ Prowler waits it out, eventually clears it. This time, Showstopper going to be sent in towards the อ้าว back. คน Crazy รัก guy จบ over, มี able เค to สิ trade it กาย out. Texture dead แต่ว่าได้ before เท the รดอยู่ rocket นี่ can connect. ถือว่าไม่แย่ Player advantage still going to be here for RRQ. เมียนตี Spike planted. เนี่ยคารอนแม่งอันพิดิกโพซิชันอีกอะ Karan trying to take a cheeky angle. Swap เล่น the ปลายส weapons. โมก It's Foxy มี trying คน to ล็อกให้ อื้อหือ play in unexpected timing, perhaps. But Oh, Ash, two Oi. crisp shots and เพิ่ง Cushy ช and มไป Sparrow หย now ก suddenly Yeah. eliminated. ยัง Comes ไม่เรียก back เจิม around the เนี่ย corner. The fake out leading the charge. The real thing, however, finding the kill. Double face coming in. Oi. Monyet to collect. RRQ คน now เริ่มมา finds แบ a บ second พุ่ง round win. จิตใจอ่อนไหวไปหรือเปล่า Had to เห็น throw คนหัน some หลังให้หน่อยยิง ultimates เฉย there with Jemkin, but Gen.G not able to find those favorable trades. You know, yeah, you get the showstopper, but that's immediately dealt with by Crazy Guy. โลกตัวปลอมมาเมื่อ That กี้ opening pick ให้ from ลงบน Jemkin, โลกตัว very ปลอม important เมื่อ that กี้ he's going to find those. ตัวปลอม So ยัง many มี of ผ these ลกับ rounds เพล are เยอ coming ร์ down to โปรเพ which เยอร์ duelist นะเพราะว่าแม่ง can โฟ break กัส things open first. That is disgusting from Ash. Jemkin here, just leading the charge around the corner. Ash knows they're coming, but not much he can do there. Two players coming through. Now a little bit of confidence in Odin for Monyet. Let's see what RRQ can get done. ยิงตัวปลอมไปที Just the two controllers for Gen.G going to contest Rubble. And that's going to be a TP forward by Karan. Dodge some of those bullets. มันต้องไปเรียนวิชากับพี่โบ๊ทมานะ Connecting. Paranoia at the ready. Knows he's in there. เฮ้ยท่าน พี่โบ๊ทสแปมเหมือนแบบยืนสแปมทั้งวันอ่ะ We'll go ahead and send one Man, door that- to be broken. Double face out. เรียนเสียเชิงเนี่ย ไอ้ As มุก Cushy ระเบิดประตูนี่ finds โคตรดีเลย texture. It's another Though, great like, start hold on. around here from RRQ. Op shot. Not going to connect this time around. Foxy is able to go ahead and scale forward a bit. This flash not quite connecting. The shorty almost takes him down, but Oi. does not confirm the kill. Foxy with a sliver does manage to hold on. And Munchkin เอ้า similarly getting headshot. Falls down to about half I'm a HP, hand. but still does manage to go ahead and stay alive. Stealth drone going to be cleared. Munchkin collects the operator.
เต็มกินนั่งคิดแล้วทำไมตอนคนอื่นใช้ปืนเหี้ยนี่มันดีจังวะ Holds the angle, cannot readjust. Timing gonna be bad. The stun goes in. Ash able to dodge this one out. Salvos and everything thrown at him. Kitchen sink may as well be chucked in. He just wants him to peek the angle. Eventually is able to get him to do so. As Ash looks to try to clutch this one out. Did he defuse? I don't think he has. It's just being held. Monyet, he's got the one way to try to play off of it. Ash คือคนเชิงหายมัน realign the spray. มันขึ้นไปยืนตรงบันไดเพื่อไม่ให้เห็นตีนอ่ะ Clinch out another round win. Now 3 consecutive, looking to get themselves up to that 4 and 8 half. Well, this time RRQ has a good plan for that Gen.G บางคน player ก็ that's trying to tuck in พอ outside ส a ปอ door. ตตรงข้างหน้า Got ปุ๊ a บก็ couple บายแล้วก็ players stacked จรวดออก towards the destructible door at A-Link themselves. มันจะเป็นจังหวะที่แบบ And Munchkin there, 2 คน huge ที่ kills to ไอ้คน nullify ที่ยื the นไม่ pit, ได้ระวังตัว but ไง switched ก็ over to รู้ the ระ op เบิด and เลย isn't sure if someone's tucked into the cubby on his right-hand side. It's kind of caught, switching back and forth. ตอนแรกนึกว่ามัน Nice จะปาดินขา attempt again. I mean, Ash has hit some snappy shots on C site. Yeah. ออกมาสู้ He's only นะ got ฟิกเจอ 7 ร์ kills, but pretty much all of them have just been Nasty. nice little one taps. Yeah. Stun in, looking for the arm again. อุ้ยตายเลยเหรอ And then that is texture dead. A great little trap play off the rip here from the side of RRQ. เฮ้ย4 วินรวดว่าไงอัน There's นี้ jump peek. See Munchkin and Cushy's gonna slowly drift นึก away. ถึง It's like, 80 no, ขอ I'm ง not เก gonna go ทู for that again. ที่นับโดยไอ้นั่นนำไปก่อน See, good last time at predicting Jemkin's angle. Was able to jiggle it well enough. Doesn't seem he wants to push any further forward. Doesn't want to push his luck just yet. Maybe waiting for a little bit more space to be taken at C. Still again, just Xfero holding the line at C for now, although Cushy starting to make his way over. So this could work out pretty nicely for Gen.G. They're able to bait the drone out. Just a little bit of pressure, but that shot from Jemkin. อุ้ย It's the tap of the door from Gen.G. เหมือนจะจับทรงได้นะ Response ตอน to the นี้ stealth drone RRQ coming out that gives Jemkin the angle. Foxy unable to clear it previously. Munchkin's shot going wide. 3 players now left standing. Just Karan with an ultimate. Ash dead means that you don't have that nightfall. As Flash going to be sent, Jemkin does go ahead. Eats the lion's share of it, but he's got the quick exit from the gate crash. Karan now going to be TPing into the back of A site, but Monyet is still holding A lobby. With this rebel control. Push out, snaps down, Munchkin dead. โอ้ย Now Foxy 9 needs to try to work his way over here, but Foxy โดนแน่เลย has further reinforced the position. Enemy remaining. โดนออฟก่อนเลย An ace clutch for Karan. ยากมาก โอ้ยบอลมันไม่ให้เข้าเลยว่ะ Otherwise, รู้ว่า RRQ คารอนวาร์ป dragging ไม่ได้ this back as much as they possibly could. พัดโชว์ไปทีน้องพัดผ้า Good luck. This ain't gonna be easy. โอ้คัดได้นี่เป็นระดับตำนาน Behind the tree, but no one on the approach from that angle. But Every single player from RRQ is here in เฮ้ย the แต่ที่บ้าน site. ทำมาแล้วนะ Peeks มุมนี้เลย for the first ไม่ได้ one. ละ The off scaling forward finds the tap onto one. อุ้ย It's a shot into the shoulder of Jemkin. And in the end, RRQ will be able to go ahead and collect 4 rounds here in the back end of this half. Covering it as much as humanly possible. As get rid ไม่ of เดี๋ยว no ด่าน one รถตัด attack. ผมเนี่ยพี่บ้าน It's a ทำแล้ว phenomenal play once RRQ is able to get into that เจสัน operator. ทำด่าน That แปด really ไปสี่ gave นี่ Gen.G โดน fit. คัม So แบ็ก many ได้ of อยู่ those นะ opening ทำเป็นเล่นไป picks start going the การ way บุก of เนี่ย RRQ. And it made things really, really challenging. And that's Yeah, a great halftime setup when again. they A flew nice that little solo. trap place. You can see some of these ideas, some of these designs that RRQ had coming in this map able to come to fruition later in the half. But was that 8-round streak that Gen.G was able to run going to be too much for them? RQ นี่ตั้งแต่ได้กุชชี่วันนี้ทีมมันยังอัปเกรดเวลี่อัปเกรดแล้วพอได้เคสที่กายมาอีกก็ดีขึ้นนะ เกมคิมระเบิดฟอร์มอีก RB มันไม่ได้ไปแข่งเหรอ EWC อ่ะ ยังไม่บินเดี๋ย หมายถึงมันยังไม่แบบว่าคอลิฟายยังไม่มายูเตชิวเวนบีแปซิฟิกอีส เหมือนมีคนลงแทน RB ใช่เหรอ He's back ใช่ Welcome GERB ครับใช่เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเรา RB เข้า GE เพิ่งเป็นทีมเกาหลีทีมที่5ก็ถ้าจะให้ลีกมันเดือดๆก็ต้องทำแล้วตอนเนี้ย โอ้ต้องทำให้ทีมมันชนะบ้างอะ Pistol started that monstrous 8-round win streak here for the side of Gen.G.
very much need to see them try to pick this one up. Jimkin working his way forward. Boombot not going to scout him. เอาแล้วไง Oh, โอ้โห Future จะเดิน makes it ต่อ back around the opposite Back side of up the high, wall and will Victor. just slide in over here at A. 4-1 stack essentially for Gen.G. But ให้ RRQ's เนี่ย making ล้วน good ไม่มี reads. แล้วตอนนี้ With Jemkin getting that space for free, not being identified by texture, just saw a player. Cushy spotted. That Teho might give away enough here for Gen.G to start going for these moves, but เหลือเกิน Sparrow Watching this lurk. โอ้โห timing ไอ้เชี่ยเสาบัง With the double face, they're able to go ahead and take him down. So kill is found. Texture now playing dodge. The player is just shifting away from RRQ, waiting for some reinforcements to join in here on this A site. Which RRQ know that for the moment is secure. By to try to clear Cushion in the forward space, ends up taking it down. Jimkin riding the rope. He's able to trade one back there. Snaps up, finds another headshot, a third kill for him, but Texture จังหวะสำคัญ will pick up a เกือบเป็น 3K. เรื่องนะช็อตนี้แอด Spike never planted. Gen.G 2 for 2 in pistols, and now up 9 to 4. That's brutal for RRQ. Looked like they might be able to fight their way back. Some trickery on the ropes, but a great haunt again. Ash has come in very, very big with some of this fade util to set up his other teammates. Jemkin there. Oh, that second was nasty right out of the air. เอาจริงในไซต์เนี่ยที่ตายๆกันอะไอ้เจมส์กินมันยิงคนเดียวเลยนะ Back to what we saw in the first half of this map. เล่นอยู่คนเดียว Crisp, clean. แล้วถ้ามันได้สัก Classic คนหนึ่ for งเนี่ย RRQ. Not อื่น able ได้ to สัก get คน that นี้ play ได้ down, สบาย not able to get a little extra cash. Maybe buy a sheriff or two or something, but Munchkin gonna have that อันตรายครับ jump หน้า holding บี right around the B door. And instead RRQ is gonna be dodging a lot of this, but a little bit of contact off of a prowler prompts Karon to get จริง his อินเดีย flash. จะกลับมา Ooh, พัง he งะ took ได้นี่มันต้องดึงอันนี้ Down กลับ to มา 72, I think. The rest of feel it good. decay. โอวี่อะ อินเดีย He's now going to be sent. Gen.G just throwing some delay จับ util. เปล่าพอสักแค่อินเดีย There's Well, Texture that's peeking India. out from stairs, able to find one. Well, you Ash, hold it up. crossfire set up from the baby door. Finds Moneyet. Optic for a little bit bucket. more as Texture continuing to push forward. Finds Sparrow. Caron just strafing across. Spectre in hand. Finds it. And it's going to be another 3K back-to-back for Texture. So one charge away from a showstopper as we go into Gen.G's bonus here in the second half. It's now 18-7-1. This is extremely concerning for RRQ because, believe it or not, defender side is actually one of the better sides of this map for Gen.G. Like, they generally go positive. Like, at worst, they're going even on their defender side in a lot of their matches. Even in, like, in the loss, the last loss they had, which was against T1 in the lower finals last stage, like, or excuse me, last stage. Like, they went 6-6 on their defender side. So, like, this is really painful for RRQ. This is a really stalwart Gen.G team. Yep. Wall เต็มหน้า falls. So too does Jemkin, cut in half by the judge. It's Caron looking for the peek and Wow. shot just snaps in for it. Sheer wall raised, Spike on the opposite side of it, and a snake bite there to defend. เอาเผ็ดๆอะไม่ต้องเผ็ดขนาดจะกินไม่ได้อะ Just going to have to save the two weapons that they still have in hand. อยากกินกะเพราคลุกข้าว You would ไม่ได้กิน suspect. นานกิน Burrow ยากมาก strafing forward, does manage to come away with a kill. Picks one off, but I don't think Gen.G are going to be too bothered by it whatsoever. จีครับไปเราจะมองไปที่ Icebox They try to still make a go of this. ด่านนี้ต้องยกให้มันจริงว่ะ It's definitely not อยาก going เห็น to ไป be เจอ easy. เฟนติกเลยด่าน Weapon นี้ upgrade there available for Crazy Guy, but doesn't want to make Table the tap. noise. เทพโรตัสมาเจอกัน Caron seems to be reading it perfectly, but doesn't get the shot perfectly. Wide swings out, 30 Crazy Guy seconds left. able to find that kill, but 25 seconds. Unless they want to start sprinting into B, this Itu round bonus is kan already udah. over. โดนหมด Not much โดนมัด else to do. โดนนัดไปกลับ Just hold the angles at this point for both teams. I mean, again, you know, Gen.G just so aggressive. 10 Gets right seconds up behind left. that toxic screen initially with a judge and punishes Jemkin. He's just trying to gain a little bit of space. Ash? Ooh. วันนี้มี Close. อีมีครับ Saw him, but Crazy Guy, I don't think going to give him the opportunity. That should be
on to the next round, and it's another bonus conversion for Gen.G. I mean, they are just monstrous here on this map. They have been วันนี้วิชนะแน่น really, อน really good so far วิชนะแน่นอน this year, other than their one loss to T1. This has been their map. And RRQ some ideas there on the defender side, but it's probably too little too late now. Yeah. พี่เอ๋ยไม่เชียร์ฟุตจริงๆเหรอแปลกๆว่ะ Dimensional drift, the only real thing to หมด speak ใจ of here. วันนี้เจอมาเรีย As มัน Gen.G just อยาก sending ให้ out มัน a ได้ไป CJ นะ มัน combination. ไม่ไหว Showstopper จริง can here for Texture, swooping forward. Don't Getting shoot caughtเลยนะ off guard. Crazy guy finds two. Chemkin finds another. อุ้ยซิงเฉย ถามว่าอยากให้ชนะมันก็อยากอะแต่มัน Gen.G are ค on ง the เป็นไป back ไม่ foot ได้ the วันนี้ major way. 2 players versus 5. แสดงว่าหมด Weapons ใจจริงจัง upgraded. RRQ looking right as rain. วิทแพ้นาวีวันนั้นมัน Just ติด happened. ตลกนิดหน่อยเหมือนกันนะ Player เฮ้ยไม่เห็นหัวว่ะวางนั้น spike planted. เรียกว่า I เฉีย mean, บ Foxy 9 just walks into the site, gets taken down. I think his Munchkin here, no จ reason to ำโพซิชั่นแผ่นไว้ข้างห try ลังไม่วางชิด to ข do นาดนั้น much else. Maybe you want to get those orbs. That's about all you really can do at this point. ไม่วางแบบ200 คิวจัด Door shut. Move on to the next. And that was strange. I mean, Texture never even pulled the showstopper. I mean, I get it. Some of them were on an eco, but they carried some guns over. I think it's worth going showstopper there. I mean, just end the map. Do some emotional damage to this RRQ squad. Get into Icebox as fast as possible. Instead, This is a replay round. This is a round that we need to see the replay. Is what I mean to say. yeah, I agree. Not like a replay round where to replay the round. We're not we're going to keep moving forward here. But what happened is my question. Bunch of Tejo util, breach util, yeah. เชี่ยโคตรคม Shots คลา on สสิก that. I mean, just TPing from behind from Jemkin. Yeah. Just counteracts the attempted ช็อกเลยออกมา play สู้ here หน้า from ซี Gen.G. เจอคลาสสิกยิงไป2 หัว It's really well set up. คลาสสิกแบบว่า Trap the player in the corner, hit some good Nin-nin. classic shots. Oh well, says Gen.G. We've got enough for an เรามี operator ปืน already แม่งสู้ anyway ไม่ to ได้ know it. งงเหมือนกัน Plus, we have a เอาเป็นพวก showstopper. ทรงพลัง Still Jemkin though with his ult. Let's see what they can do off the back of that. He's gonna let loose with his TP over towards the B site. A little bit of spam early, but no pressure from the side of RRQ towards Rubble. Here we go. Dimensional drift in play. Actually, TP's right off the rip with it. Throws out another one. ต้นโต้โซ Gonna ล go 3 see what's ทีม going ครับ on over towards C. Maybe set up the team for a big hit. Oh Oh. my god. Never Oh. checked behind. Yep. เอ้า ฟ็อกซี่ Goes for the อย่าง exit. แสบ Fox อะ United able to immediately put him down. Similar scenes here for Monyet. ไปอย่าทำให้มันยาก Caron just up and over the top. As the bound forward, the double check. โอเค And cool guys do not look at explosions. เลนมืออาชีพ Texture just faces away and immediately knows that he's got Xfair dead to rights. Nothing left to do but try to save. It's RRQ. It's a tough spot to be in, and the orb pickup has just kind of given away the position a little bit more. อุ้ยมันเห็นแบบแป๊บเดียวเองอะ And you're คารอน stuck. เกือบตาย Stuck here on Mound. Texture's just holding with an op over towards your spawn. And if they decide to fight for this space, which I think Gen.G will, 30 seconds left. Gotta be a bit careful here, Texture, though. Don't want to drop this operator. วันนี้ถูกเปิดในของอันนี้1 กล่อง it doesn't รวย really ยัง have the money for another one, Hey. and whips the shot. Slides back. It's a follow-up shot. Okay, crazy guy with a Hey, nice good. shot. โอ้ Are they sprinting in for a plan? I think ตา it's จะ just บอด sprinting it โอ้ in ยิง behind เยอะเกิน Rubble ไปหรื here. อเปล่าอันนี้ Surely. 10 seconds left. I don't. เฮ้ย Is he gonna try to make a go of this? With Cushy Player Oh, looking for a Cushy. flank. Well, the time's just not there either way, so can maybe get some plant money, but Caron is just gonna say no. Denies that away. Op is scooped up by Munchkin, so they're able to go ahead and keep their แต่ hands เค on ซี่มั that. นเงิน 12 to หนักกว่าเมื่อ 5. กี้ Map point now here in hand for Gen.G. โอ้ Smooth sailing. Able to recover the op, it looks like. So all's well that ends well for Gen.G there. Nice little up and over for Caron. Yeah, Texture. Great with the showstopper. Not so good with the operator, but that's okay. Just all over the map for Gen.G, being so proactive. Really punish. อุ้ย12-5แล้วน้องปล่อยจอยเถอะ
Gen.G ไป EWC แน่นอนโอเค as they've been progressing this year with these new players. The coordination, the reads have been looking better and better and better. Munchkin is finding his groove again. I mean, it just could be that when spring rolls around, that's when Munchkin wakes up out of his hibernation. Spring rolls. Spring rolls. Oh, that does sound really good right now. Yep. Well, Texture this time. Able to hit the shot. 3 peak spots out multiple. Cannot get away with the โอ้โห flashbang at the same time. Jim ทำ get อะไรวะ over นะเมื่อกี้ เราจิ้มกินไปได้แอดสองนะเอ finds the headshot on to Ash. Karan on the hunt, but there's the opening shots. วัดคมกับจิมกินน่ะ Both players มาดิ widely going to be going มา their ดิ separate วัด ways. ขนาดนี้ C site still targeted here for the side of RRQ. จังหวะ The ช moment ล is มุนครับ Munchkin มัดกินเลื้อยมาครับผม behind the box is unread. Absolutely เรีย unexpected บร้อย and absolutely จังหวะชุลมุน unpunished. 2 kills found, 2 players remaining to the side of RRQ. Cushy and Moniette refacing back in, a bit of damage suffered here. He looks for more, presses forward, dodges the stun, finds the third, and will be taken down. Seems like 3K is all that anyone's going to get on the side of Gen.G for this map. Double stack here at B main. Moniette asked to clutch 30 this out. seconds left. They're gonna be moving over towards B here pretty quick. Are they just gonna stack together is the big question. Yep. Here we go. Nope. And there you go. This will just hound him down 13-5. Yeah, all เข้าวาโลไปเช็คสกินสิไปทำชาบูกินนะเฮ้ยทำเองเนี่ยตึงต่อไปอะไรนะไอบ็อกใช่ไหม ต่อไป Icebox ครับผม โดนอีกอ่ะอันนี้ Icebox โคเรีย โอเวอร์ไดเชอร์ลีฟคุโรนามิมาเชลพอแล้วไม่มีแต้มจะอัพแล้วตอนนี้ติดใจเอ็กโซอยู่ดิ Match found. การเดียนผมยังอัพไม่เต็มเลยอัพแค่เสียง Gets up.
ทำไมT1มันถึงไม่ได้มาโตนโตวะโคตรโลด Reloading. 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 Go, go, go! I'm out of here. I'm out of here. Back off. Heads up. Enemy down. Gotta go. Go, go, go. Shocking. Shocked one. Gotta go. Not enough. Next. I'm out of here. Gotta go. New stage in 10. Alice. Go, go, แต่ go. ว่าแข่งจัด Stage 2. Go, go, go. Next. Gotta go. I'm out of here. Gotta go. Phoenix killed. Blocking sight. Charge your ults. I'll reach. My bottom drop. Reloading. I'm out of here. no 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 Gotta go. Reloading. 10 seconds until stage change. Go, go, go. Shot. Stage 3. ไม่โดนเลยบ้า Go, go, go. Making cover. I'm out of here. Stand aside.ปวดมาก Gotta go. เฟดทำไมดูเด็ด I'm out of here. Go, go, go. Breaking up. Blocking Time to sight. jump. Reloading. Enemy can't use it. Can't use it. I'm out of here. Reloading. Gotta go. Stage in 10. Final stage. Go, go, go. I'm out of here. วะ That's 3. 4 down. Get out of my way. Rampage. Gotta go. Go, go, go. Go, go, go. I'm out of here. You're finished. Gotta go. Over here.
them. Gotta go. They're dead. I'm out of here. Here we go. Fuck it. Gotta go. Nice try. Reload. Joke's over! You're dead! Reload. Reload. That's 3. Kills to go. I'm out of here. Go, go, go. Feeling safe. 5 kills left. Go, go, go. โอ้ร้อง ลุกฟอร์ทีมเลยเหรอ บ้าจัด โยรู้ว่ะเทคเจอร์ Find their comfort. See what happens now as we jump into this one. Should be a lot more comfortable territory for RRQ. Absolutely. I mean, obviously, you know, the desk was talking about it a bit, and we were talking about it. Jemkin is so important on this map, but I need to see the likes of Monyet and others really getting into gear here. You know, you got to pick it up behind this duelist, because the Gen.G, they're not going to give you great opportunities in those situations. Texter took a bunch of damage off the rip there. Still going to push forward. And look at this, they're expecting this. RRQ's kind of ready. Reading this incredibly well, and he should be dead to rights. And he will be. Does still get a good amount of damage across. Potentially an easy trade back on towards Jemkin. But for now, RRQ วิตอนนี้ in คิด with ว่าไหว player ครับ advantage. รอบเพลย์ออฟละมันน่าจะไปรีเซ็ตตีกลับมาละ Zero น่าจะ points สั่ง from เมา spotting out Hey. Karan. With And RRQ will start shifting their way back across towards ตอน the นี้ C คนน่าเป็น site ห่วง where ครับผม it's Munchkin to จะ try to แทง hold อยู่ the วัน line. นี้ Yeah, even though we've only seen จะ one เมา map หมัดโดน from ต่อ Gen.G ฟุตมัน of เคิร์ดฟัน Icebox, ปาเหมือนกันปะ you can see RRQ being really diligent on this pistol round. ไม่น่าใช่ Make นะ sure that they get this one over the line, but Munchkin on the timing. Peeks out up and มั over น the กิน top มัน of โล the กเลย barrel อะ to go ahead ยื and น find กิน himself a second เห็นคนเย elimination อะ now. Putting that โอ้โห sheriff ถ้าฟุต damn เกิด good ฟัน use. ปลาเมื่อคืนฟันปลาแตก Site เลย opened up the player rotation ฟันแตกเลย from the side of ฟัน Gen.G. แตกเลยเมื่อ They คืน will อะ start pivoting across. 30 seconds left. 3v5 going to be a tough retake. To say the least. Had a little bit of util here and there, but not much. Just really Ash กล้าที่อาคิวจะชนะกลับมา 2-1 gonna have some available as the stun salvos will come online. Jemkin really weak. Staying planted here in this forward position. Right up and over the top here from Karan, but the question is, does he look down? Because Jemkin is looking up. Push forward, Foxy9 not ready for it. Jemkin still able to come away with one. Karan turns back, finds one yet, เรียบร้อ not ย get the previously tagged up Jet. So just the one casualty. RRQ, they will find their first pistol of อ่ะ this set. ไม่ไหวอ่ะวันนี้ Go อา ahead คิว and ไม่ take ไหว the opening round here on Icebox. Yeah, this is a tremendous effort here by RRQ. Some good reads early, expecting aggression somewhere on the map, and find their man. Take Texture down, and then
Munchkin there trying to find that timing where he can sneak in, get a freebie, and get out, but they've got a player up on belts already, and I think maybe more players than Munchkin's expecting in that scenario. He pays the price. The heavy stack after losing Texture was still on B for Gen.G, so they weren't anticipating a re-rotate, especially with the 0 point being invested from RRQ. So good change of ideas, good change of util, Jemkin. Ooh. Has to play for it, but แต่พูดถึงนักคอม Stumbles are out เจน trying to จี box เนี่ยชอบ Car พิ on กเจอ in, ร์เจ็ด see if มา he กกว่า can grab this orb. Scale a little bit ภาค further นี้ผมว่าเจ็ด forward. เล่นได้อยู่ Karan does have that sheriff though. เจ็ดมันคือ Now one forward. บาลานซ์สุด Push แล้ว up, flash is going out. แล้วพี่ That's วูด gonna be เจ็ดอะ Foxy Ash taken down. โอ้โหพี่วูดเจ็ดนี่ของดี Finding one. ด่านเนี้ย Looks like อย่าให้จับ RRQ suffering the one loss, saying, Yep, okay, we don't ace. really want to play around this anymore. Let's back away. At least fake back for a moment. See where they do end up. Like where they've got Xpharaoh watching for these rotations. Munchkin just one tap away from being taken down, 26 HP on him. Knows that they've given up any eyes on อัน two. นี้โยรู้ So มันยังไม่โดนเนิร์ฟใช่ป่ะ he's concerned about a 20 วิอะยัง potential push from ถ้าจะ Kitchen. เนิร์ฟพร้อมไอ้นี้ป่ะ In the end, flank's not really going to matter too much. As Toronto Texture yeah, just swinging out, is able to find a timing kill, but does just leave two remaining players now as Munchkin somehow does not get hit by that stun. It's a tiny bit of damage across, but cannot find any more eliminations. Karen will come away with a second. And it's decent damage dealt here from the side of Gen.G, but RRQ still start off 2-0. ถือว่าเสียหายไม่หนักมากเพราะยังเล่นได้สองกระบอก That's not the end of the world at all. Again, kind of showing us similar ideas. Put some pressure on the B. They get too much resistance. They swing back to the other side of the map, and this time the trap from Gen.G is a little bit further back with Texture. He just pops around the corner with that classic, goes for the right click. Karan gets a couple big kills with the sheriff, so the investment, อ่ะฮะ well ยุค worth it, I แรกๆ think, เลย for Gen.G. แล้วเวลาตอนนั้นน่ะ It's gonna be an แข่ง outlaw บน for เวที Jemkin อะแล้วจอที่เรา seeing that money, แข่ง and มัน there'sจะอ three อก players หน้าเวทีด้วย gonna get one tapped by it. อ่ะ แต่พี่เล่นภาพแบบ So this could be 800คูณ a little 600 bit อะ tricky for Gen.G. ภาพยืดอะ แล้วแข่งทุกคนมาเล่นพัน24หมดใช่ป่ะแบบว่า Just ทนไม่ around ปรับ the ภาพ corner อะ is ที่ Texture. ของเกม It's อะ instantaneous with that headshot. กรรมการบอกว่าไม่ให้เล่น อ้าวทำ Just ไมอ่ะ on it today. ภาพออกมา It's brutal. จอ ไม่ส ข้าง วย ล่างไม่ซัพพอร์ต Phantom as well. แล้วทำไงต้องเล่นภา ภา พ พ ไป ออ ไหน กมาภาพไม่สวยภาพเป็นบี้ๆ This อะ guy, go ahead, bait some Thank of God this Makap util rin out from maniti. Foxy 9. I like the way they're playing the map, though. โคตร On เที่ย this เลย attacker ไม่รู้จัก side, they're being ไม่รู้จัก really tricky to เคา read. น์เตอร์เพลเยอร์ Throwing you a ส lot มัย of นั้น different นี่ส looks, ปอ and ร์ต this time มัน they're แบบ going to use ไม่ the ได้แบบ Taeho ว่า utility. ไอ้นี่มากไงกรรมการก็ They're ง not ง fading any ๆ rotations. Gen.G already wising Gen.G up to this แข่ง game. รายการสุดท้ายเลิกเลย Hello? ก็อาจจะแค่จ้างมาคุมเนี่ย And he spotted him. น่ะ They tagged him. รายการสุดท้ายก็เลิกแข่งกับเตเวฟอร์เลย Not sure. เจอรายการนั้นไป Texture cheating. Do we need to investigate his PC? ตอน What ผม is ไปแข่ง going โด on? I ต้า would love to see that one back in the replay. อ่า I think, like you said, he's just on one. กันดิบดีใช่ป่ะพอไปถึงงาน Either way เหยียบทีมผมไปคนเดียว Outlaw once again changing เออ hands, แล้ว finding สิ่งที่ no เกิดขึ้น value. คือ To a point confirmed that no one was ผ forward มก็ here เจอ at เพื่อน B, ใน but งานไง Foxy แล้ว still เพื่อนก็บอก holding เฮ้ย deep อ้าว line เพื่อนไปไหนวะ Snowman. Seconds left. ก็ผมว่าไอคนนี้บอกจะมาตอนนี้แต่แม่งหายหมดเลยบอกติดเรียนบ้างอะไรบ้าง Bounce out into the corner, สุ but ดท้าย Karan is เพื่อน just ไปคุยให้เอามิดมาสแตนดิน4 คน gets the kill before ได้ it's ที่ done. น่าทึ่งคือไอ้เหี้ยฝั่งข้ามมันยอมเล่น Third, ด้วย Foxy finds the lurk. บางคน Gen.G ไปก็จะแข่ง will กันนะครับ flawlessly pick up the anti มันจริงๆมันผิด bonus กฎนะมันจะชนะบายก็ได้นะ แต่ว่าไอ้ฝั่งข้ามมันยังอยาก Texture แข่ง again, just so fearsome on the front lines, has full armor, just in ส case. แตนดินตอนนั้น With that TNK outlaw, but he ลาคิว never is able โอ้ to my find god him. what the fuck Seems like he just had a sneaking suspicion. Had an idea. Remaining. Just That doing your is homework cool. there. Obviously, this แต่ map ดินไม่ got ท็อป a ไทย little- จำไม่ได้ว่ามีลาคิวไว้แต่มี TNK แน่นอนอะ Again, that's preparation, though. Kind of understanding the tendencies of your opponent. Taeho utility. Still, though, Texture able to grab the ult. Yeah, had to re-tap it as well, but there's just no player in position to try to find a punish on him. Munchkin at the same time is quite a bit of damage, down to 40 there. Dimensional drift now at the ready for Texture. มิดทัด Looks like RQ though, gonna slowly drift away. Crazy guy maybe just trying to keep some interest on this site by sending out the stealth drone while everybody else goes on a bit of a mission across over towards mid. But at the same time, stealth drone moving forward into the garage. Looks at the ping, One spots suppressed. nothing. Gets the other than the suppress, I should say, onto Monty yet. Yeah, so both teams there trying to figure out what's going on. Drone for drone. Again, Crazy guy happy to try to sell these fakes.
But this time he's actually calling the forces back. Just hasn't met anybody on the other side of this wall, so he says, well, let's try and make a go of it, but that's the strong side. Eventually the call comes in. They say, Texture, go get some information. He's going to be able to spot out 4 players here. เอาเลยแล้วกัน Flash is now being sent to just try to go ahead and slow up the approach to 0 point as well, connecting onto a multitude of players on the side of RRQ. Texture trying to flash himself out onto the angle. อันนี้จริงๆก็เสีย Oh, he เชิง gets across over to Nesson. Immediately plants his feet to find the kill. Armageddon going to be called in. That just pushes Karen out into the line of sight of 4 players. Spike planted. As Ash will find one, but immediately is going to backpedal and look to save this weapon. Great round here. Great patience from the side of RQ, and also just great shots. Yeah, it's just this extra little pause they take. You know, Texture goes out into his ult, gets a bunch of information, and then he kind of tries to get ahead of it. And they're just already there on top of Nest when he's swinging that corner. So the flashes don't really matter that he throws out. Gets taken down, and yeah, some good shooting all around from RRQ. They're being really tricky on this map right now. They're doing a great job of throwing util in places, keeping Gen.G guessing on what exactly the util will mean. And it's going to be in the back of your head, like, when are they going to use that Tejo drone to make a fast hit? When are they going to use some of that util from the initiators to catch you off guard, to catch you off balance? So far, these pauses that they've been taking have really been giving Gen.G trouble. And God, that's fast. Yeah, I mean, had it been the real thing, Yeah. would have been dead as quickly as the real thing ended up being, I suppose. Yeah. Yeah, just Been able to turn that. pops a fake, swings back around, finds the real thing. So there you go. Timeout call. วิโซโลทำเอาไวมาก เอาวะโซโล่ถึงก็ต้องทำเอาอย่างไว ไวจริง เฮ้ย เพื่อนเก่า Pack season. It is. That's what Pay up, citizens! That's what I've been doing the last couple of days. I just got mine sorted. Mine are getting sorted. We're working on it. So here you go. Like, this is kind of tough now because is this going to be a fast hit? Looks like it. I mean, Tara's taken just a Wait. ton of damage. As Wait. Ash able to find one, finds himself a Only on the second, end. being pushy. Oh! He actually gets a turn for the โอ้ third. my god ต้องดีก How ว่า does นี้ Xpero พี่ not เอา have him ให้ dead 3 to rights? He's gonna look for a little bit more. Full flash in, money, it still hits Demon. the headshot. ผมไป Excuse ผม me, ไป another one. โดน What is โดน this หลอน round? เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะฮะ The reel's coming off until the very last moments as Texture just gets the flank. Otherwise, Moniette Move in. had a real opportunity to clutch that ผม one ขำ out. เลย I need a drop. นี่ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย Replay right now, please. God. What in the world happened here? I mean, okay, Jemkin storming forward, never even sees Ash. Ash playing that corner nicely. Oh my God, Xpero. Just got turned on. Hell of a turn. Moniette hit some nasty shots in there too, but there's that fast hit that I was wondering about from RRQ. You know, how well prepared was Gen.G going to be for that? But it plays right into their hands because of Ash. Texture with an op. Be far forward. So that's going to be a collab. They're just strafing together. ไหลยาวได้เลยคือทรง Two แล้ว players dead, 0 point. Goes deep, hits Up a garage. It song. doesn't necessarily scout the rest of this, but Texture should have heard the footsteps previously. It's a tough angle, you know, especially with the drone there. Yep. Should tell them that everybody is now clustered up front of green, getting it now over towards yellow. Clear on some of the util here. And Texture just has the fake out and gets the peek on Moniette, trying to slide in behind the box. Mr. ยังไม่ 4K หยุด might ครับ just be activated now.
โอ้ดูโอ้โหจังหวะพีแบบสองเป้า There you อ่ะ go, Texture. Question is, does he actually go for the ace? เอส Does he risk it all? บังไมเอส How much do you want to bet Munch can just like sit there? เริ่มจะได้เอส Don't ป่ะ move. เทคเจอร์มันใช้ซูมโหนี่หว่า This is a decent read, Hey. but the alarm bot's there, the nano มันควิกสโคป Poor ได้พี่ Foxy ควิกสโคปไว should be able to play off of this nicely. ๆมัน Munchkin เน้นจัดเลยมันหยิบ already on the มันหยิบ hunt. เป็นดอมาแล้วเห็นนะ Wants to try to get involved here. Wow. And You've then been done a lot, read eh? that- Add. Okay, ฝากสไนเฮียด้วย went over towards เฮีย A. ขอไปเอ็ดก่อน Let's see what we can do. I mean, crazy guy. The money's not great, so Yeah. he เรียบร้อยหาไม่เจอ appreciates the opportunity to save. 10 Well, he seconds might left. get it. Imagine the RRQ faithful. ว่าดูเน้นจัดเลย ปกติจะวิ่งล่าแบบนี้แหละ For crazy guy to go sprinting to try to find Texture to beckon the ace curse. เอเมน100% They've ตรง given กลาง him มี a กล้อง gun, ดู but I hear this scream already. เจอแล้วแต่ไม่ได้ยิง กูไม่ให้เอส It's a gift that keeps on giving. It really is. We don't even need to hear it. ก็ You มี can just see ขอ it. งเซราโก้ And ยั it's ง in มี your brain. You know what he's saying. Yeah. That, Actually, Yeah, but slight chin. delay as far as like what's happening on stage to what we see and what the audience sees. And I could hear him screaming. Oh, it's so good. he wants it still. I mean, I Full love how he queue. just curse be damned. Yeah. He wants his ace. Yeah. I do appreciate that. It's a shame that his sorrow is our happiness. True. When it comes to these aces. Ooh, Saliaba. Bottom to one, and ooh, that minor headshot there on a crazy guy. Get the dink through the corner. Caron able to find Cushy and started off looking pretty decent here. It's quickly spiraled out of control as crazy guy tries to find his way back in, but dashes out of the back rafter. เหมือนจะ Finds หม that ด this แล้ว time ใน Texture RRQ doesn't even need to be involved. หมดแล้ว Gen.G now find themselves in the lead by 1 round. สภาพเดียวกับทารอนเลย I ด่าน mean, เนี้ I ย like what ที่โดน Gen.G's doing. You can absorb a little bit of this Many pressure. didn't. The op there gives you a lot ไม่ of แปล map กใจที่ทา control. รอนแม่งแพ้แบบ So as RRQ, if you're not แต่ able ว่า to มัน deal ก็ with ได้ that, ได้เจนจีมาแมต gotta ช์ win ถือ these ว่าโหดแล้ว fights นะ on site. And that's great timing there from Ash again. He has been so sharp today. Foxy 9 looking great there. Holding back. ที่ว่า Gen.G. การที่ The thing ทา I รอน like ไม่ลั่น about these ที่ last ตอน couple ที่ of เจอ rounds ใหญ่ from ที่ Gen.G is, you know, เกี่ยว okay, กัน send ที่ไม่ชน Texture มา forward. The previous round, you get the collat, whatever. But then อาจ you จะ just กดดันว่าแบบ absorb the เฮียอยู่ดี contact. ก็ไม่ชน You force แล้ว RRQ กูต้องทำตัวไง let them show อาจจะ what เป็น they're ไม่ได้ really นะ gonna do. ฟังสัมภาษณ์อ่ะ And then you let them overplay. You let them กินรัวใจสั่น force เลยอะ themselves into positions where they're trying to set up for post plants and you เด็ can กๆ punish. ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อะ They're doing a really อยู่ nice ดี job เกมก็ now. ตึงก่อนเริ่มเกมอีก That was avoided. Crazy guy not jiggling out too wide here. Oh, goes for it now. Texture calibrating the angle. Monyet gets closer and closer. Texture almost swung out. แล้วกลายเป็น See แบ the บ one ว่า gun barrel had เด็ก been เกาหลี spotted. มัน It เข้ามาแบบ may ว่า have บัฟ just been เทิร์นมี Looks like it's ได้ me. บัฟเลย stealth drone, กลาย however, เป็นสู้เพื่อเฮีย wisely going to be sent here from Ash. As up and over the top, and Texture Ult's ready. casual readjust. So finds the kill there. Jemkin at the ready with the knives. Needing to find some solid impact, but Foxy 9 similarly Foxy preppedก็ปัก has the เรียบร้อย lockdown แล้วก็ไล่ออก immediately ไซด์ in ไป behind the screens. Can they clear it out? เฮ้ยมันดันสู้เลย Normans, ว่ะ they're gonna have to fight their way forward here for it, but Munchkin and Karen are holding the line. Wait, Jemkin, however, oh. carving up two, but now he's at Um, risk of being detained, and he's got nowhere to go. ดี This พี่บอล around the back, the easiest headshot in the world for Ash, as Cushy similarly trapped. Tucks back, 0 point, narrows down his possible position. The fragment lands right at his feet. Headshot, however, right between the Shot machine. eyes. Does manage to find จี้ one. Needs to be so damn clean. ได้ตัวแรกที่มีลุ้น Can't ถ้า quite ตัว get แรก it ได้ไว done. อ่ะ 5 to 3. ทีนี้ก็ปืน Gen.G ดีได้เล่นเลยนะ continuing forward. เป็นตัวแรกไว Cash แน่นอน plenty. เขตไม่ทัน Op still retained and ult's behind as well. yeah, phenomenal preparation here by Gen.G. Just knowing the situation there with the Blade Storm in hand, they're gonna have to push this lockdown. They're gonna have to clear it. And okay, he hits a couple nasty ones, but the Blades aren't gonna clear that lockdown. So you can just play contain on Jemkin. There's nothing he can do. That's so well thought out. And yeah, a much needed timeout here.
เสื้อซะเก่าเลยฟอสโดนสั่งไว้หรอคือถ้ามันจะไปแล้วก็ไม่มีใครสั่งมันได้หรอกนะฟอสตอนเนี้ย It would have been way higher, achieved way sooner had he been able to find his footing, but it seems like Gen.G, Solo and HSK, they've worked their magic to really get Foxy9 to such a fantastic stable position. And you gotta appreciate his mental, like that he just comes back and is just fragging out. He's benched, he's back in, and he looks better than ever for Gen.G, and that's just a credit to everybody on the team. That they can keep it together in difficult situations like that and still come through and get their way back to another Masters. He's got a tough task here, though. He's very far back, and he's basically the only one here who gets concussed. Stunned up. Walls raised, but he's still managing to find the spray right through the corner of the floor. He gets สแป out. มแม่นจัด Slides back, turn obviously not going to be alerting this forward เล่นโค spot ตร here ดี from อ่ะ Gen.G, ที่ไหน but Stealth Drone very โง่ well อะ made, สัก and it เกมไปเล่น does. ได้ไงวะตอนแรก Ping out comes through. However, Stealth Drone does get sent before the pits, and now they don't have เรา a เลยรอเพื่อน เลทเลยหรือเปล่า on the deepest lurk, but he needs his team to be able to hold the line in order for this to bear any fruit whatsoever. Jemkin finding the first. Knows that a couple shots came through. He's looking for Cowan. Dropped down Foxy9, finding three. One yet, Jemkin dead. Oi, Foxy9 ใครกระโดด Ace เอามีดล on ง for มา the จ้วงวะ ace. As Cowan back around the corner, and once again, Xparrow is just far too late. The team cannot hold as Foxy rips them limb แม่งไม่อ from อกมาม limb. อบด้วยอ่ะดูดิ 4Q เหมือนกัน Just love the timing here from Gen.G. I liked the ideas from RRQ, Monyet in particular, with the way that toxic screen was placed. I thought this was a cool little trap he had set up. He gets Munchkin, and then Karn can follow up on this. You can see him spamming through, but with two different walls in the way, he can't really fall in, and then Foxy9 is just like, look out, Oh, I'm dropping disgusting through the box. โดน เป็น บ มุม อล มันเฉียบเลยอ่ะ Absolutely ridiculous. ผมก็ต้องเก็บไปใช้ว่ะผมเมื่อ texture กี้ likely saying, see, doesn't feel good, does it? โคตรจำเป็นเลยนะเพราะว่ามันไอ้บล็อกอะมันไงแม่งก็เพนกันตรงถึงตรงนั้นอะ Everybody's always making fun of me. Well, they know that Nano was there, but didn't get cleared. Oh well, just a little bit of damage to the regen shield. So Well, this time Foxy not in pole position, but swoops forward. นี่อย่าโดนแล้ว Does get counter sprayed out by Jemkin, but Munchkin similarly over by Tube. จะรักไก่ Has managed to find the jet, so 1 for 1 in that regard. Armageddon at the ready here. From Crazy Guy, his dimensional drift is going to be sent texture. Go ahead. Trying to spot out where possible. Armageddon just going to be used on a timing here. Fragment onto the corner. Texture on the peak, Monyet on the floor. Kill found, pop flash is sent. Just looking to try to keep them offset. As the fragment finds Crazy Guy, Texture's re-peak is there. The defuse has been stuck this entire damn time. ยืนนานจัด it's brilliant. เดี๋ยวแฟดไป2 ลูกทำอะไรกันไม่ได้เลย Gen.G. The way that Texture plays that is just too damn good. I mean, the timing here. วันนี้ดู He's ยา tucked ว in ๆนะ behind เอ็ yellow. ด้วย Can find the space off the back of the fragment. วันนี้ Gets มี the ใคร first บ้างนะ kill, throws ชื่อ out อะไร a couple flashes. Surrey Navi, misses one, but that's KFC, opened up the space for the Watchparty. rest of the team to come through. Stick the defuse. Munchkin able to put that fragment of his own in a great position to not only get the kill, but to cover the defuse. God, they look so good right now. Gen.G is just so well drilled. Their protocols are near immaculate. Solo has got this team functioning at such a high level. And look at all this space they've มัน taken เฉียบ in จริง A. ว่ะ Gen.G It's ตอน a นี้ bit of a weaker buy for RRQ. Guardian Bulldog. Still pretty fearsome firepower at the back of it. Foxy9. Hello? I'll put over the top. Yeah, a little bit of slip of the wheel there. I saw him look away. I think he Might was. have been a glimpse over towards the mini-map. Either way, Jemkin able to go ahead and get the capitalization there. RQ, nice, swift early plant. Good opportunity to try to stop this streak. And Xparrow gets a very nice transfer. คลม Crazy had been taken down previously. Munchkin able to go ahead and dislocate the lurk. Now Jemkin gone. Suddenly we're into a 2v2, but the time is going to be working against Gen.G. The flash going to be sent. Good timing going to be sought there as Cushy looking for a little bit more. And we'll be able to find that final kill. RQ pick up a 4th round win.
by the skin of their teeth. Last round before the switch. Oh boy. They really needed that one. That's for sure. Just a little bit of an off moment there for Foxy. Maybe didn't hear the updraft, not sure. Didn't think it'd be there. This time Xvero on the lurk, finding the value that he couldn't previously. Cushy, โอ้โหกุชชี่ right where he needs to be to get that round over the ยิ line. งแบบตึก Just the Viper's Pit for Karan. The only ult so far. I mean, maybe Jemkin gets into the blades and it makes a difference. He could get to the lockdown as well for Foxy. Other than that, the ults won't be too in play. Might as well, I guess. I mean, it's widely. You can also play playing deny. There's too many ults. For sure. Critically ready to come online. Playing mind games as well. Maybe you think it's the Killjoy or something, trying to get close to the lockdown. Could well be. Oh, up and over the top. Munchkin. Not asleep. Finds one, but Timing. is going to get timings. Oh, Not reading boy. Jemkin's position. แต่จะควักของมาก Trying to bring out that fragment. Jemkin dashing ๆ in. แฟดเข้าไปเต็มหน้า Met with a flash. I think that was Cushy's flash. Snakebite does get banked in. Crazy guy eating quite a bit of damage. Keeps himself alive for now. And yes, it was Cushy's flash. Just lobbed it right in where Jemkin was trying to go. The Witch though, flash is going to be sent. Jemkin eating another one, but not before Ash gets taken down. Up and over the top of 410. Cushy able to find one. Foxy going to be eliminated. His pick is dropped in and Texture pushing forward. He's able to find the enemy ๆนึกว่ามา jet. ริโอ ติ๋ว Still though, a 2v2 and Karan caught outside. Pit now dropped all on เรา Texture. ได้ตัวอันติ And the time is just not going to be on his side at all. Swings forward, spots one, finds the ๆเจอ headshot, เวนดอล finds another. เฮ้ย And Xpero's just not falling for it. Says, yeah, I know that I've won this one. Mr. 4K will strike again. But it is going to be RRQ coming away with the last 2 rounds of the half to make it 7-5. Yeah, it's kind of one of those Vandal, rounds man. where you get into the Good. post plant, you got all that โคตรจีน utility, you got the nanos, you got the He's got salvos, that. you got the fragment, you've got everything in the kitchen sink to just buy a ton of time. Obviously, Jemkin there sneaking underneath Munchkin's nose. Big time problem. Love the high setup there for Cushy. It's a great job finding some value. Yeah, okay, whatever. Yeah, let's go. Got to turn it around. That was a มิสเตอร์ 4Q รีโมทนี่เป็นไงวะไปหมดอยู่ พี่เอ๋ยเลือกอะไรระหว่าง 4Q กับ 8 โอคิวเอ็ดดิ แต่เคิร์ดแพ้นะ เอาเอ็ดก่อน It's almost like, oh, hold on. Okay, well, Ui. Sparrow just trying to play off the turret, but double face into mid. Gen.G just ไม่ได้เล่นครับ strong เอ็กโคโล understanding of what this pistol default setup is going to be from RRQ. You see this all the time on this map where that turret's going to be there on top of the boiler because it gives you so much ซื้อเชอร์ลีฟเป็นอย่าง information. เยอะ If teams want to cross underneath the tube or to the tube, it's a nice, safer spot for it. And Gen.G has an answer right out the rip. Xvero trying to play with เท็ his กเจอร์มันก็ยัง instead ออน just ท็อป pays the ด้วยลิ price. ทอยู่อะพี่ Sheriffs, something that we know that เฮ้ย this มันแน่นอน Gen.G, no เออ matter มัน what ฟอร์ the มไม่ iteration of it is, ฟอร์ม the มันแทบ players ไม่ are ดรอป on เล it. ย They love the Sheriffs. Ooh, it's so does Jemkin. I was going to say, นี่ก็เหมือนกันทั้งคู่เลย right there with him. Good kill to go ahead and pick off Munchkin. Flashes fragment for post plant. อยาก Now เห็น gonna be เลย taken ไป away เจอ from มิ the นิ one บู flash. Still in the hands here for Cushy is Jemkin looking for a little bit more, but Karan at range. แต่งฟอร์ม It's a bit ให้ of ดู damage ฟอร์ม down ตอ to นนี้ 50, มิ but บูนี่คือแบบว่าอ goes อน away ท็อป with the shot ข of อง the แท้ ghost. ท็อปวันนะ Crazy guy nearly spammed Don't out. be so Eventually does dangerous, take though. down Cushy on the crossfire, finds ก็ใส่ Texture. ติวันที่หนึ่ง
ในลีกมันอย่างเดียวไม่ได้ Just making his way over. Seconds left. Spike planted. 2 players at full HP. Needs the shots to be crisp, and they know his position now. สวัสดีจ้าพี่ส้ม Speed picked apart there at the end. 3-1 in pistols now overall. Gen.G not allowing for RRQ to get on the fast แล้ว track ก็จะมี back คน into this ส่งของ map. ที่ยิงเย That's อะชิบ just such หาย a แบบ tough พี่ one มู to ด give up. Oh, อืม man, Foxy. แม่งยิงทั้งป้อมทั้งคนเลยเว้ย There's the player. That's ฟ็อกซี่ as good as it gets in that situation. Jemkin quick, or excuse me, Texture quick. After Jemkin had fallen, น่าจะ26แล้วมั้ง still very solid. นั่น25มาเมื่อปีแล้วนะตอนนี้น่าจะ26แล้ว Pistol in after going positive on your defender side. Hey, these sheriffs are going pretty well. Let's just run through them. Why not? So Bulldog, Phantom, 3 sheriffs. Odd change up here for the side of Gen.G. If you win this though, Oh yeah. you're coming into that bonus with all rifles potentially. I'm working their way in towards the stack side. They use the TP back towards A though, so this all may just be kind of checking. Although around the yellow box, They suspect this many on the back of yellow. So she's above. Really just Jemkin being noted so far. Clears one. Jemkin on the peak, able to find another. Texture, eyes set towards the top. And just managed to transfer down for a second. Jemkin will really come away with another elimination so far. Weapons are scooped up. Just 2 sheriffs lost here for the moment. Crazy guy in position. Salvos to potentially delay. Does help the stealth drone as well. just waiting for Foxy to get there before they try to make their move. Jemkin's going to use the wall to thought about ไปก็ยังเชื่อจะบอกว่าแอดฟาสกับน้องจริงอายุเท่ากัน Salvos all over the damn place. 30 seconds left. Use them while you got them. Jemkin trying to swoop out. Gets a headshot. Just for a little bit more. Jemkin finds himself a third. ก็คม Bulldog จัด has picked up, so far, the 2 weapons, the 2 rifles are carried in here from จะหาย Gen.G. ที่ไม่เจอพวกคนอื่นหรอ Karan will find Crazy Guy. Just Jemkin to try to be the difference maker. He's going for an ace with this now. He's No looking for a way. gun. อัน But ก็ the ตรงไหน moment ก็ไม่ได้ straight คลาส away สิก from him ครั and บ the ผม turnaround the Ui. corner. He hits the headshot. Foxy The fix turn เข้าหัวเลยเหรอ certainly would have finished him off as well. อุ้ยเกือบเป็นเรื่องนะ As moderate as it ผม is, ว่าถ้าไม่ does มี get ป้อมนะ dealt. Jemkin, one Doan away from away. having the knives online, is now plus 10 over his closest teammate on the scoreboard. This is just a คลาส ridiculous สิก round. กอด Why the RRQ bundle? No kidding. That is some of the best classic stuff you will ever see. โอ้ย That is ถ้า outrageously ฟ็อกซี่ good. มันไม่ให้เวอร์นี่โดนนะเนี่ยผมว่า Again, for Gen.G, even though you lose that, it's not ideal, but you still have enough for rifles. But So now because he gets those kills, he's got a glass cannon operator. they know their win con. This is what worked for them in Lotus. Get to that operator early. Do they read this right now? The answer is looking like they do not. Oh, jump peeking. It's the shot. รับ Munchkin, จบ อู้ the one to take the fall. Texture similarly just strafing out into the open. มาครับคน เต็มกิมเครื่องติดครับ Foxy 9 trying to open up this A side a little bit, finds a kill, and it seems like that's more than enough for Gen.G to make the call to pivot. ต้องมีจริงๆอ่ะไวเปอร์ไอ้บอกอะ Oh เป็น yeah, ข่าวตรงกลางนะ you don't want to Yeah, mess with I that mean- operator, but Jemkin's wasting no time trying to คื get อ over เป็น towards แบบว่า A. ตายตัว Gotta เลย cut off the vision. But Karan, where is that poison cloud placed? It's going past screens here, untenable. An operator there. Yep, use those salvos to clear. Great fan, Cushy finding the first Xpero there, doubling up the Spike angle. down A. Drops the spike now here in front of screens, and Foxy will be taken out. Solid here from the side of RRQ. ทำไมดู Closing out the ราว anti นี้ bonus, but it Gen.G wasn't มัน even ดู a pure bonus from the side of Gen.G because Karan forced ตัว down. ไหน ตัดไปสองอะ It's going to come in. เจ็บ คารอน เบ มัน อร์ Money to 19ครับ speak ไอ้ of. คารอนมันก็โดดเช็คให้นะ แต่ว่า Looks like it's gonna มั be น a กิน lot ก็ of ออกมา stingers. Kind of some ใครมันจะไปแจ้งข่าวทันวะโดดเห็นแค่แบบเดียว weird decisions there, but maybe not anticipating the output. The first one, I get it, but the second one, that's a little bit of an overheat from Texture, you could say, I suppose. เก็บกินทุ่มเท Guardian, some stingers, classic for Karan. Do have Texture's ult, so who knows? Maybe if you find an opening pick. Jemkin, hello. โอ้โอ้ He's โอ้ just โอ้ eating โอ้ damage from below. เนี่ยเจอ
เจอละไก่ออกมา Had it been จังหวะ Valley, would have ไอ้ been dead. ไก่ But เนี่ยตอนแร Stinger ก does manage to take him down to Bị about thảm half nhiều. HP. เกือบควิด Crazy guy just going to be dropping off. ถ้าเป็นเวนดอลเนี่ยคิดไปแล้ว Some aggressive forward positioning taken from Gen.G. They pump the brakes and now they look to hit the go button. Jemkin going to be finished off as the salvos do collide. Because she crazy guy going to be Cookie, picking up one apiece, but some to Foxy and Karan. เจอวัยรุ่นเทรด Now ดี suddenly ทั้ง it's นั้ a น player advantage for Gen.G. 4 left in the mag. Foxy can drop down, goes for the reload, and Xparrow quickly drags across to find the หัวเลยเหรอ headshot. วะ Even Karan now on มัน the ยิงหัว floor. กันง่ายขนาดนั้นเลย Player standing. Ash dead. It's all on Lambak Foxy. lah. Goes up and over the top, finds the first alarm bot going to be set up. Killed my มอน Cleared out here by Moniette. มอนโดนแน่เลยวะ Slow and methodical. Spotting nothing here for the moment. The tap and up and over the top goes Moniette. Oh. Down he will fall. That is a Red Bull กู clutch หลอ for กใส่กระ Foxy โดด 9. ขึ้นมาเรียบร้อย His 10th in Pacific as Gen.G will find their 10th round of the map. This is Oh, scrappy as heck, but Gen.G's flashes are so good at the back of sight. They break things open. See a lot of players trying to disrespect the Viper utility as well. So a couple assists going the way of ไอ้ยิงแบบ Karan, เมื่อ but กี้มันคือยิงตามเซนจริงนะ Foxy again coming up ที่มัน huge ต้องสะบัดปืนแบบ when Gen.G needs him. And that's his 10th clutch in his VCT Pacific career. Now Jemkin only has the blades and a stinger. โซโล่น่าจะเตือนตัวเองตอนแรกที่กลัวสักเจนมาลงนี่น่าจะอยากเล่นโหมดฮาร์ดแน่นอน What's up? Oh, Iอยาก just ลอง mean, ดูว่า you know, มัน he's จะ played ยาก 100 พอ he's ไหม played 100 maps. He's got Yeah. 10 clutches. พิสูจน์เลยว่ายากเกิน So ไป he's putting up quite a ไม่ bit ไหว of clutches as far as ยากไปฮะ Good maps played. ยากไป pretty good percentage there. Yeah, that has Gen.G thinking different ideas. That's a lot of map อ้าว control เงียบไป though. เลยครับแชร์แผน RRQ. And drone. Not gonna รู้ see เลย a ว่า ton, เอ but เชีย they know the ไป space ต่อ is clear, so Spot on the rear end of the turret. That's not going to do too much. negative information though. Still nice for RRQ to know where they can take space and how they want to position their pieces. เดี๋ยว Just ป้อม gonna เงีย leave บไว้เลย Jemkin ต่อ there. Great readjust one, yeah. It's a little bit of damage in reply. One shot really suffered as Nano Swarms widely going to be fun the regen shield here from Karon. โอ้ยเนียนเฉยคารอนไม่รู้ว่า เฮ้ยกูโพซิชั่นว่ะ The wider angle does manage to find Jadi, the one Mikon shot, market but by. Xparrow Oh, once check again it. there to trade for his teammates. So in an advantageous position as Jimkin gets the knife into the head and gets the reset as บิน well. มันจะไกล Picture ยิ่ Foxy งบวม 9 to see if they can try Bot. to clutch this out in the double face, and it will Ow. be Foxy coming away with one, and in the ตัว end ล่างวิปตัวบ RRQ นคม will go ahead and scoop this up. ถ้าตัวล่างมันได้เนี่ยมันได้2ตัวแล้วเมื่อกี้ Three rounds เอ separating. อ That's huge for them. From time to time. That keeps their economy in stable condition. Gen.G's is not. Yeah, if one player's got some money, but it is a little bit off balance for sure. Seconds left. Oh, yes. But it's that early map control that you're able to take off the back of Jemkin's aggressive play that makes it so tricky for Gen.G. So many angles you have to worry about. And great timing on that strike from Jemkin. จริงๆทิกเจอร์เป็นคนที่เฟิร์สช็อตหัวแม่นมากเลย So it is น่าจะเล่น gonna be- วินโดว์จริงนะ A hero rifle, 4 textures, some ได้ alts จังห to วะ work จังหวะ with. เกมเพลย์มัน Still แบบ have ว่า that dimensional drift. มันคนเปิดอ่ะ แต่มันคงดูมั่นใจแหละมั้งแบบว่าเฟนทอมน่าจะแบบ You get some โอ้ info. อดี See Jemkin's โม there. เมนต์ Go เดิ to น the โม other เมนต์อะไร side. ใกล้ I ๆ don't มัน blame ดี you. กว่าเยอะ I wouldn't want that either. That's not fun. ต้องแดชเข้าไซด์มันต้องทำอะไรกระโดด God, you have เล so ฟ many alts here as Gen.G. นอน I would at least like to see the dimensional drift ripped at some point. Especially with the Phantom in มี hand. ออนี่ยังไงต้องแฟนทอม Send it. 'Cause we could take this round. Could be a real backbreaker. Oh, Never mind. oh, there goes the Phantom. นี่ Yeah. Picked up quickly by Phantom. Munchkin. เสียเปรียบเดียวจังหวะวัดไกลนั่น But dimensional drift, no more. Yeah. Foxy gonna drop down and Ui. almost finds the timing. อุ้ย เร็วนะ Lined up, but Jimkin เกือบ just ได้ a แล้ว little bit นะ snappier there. Readjust to find the headshot, and RRQ gotten themselves the lurker out of the way. Munchkin trying to pop flash his way through that wall. Forced back here for the moment by the salvos. Now we'll look to try to go in for ปุ่ the มวาง plan. ตัวนี้ของไอ้บล็อกไม่งน้อยไปหน่อยนะ Spike planted. ก็โอเคแล้วงั้นเดี๋ยว The บุกไม่จะได้เปรียบคือ Munchkin with that rifle trying to buy a little bit of extra time. This is how it ends. Here we Speaking go. of Armageddon.
What? Sent out here from the side of Crazy Guy. Munchkin able to find the first, finds a second. No way. Brings out looking for a little bit more. Ash at the same time able to find Gen.G. Suddenly, the Armageddon does get called. Crazy Guy pushes forward, takes a ton of damage, and manages to clean up the 2 kills. Bails them out of the round. Snake Bite มันไม่แรงอะดิ Keeps them ส afloat. เน็กไปแต่ And แรก now เลย that อะ Armageddon's gonna feel like a bit of a bridge too far there from Ash. Can't blame him in the moment. No. I don't mind the play ต้อง at ไล่ all. จากบีขึ้นไป แต่ไวเปอร์เมื่อก่อน I เขา mean, โกง you've got นะ a real chance to win this เด็ก round. ไบสองลูก God, Oh, Gen.G. เก็บสโมกได้ Munchkin here, Oh, just an Munchkin absolute back and madman. โคตรเดือด Dropping right down on the site. And he's trying to push the corner, and Ash tries to swing it. Crazy Guy, yeah, sigh of relief. That was close. โซโลสั่งเน้นแล้วครับจะทำให้มันยากไปอยากดูเปเปเล็กแล้วพวกเลิกถ้าโดนทำแผนมาเล่นยากครับ มันโดนจับกลุ่มอีวอล์กกับวอลเบิร์ดว่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ Gen.G พอร์ตนี่หว่า RQ พอร์ตชม คิวพอร์ต สงสัยพอร์ตชมเมื่อกี้แม่งในใบแม่งทำอะไรกูไม่ได้วะโคตรเจ๋งพอร์ตเตือนสติ Gen.G หน่อยว่าให้เล่นดีๆหน่อยจะแพ้เอา Because there are 2 duelists here, 20 and 21 kills apiece. Going back and forth that's what you want. Wonder if honestly it's a call because of these ultimates that are available here from the side of Gen.G. The Armageddon's have been used on both sides, which means that these lockdowns are going to have pretty fair reign unless those fragments can really land directly on top. Yeah, you make a good point. เนี่ยอันตีโยโรเดียวไล่ RQ อยู่ตรงกลางหมดเลยเห็นปะตีมันขี้โกงเลย Well, now it's a lot tougher for RRQ. นี่มันควรแล้วที่จะ The โดน8 lockdown จุด proficiency is going to be there for Gen.G. They're going to use the pit as well. Texture in deep, out wide. Crazy Guy finds a headshot. The pit in there as we have the dueling lockdowns. เป็น Heading เรื่อง across ว่ะ RQ. มันแทบจะไม่มีอันตีไหนเลยนะที่ไล่คนออกไปได้เท่าตีโยโร Going to be caught there behind the box. Munchkin has not spotted him out, and he is getting spammed to all hell. The push forward strikes now, finds the first, but it's swiftly going to be dealt with. Given the previous damage suffered, Foxy 9 able to find one. The defuse pulled off. The time ticking, it's just not going to be there for him. อุ้ยฟ็อกซี่มันเหนียว Crazy จัด Guy อะ frantically trying to sprint away, but เตะ he ได้ก็ได้ cannot do anything to bring this round back to bear. Gen.G. ต้องถามว่าแม่งร้อนยังไงดีกว่าโดนสแปมกันเลยนะ They still win out this จ่ายทุกอย่างที่ crazy มี war ค of รับ attrition. เพื่อเบิก1 วินโคตร They ยา now ก get up to 8 จุด 11. ไม่ว่า And เนื้อ again, เวลา it's มัน because โกงเกิน RRQ has to give up the They space. can't It's that go. extra ult เราอาจจะบอก Gen.G ว่าแม่ง has แค่ with หาย the ตัว dimensional ไปดู drift แม่งไล่ออกหมด that ไซ buys อะ them the space, and then you force the lockdown out of RRQ's hands, and that's exactly what you want as Gen.G, because you can then wait a little bit, place your lockdown, and it gives you that extra little second to set up for the defenses. It gives you the chance to เออ put เหมือ down น that Viper's อันนี้เหมือน pit, พอที่ Gen.G kind เลย of counteract everything that RRQ wants to do in that เขาเรียกว่า retake. พอให้คิด Still make a hell of a go of it. Gemcan up and over the Ooh, top. what's It's up? just a Come on. target rich environment texture. Gate crashes out and sights over towards Belt. โอ้สเต็ปนี้ไปเล่นในแรงนี่ She's พวก come away พว with ก the มารั kill. ดแร I มไม่ liked the ยังไม่แตก anti-flash เลย setup, the dash. ต้องผมเห็น Gen.G ทำอย่างนี้หลายรอบแล้วเหมือนรู้ว่าจะโดนแบบเนี้ยมันก็ถอยแล้ว มันระวังตลอด Get away from. Yeah, they're again very well drilled. ไม่รู้ To เจน deal กิง with ช that. อ I บ mean, มา we've seen Gemkin get แล้วก็ aggressive รู้ด้วยว่า towards ทีม that ยังไง position น่าจะได้ before. เนี่ยไม่น่าเดินแบบ Gen.G ไม่เช็ค able to dial up an answer this time. We have seen success from Gemkin earlier, but are they going to be ready for these players that are tucked right underneath? I mean, they were expecting maybe one on the other side of the fence. Oxy's Check checking sure, shallow with yeah. Crazy นี่ Guy. อ่ะ Flushed out and what are these shots? Munchkin โอ้ทีม เนี่ยไอ้ รักไก่ไม่ได้ พว แล้ ก ว เนี้ยพวกแบบว่าเล็กๆน้อยๆมันรอบคอบมากเลยอะ มันแบบรักไก่มันไม่ได้เลย ลองมาดูทีมไทยไหม เป็น ไง จริงๆนะทีมไทยดีทุกอย่างเลยขาดแบบอะไรอย่างเงี้ยในที่เจนจีทำอย่างเงี้ยแบบไอ้มุมที่แบบว่าคนไม่น่านั่งอะความละเอียดอะ Just to sell that for sure. ท่านไหน
but this is ดูสปีด 2v5 ดูทีมไทย retake แบบไอ้เหี้ยมันขาด for แค่ล็อกคอม RRQ if นี่ they go for it. I mean, the issue is they don't have any money, so maybe just scoop up the นั่ guns นแหละประสบ and การณ์พี่ try to win 4 in a row to Yeah. send it to OT. I think that's about ที your ม best จีแบบ play, โด to น be มาบ่อย honest. แล้วพวกเนี้ย It's the only recourse that they have available to him. A brutal position now being here for RRQ. Gen.G have just been looking absolutely electric today. ผมว่าสิ่งเดียวที่จะเอา Gen.G ลง They're คือ just การเทรด So ที่ดี good, dude. I mean, ที่ดีแบบเฉียบ obviously they're clean with their mechanics, แล้วก็ยิง but it's, สู้แบบ it's จังห more วะ than เข้า that. อย่างเงี้ย They make great reads. Lotus especially. They had RRQ's number. ไม่มีจังหวะให้เทรดเลย And here, IQ you know, there was a little bit of kind of difficulty at the beginning for Gen.G to get the reads, but once they got their feet underneath them, switch over to the attacker's side, pretty smooth sailing. Some good adjustments ไปเล่น in วัน the ไปวัน middle of โด the น first Gen.G หมด half ละ from Gen.G, from Solo. Really did a nice job of saying, hey, let them show their hand first before we start making moves, mostly. Other than Texture with the operator, he's allowed to do what he wants. He's Texture, he's got an op, it's fine. Everybody else, hold back, wait for your moments to strike. God, just Texture waiting way back by Spawn by the ramp. Oh, Munchkin! อุ้ย So damn swift. เล่นละเอียดไม่อะไรแม่งแต่ละคนแม่งโหดๆนะ โอ้ละเอียดไม่พอมีปฏิหารย์อีก Match point here in the hands of Gen.G RRQ. 4 opportunities, 4 chances to try to run this back. Hit immediately going to be invested. Over at 410 there on the A site. Trying to really dictate the movements here of Gen.G. หมดแล้วเมื่อกี้ดี Ults นะ to เล็ง clear แค่ that เสา hit, but you have the drone, you have ใต้บีเมนหมดเลย some of the KO ใต้ปุ๊บเจม utility, กิมเดินล็อกใกล้ใต้บีละ but it seems like ว่าไป Gen.G Gen.G มันมีหมดเลยนะ พวก มูฟอันพิดิกพวก just worried เทคละเอียด that โอ้ you know ทีม with มัน that ครบ pit เครื่อง there, กัน there's going to be some comfort on the A side, so RRQ might think that they can sneak further forward Aneh. positions towards the B and mid ตอน side. เราสักเจนมานี่คือแม่งเป็นการเดิน Necessarily ตัวเอง completely นะ wrong. Crazy guy Nerf aim. going to reveal his position though. Pays the price. เอ้า Munchkin takes him down. งงเลยทีนี้ Just a smattering of damage suffered here. And it's Munchkin on a warpath, looking to โคตร march โหด his เลยวิน troops นี้เจน onward จี into that grand final. Jemkin around the corner, bottom of yellow here, playing. Needing to be the impact maker for the team. Now his position has been spotted out. That's press connecting. ผมรู้แล้วเล่นไงนะ Gen.G พี่ Back away. เล่น Swings แบบ out as เล่นแบบ Jemkin เซนอะเอาพิภพคำรามเข้าสู้ Now a 4v4. ชนะเราได้กูเฮใส่ Tabo's going to be flying and Cushy unable to find the shots with Foxy and Ash. ผมปั่น They เพื่อสู้ shall. จีจีครับ A little bit of time buy perhaps with the nano swarm, but Xpero needs to go absolutely nuclear from this position. Finds the first, finds the second. Munchkin, Hey. however, shuts him down. And that bite is not going to stop the plant from coming through. It gets a tiny bit more damage across on the โอ้โห Munchkin. แล้ววางแบบคอร์ส He's ซ้าย going to ขวา look to wrap around, maybe โอ้โห even บ้าเลย through and across, but ไปมองไปที่คู่หน้าเลย here. ก็จะมีวันเว Back บีเมนอ behind ยู่นะ Snowman. It's Monyet, how are ไม่ you เล่น meant ครับ to ไม่ get เล่น out ครั of บ this position? The footsteps are heard. Munchkin relaying all of this to ชัด Foxy มาก 9. The tap. And basically no one peeking. แค่ออกมาดูก็พอ Not giving him the time of day. ชัดมาก Effectively Bien, ignoring Lemon. him, ghosting him Venga, here Yuya, on the venga, round Yuya. until the very last moment. Munchkin will hit the headshot. 13-8 Icebox. จีจีบอกซีบอกกูจะได้ถือถ้วยเหมือนเพื่อนๆแล้ววะ Gen.G is back ว่ะ No 1 Korean จะชนะGen.G ต้องเอมเวอร์ แบบยุนมินเนี่ยที่ชนะมา ที่หนึ่งน่าจะได้เลือกได้นี่ปะไม่แน่ใจนะ แต่มีเรื่องของคะแนนครับ คะแนนไปแชมเปี้ยน
พี่ว่า G2 เจอ Gen.G นี้ไหวปะ ไหวนะ เฉพาะเทโฮอะนี่มาลุ้นคู่สองดีกว่าหมาจนตอกทั้งคู่ ยังไงผมก็เชื่อมั่นในพลังหมาจนตอกของเปเปอร์เล็กว่ะ Oh, to grand final. พี่เลยเติม DRX ไป สัมภาษณ์โซโล่ด้วยเหรอพี่ User joined your channel. PRX CGRS เนี่ย Match found. เฮียมันบวกเยอะจัง ทำไมพวกอิมมัน อ๋อ มันกดโซโล่นี่หว่า มันเลยบวกเยอะใช่ไหม Get zapped. เราเจิมก่อน Mark my word PRX 20 DRX ชอบเคียว อย่าดมพร้อมครับ อย่าดมแปซิฟิกที่แบบ เห็นนะไอ้นี่ไอ้ขาวๆนี่ไม่ใช่ลายนะ มันเป็นแบบลายเก่า เป็นขูดมาครับ มันโดนเครื่องสภาพขูดมา Watching here. Gotta go. Reloading. เฮ้ย ปิงเยอะจังอะ Reloading. Gotta go. Smart move. Taken out.
ใส่กระเป๋ากางเกงไว้แล้วมันลืมเอา I'm out of here. อุ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ I'm out of here. Go, go, go. Inside. I'm out of here. Reloading. Gotta go. Enemy down. 10 seconds until stage change. I win again. Bye-bye. Stage 2. I'm out of here. Gotta go. Go, go, go. Back up. I'm out of here. Shocking. I'm out of here. Charge your hearts. Raise there. Gotta go. The Fire in the hole. Go, go, go. Gotta go. good done. Go, go, go. ใจมันสั่นมาน้อง I'm out of here. โอ้ my god I'm out of here. Gotta go. Watch out. what Go, go, go. นี่มันเดือดจังอะ Gotta go. Eliminate. Go, go, go. I'm out of here. Reloading. Gotta go. You too slow. Go, go, go. I'm out of here. Fire in the hole. Gotta go. เปลี่ยนมันดักรอใครมาได้อย่างนาน Shot. Go, go, go. Taken out. I'm out of here. Get out of my way. Down. My own friend. There we go. Next. Go, go, go. Not ready yet. Go, go, go. Reloading. Get lost. Gotta go. Joke's over. You're dead. I'm out of here. Gotta go. Scoring. Gotta go. 15 kills to go. I'm out of here. Reloading. 10 kills remaining. เอ้า Go, go, วันนี้ go. ใครตายวะ 5 kills remaining. Gotta go. Down. That's 3. Go, go, go. Reloading. Shocking.
โอ้ย Almost out. PRX ถ้า PRX 20ก็น่าจะทันอยู่Match found. Glitch Move or get zapped.เวเล ถ้าเอา PRX 10มาแทนได้นี่ น่าจะแทนได้แค่คนเดียวป่ะ something ป่ะ เพราะว่ามันทับโซนกันอะหมายถึงมันเอาโซน ไม่ถือว่าทำไมทีมจีนมันมีนอกโซนตั้ง2-3 คนวะเกี่ยวป่ะหรอนอกคนเดียวอะ I'm out of here. I'm out of here. Go, go, go. Gotta go. Let the killing begin. Show me a target. You blink. Don't miss me. Go, go, go. Reloading. Be faster. I'm out of here. Not enough. Gotta go. Gotta go. One down. I'm out of here. Ultimate orb spawn. Gotta go. Go, go, go. Kill. I'm out of here. Stop it. New stage intact. โอ้โหเบอร์กระสุนหมดเลยตอนนี้ Stage 2. Go away. Bad move. Night, night. Slow down. Go, go, go. Gotta go. I'm out of here. Ultimate orb spawning. Go, go, go.
Gotta go. Focusing. Running low. I'm out of here. Hitting the brakes. Reloading. Stage 3. Reloading. Gotta go. I'm out of here. Go. Fire in the hole. Go, go, go. Gotta go. You're done. Bye. Go, go, go. I'm out of here. Too slow. Go, go, go. Drop. I'm out of here. ผมรอดได้ไงเนี่ย Gotta go. New stage in ไอหัวแข็ง Bye bye. Stay down. Go, go, go. stage. Gotta go. Here we go. It's you and me. Feeling sight. Running low. I'm out of here. Go, go, go. Target down. It's a rampage. Gotta go. Reloading. Shocking. Nice and slow now. What? I'm out of here. Doing a thing. โอ้ยเหี้ยมันสแปนทะลุกล้องมาเลย Almost out. Go, go, go. Reloading. Got 3. 15 kills to go. Page. Headshot. Go, go, go. Reloading. Take this. Kills remaining. Line them up. Destabilizing. Don't miss me. I'm เอ้ยเฮีย You blink. Sorry, little one. I'm out of here. เฮ้ยจะมายัง ได้3 เกมอะถ้าจำไม่ผิด ได้แย่งวันนี้ป่ะ Match found. เมื่อไหร่มันจะไม่เจอด่านนี้วะ เอ้าแล้วกูโดนแย่งนีออนไม่เป็นไรไปเล่นเลน่า Have no idea how heartless I am.
เอ้ยเอาเวโต้แล้วเหรอไหนดูแมปสิโลตัสว่ะใช่เอาแล้วไงแฟกเจอร์อีกแล้วว่ะเชี่ยพี่ซัมติงกับบริมสโตนของเขาโอ้แล้วมันโหลดนานเลยขนาดเนี้ยน้องกูจะเอาไปดูแล้วเนี่ย AFK แม่งโอ้แล้วใครมันมาปิง500ไอฟีนิกซ์มันหลุดนี่เองว่าแล้วไม่โหลดนาน Let's begin. Cutting their vision. Gotta go. Gotta go. ที่มึงไลน์อัพอะไรในนี้เนี่ย I'm out of here. Who else? They're super dead. 10 seconds until stage change. Nice try. Stage 2. Show me a target. Reloading. Cutting their vision. Reloading. Gotta go. Reloading. Going up. Go, go, go. เฮ้ยไอ้ที่ยุงก็ตอมหัวอีกไอสัตว์เอ้ย Spawning. Gotta go. I'll find you. Reloading. 115 ทุกตัว Stage in 10. Stage 3. Death makes 3. Inside. Reloading. Destabilizing. Watch your eyes. เฮ้ยมันเบ่งกล้ามกันแล้ว Reloading. Where are you? Ultimate orb spawning. I'm out of here. Take this. Enemy down. Breaking them until stage change. อะไรของมึงเนี่ย Final stage. Fade Cutting their vision. having a nightmare. Go, go, go.
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม Feeling safe. โอ้ลำคาญนี่แค่ตัวว่าป่ะต้องยิงเฮียอะไรมานักหนา Done. Gotta go. Good done. Results. เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดิเป็นไปเล่นกันเยอะกันเลยหรือเปล่าน้อง My way. Adios. Not ready yet. Nightmare takes them. Mark 3. We found one. You're nothing. จะจบแล้วจบแล้วเฮีย40 ตัวพอดียิงเผื่อไอ้ฟินิกซ์ไปเมื่อกี้เขาเขียนว่าอะไร RX วันนี้จะต้องชนะ แต่จริงๆ DRX ต้องการพักผ่อนเลยขอกลับบ้านก่อน เฮ้ยแปลก ไปเขียน แปล ใน เกาหลีด้วย เมื่อกี้แปลเกาหลีเชี่ยโยงมันกัดหัวไอ้เชี่ยมันมาตัวเดียว ผมจะสิ้นใจขนาดเกย์อยู่ไปเลย นี่เขาเขียนภาษาเกาหลีวันนี้มาเชียร์เปเปอร์เล็ก Feels like the jump in. Lotus to start us off once again, then an Icebox as the follow-up. ทำม่วงอ่ะ DRX faithful cheering out. I'm sure the PRX faithful cheering from behind their PCs, majority of which will be watching from home. As for now, default out tap of the orb. Kid Crash used here. ล้อหลอก Just going to be tucked in for the moment, hiding away. So far, it's a very quiet round here from both sides. All right. Let's see what DRX can do. Being very cautious. ใครกด You นะ want to figure out จะโดนหรือเปล่า where these double duelists are going to be coming at you from, especially Jing, who has been devastating, especially in pistol rounds for PRX recently. Back on the raise, back on that comfort, and he's been making the most of it. เอาหน่อยเดวิด ไม่เห็น He was able to get those showstoppers กูเล่นช้ามากเลย boom on this very map. I believe it was 3K into 3K. ผมจะรู้แล้วหรือเปล่าจังหวะนี้ 40 seconds still remaining on the clock. Everybody from DRX now แต่ก็ปล่อยดีเทคอ clustered ยู่ up ดี as Bane. Line up การ set โรเท here ต for ด้วยครับ Waterfall. เสร็จอัพ We'll จาก go เบน up and over the top. See where it plops down right there. Perfect แต่มัน position. ลึกไปหน่อยเลย Get มัน cleared ก็ out here. ไอ้นี่ได้เลยมีดฟันเลย The site going to be taken by DRX. Full Divine retake. holding back here on the corner. แค่ถ่วง Headshot ถ่วงเวลา finished ให้ off แบบว่า free. อุ้ย Clean with that ghost as ever. Now looks to back away as Prowler and Paranoia both get sent over towards this singular player. He swoops back down over towards ว่าเอวหวาน Waterfall. เจสัน Himself a second เฮ้ย kill as Mako. Unscouted, Ôi, unnoted, โก and untenable.
It's torn apart 3. DRX will take the opening pistol. Yeah, just good map control here for DRX. They're able to push some GG space ว่ะ on พี่ towards Rebel. โอ้ยจะดีเลยเหรอ Use some of that info they're ไป finding จัด early. GG Pivot เลย over towards C. PRX has to try to fight their way back in. And that grenade made Jing feel like that corner was going to be clear, but it didn't go quite deep enough. Mako was able to slide down the ramp a little bit, retake that position, and clean up the round. So DRX comes out with that first pistol. Ever so important. Gonna have an outlaw. Yunmin looking for an opportunity. Smoke blooms just in time. ไอ้ตรงนั้นมัน Plays มัน as กัน a จังเลย PRX, but it's ใคร DRX's ว่าตรง smoke. นั้นอะ 4 targets through that smoke. Now scaling forward, Hyunmin going for the peak, finds one target. Quick little exit here. Ah, Straight right. sticks around for a little bit Ow. longer. Finds one swap. There's a lot Goes of Hyunmin them. tagged low. Backpedaling, but swiftly อุ้ย puts Forsaken on the floor. Orb going to be picked up here. Freeing looking to get that Armageddon online. จังหวะนี้ต้องถอยกลับมารวมเก็บปืนหรือเปล่า Seems like ตบ1กระบอก quiet นั่น over towards A. Being signaled over here to the rest of เพื่อ the วิ่ง players. หน้าที่ดี Hyunmin กว่า asks for the rotation. They abide. DRX successfully avoid the final 2 players of PRX. Yeah, just PRX trying something a little bit โอ cheeky, เค as is normally the case. เอาแก๊ปเลยอ They're ย่าง going to นี้ be pretty quick to Okay. rotate, though. And depending on the Turn tall. timing, well, Mako's just seemingly justเขา going มาหลัง to turret in นะ that direction. Doesn't want to let that flank come through, find any value. But this is going to open up some space here. DRX going to grab an extra โอ้โห orb. เก็บทุกเม็ด Figure out เล who ย they อ่ะ want to give the plant over to. เน้นจัด Try to fast track some of those ults. Marcus in the paranoia tapping the door. He's constantly shifting back towards the site now. Peeks out, back rubble, นี่ finds ไง one. ได้ไป Able to find a ๆ transfer. อุ้ยอ้าว For that เกินโคว second. ต้า ถือว่าเกิน Take โคว it ต้า down. นี่ถือว่า The ก็ damage ไม่ going ได้ to be dealt here, ทำ but ดี it's going to be Hyunmin as well, finding himself 3 charges towards that dimensional drift. DRX start things off 2-0. Yeah, that's just solid stuff from Yunmin. Hasn't died yet. 3 kills so far. Mako, though, just, relieved of the IGL duties and is just able to go out and frag and is accomplishing that. Has been a real force for this team as usual. You just are going to expect that Mako's putting up numbers. เฮ้ยมันเล่นช้า On อีกแล้วมัน PRX's กลัว chance to try to respond. ตอนนี้เดียกำลังสั่นกลัว Couple กลัวโดนเซอร์ bulldogs, ไพรส์ that outlaw. เลยต้องเน้นหน่อย Good weaponry. PRX is going to have to face. Mako TP'd. Back rubble. Bit of pressure coming his way. Swing ไม่อย่า out. ไปก่อน Something able to find the headshot. ส Puts โมก him down. 1.5 ว่ะ Line spray forward into the smoke. Not going to be rewarded with any damage. A 1-for-1 at the end of it Come on, all. Lopa. Jing left dead on the floor. Sheer wall here. As Batman, I'm not sure if that jiggle went wide enough to actually get the spot out. Estrella holding the angle. Ui, Got a double face, but he timing. actually เฮ้ย pulls โอ้ off. โห Just ชะตายังไม่ finding the ขาดตรงนี้ timing here does Estrella to go ahead and get ไม่ถึง himself ชีวิต out เอ of เทล่า harm's way. Bring them down. And Patman now send that prowler out. Seen by แล้วก็กลับมาใหม่ DRX. It's just going to be freeing on his own. คิดว่าบีเคลียร์ครับ Salvo's about to come back online. Forsaken just got a peek. ตี Would have been a belter of a shot. ไป Instead, ก่อน just หนึ่ง quick little back อุ้ย pedal. Hyunmin Yes, on the เป้า floor. เป้าจะสั่นแบบใหญ่ Player มาก advantage down here for the Bao side. nhảy chặt. PRX Forsaken looking อุ้ for ย more. ดี Will ดี indeed find it. 3 พอ kills. สาคิน Spike now on the ground. เป้าร้องเวอ Wall ร์ชันแบบว่า tripped, freeing. ขีดยาว Locked in position with the player on the flank. เรียกว่าเป้าเน้นอันนี้เน้น 30 seconds left. Well, Thinking about his best course of Up action. nhนึ่ง here ไว with จัด 11 รู้ตำแหน่ง support ก็ยังไม่ damage. เล่นครับผมกลัวโดนตัด เสียน้อยด้วยวันนี้ Sneaks Ê, around. dạ, Something anh Nha. about to be in the open. Đi à? Has the headshot. เรียบร้อย Crispy with it. Survives À, là 46 เป็นการนับหนึ่ง HP, ที่ 4 เร็ว players แล้ว alive. ก็ดี PRX get themselves on the board, denying the bonus. 4 กระ yeah, บอก this นะ is really เน้น crucial ตีกระ for บอก PRX to come through this relatively unscathed. เดี๋ยวรีเซ็ตให้ Good read there by something. Yeah, Hyunmin able to find the one. Jing trying to blast pack his way a little bit closer to Rebel, but it's caught in transition. ไอ้ตัวสาม Forsaken มันยิงได้ holding ยัง the ไง line very, very nicely. So that Rebel fight in the long run going PRX's way. Move my wall. Curious how much attention DRX wants to play to ไอเบ this, นไม่ but ตื่นมันเนี่ยสบาย having that deadlock in there makes things a little bit trickier in that regard. You're not going to have เบนมันรอหลัก quite as ฐาน much เลย util. ไม่ You ตื่ still น have the Teo, of course. Ooh, we're about to have a fight at Mound. นี่จับกลุ่มเลเกอร์หนุ่ม ได้มาโกะด้วย Basically trapped there on his lonesome, ends up getting taken down.
สโมกเฟลไปที Still the double stack set up, freeing around the corner. Boombot looking to try to scout him out. Does not, however. รถไม่ร้องเป็นเรื่อง So they นี้ think that he's ได้ยินเสียงโรเทตด้วย there, but they're not going to stick around to หล find อกหลอก out. ใช่ผมว่าเป็นเล็ก Back หลอก away, เคลียร์ taking เนี่ย back to Jiggle แล้ว Peak. เล็กนึกว่าเคลียร์แล้ว That should Oh, give you a pretty nah. good read that อัน it's นี้ going มา to ให้ be ข่า A. ว I mean, Freeing trying to sell this as best as he can, but that Prowler มัน got จะมา no หลอกอยู่ contact แล้ว to B from นะ Patman. เว็บเล็กไม่เชื่อเพราะเดี๋ยวรู้นะเข้า A Gonna know here with that tap of the door for เฉียบ sure. อันนี้เรียกว่าทำมา Ready to roll. Wall to try to block off stairs is Stray up, given the task of trying to ไปเข้า reach this position Oi. here. Perhaps Jing going to be taken down, but Bandit can quickly Hey, trade it out. hey, As something save. does manage to find the one. Stray doesn't เป็น even เล็ก get ที่ the ผมรู้จัก opportunity หรือเปล่า involved in the fight, which is a glimpse there. On to Patman. เชื้อไปเรื่อยแล้ว Sight ตอนนี้ opened up 2v4 though. 30 Try ยิง to ทำเกม keep ก่อน the lead. คนเหลือน้อย Freeing, is he going to be ready for this angle? แก And สั่น he's ไม่ just รีบรอ slowly walking forward. There's the check. โบ๊ทบอก There's คน the เยอะกว่า snap อยู่เฉยๆ taken. ก็มีคนเอามาให้ยิงครับ Looking damn แล้วมันก็ clean so เกิดขึ้น far. จริง เราอันติหาอันนี้ก็เน้นเหมือนกันด้วย No opportunity whatsoever. เหลือคนเดียว Stray is gonna be อันติมั่นเลย grasped by ฮะ the order เดี๋ยวชัวร์ as the diffusion ทำ gets ติง started. ปกติบอกว่าอันติ Now ฟาร์มง่าย he อย่า just รู้ holds แผ่ him นนี้ back, locking him 7 away จุด from เอง the site. 2-2, we are tied up. PRX very nicely dispatching DRX here. Yeah, they're just reading the map really well. This is something that impressed me เน้น when เจอ I เน้น was doing some VOD review, getting ready for today with PRX in their run-up here in the playoffs. They're making really Yeah, good yeah, use yeah, of the don't think information that they're finding on the ปลุ map, ก and หน่อย it's stuff เฮ้ย like ปลุกหน่อย what Patman does. He just throws out a Prowler B. You know, they've only had a little bit of contact C. Over at A, something's able to backpedal, and they're still able to kind of put the pieces together that this is going to be an A hit, and จริงๆผมเดี๋ยวบุกเจอกัน smother DRX out of that A attempt, force them over to B, where Forsaken's happy to find that off angle, get the kill. อุ้ย And here we go. Now, วางของที่หลังด้วย TP's with his ult. Gonna go just check things out. Razorvine's there to เล่น slow up ลึ if กเลยครับ there's รอ any รับ fast hit off the back of it. And look at where PRX is. Yeah, they're all clustered up. They're showing discipline, though. They're playing back, not wanting to give the opportunity over to DRX to find these opening picks. The wall quickly cleared out because they have everyone in position. So now the site is suddenly that much นี่ไงน้ำจิ้ม more insight here for them. There's Jake bounding forward, able to find one man. Hyunmin trading it back. Straight on the floor, the spike not yet planted. Blanco has the ultimate. มันยังไม่ได้แผ่นนี่หว่า Pivot angle, but they're still widely stuck ให้ in ทีม here. กับไปเล็กกว่าโอ้โหถ้าจะไปโตลอนโตต้องเล่นอย่าง Back เงี้ยแหละครับผม online, Mako able to find one. A little bit of a wide swing out. Patman trying to just whittle away here. เล่นแบบเดิมเล่น Hyunmin ได้แต่ hasn't really got too much มี contact วิน yet. Now is going to be the last one เล่นบาง standing. วินอะไรเงี้ย As he swings back through, Hyunmin will have the headshot. 3 players alive. Mako holding on by a sliver. As DRX do manage to go ahead and reestablish the lead by 1 round. Yeah, don't mind the ideas here on the fly from PRX. You know, wanting to stack up, wanting to deal with that deadlock wall as quickly as possible. But, I mean, DRX post-plant, even though it's not technically a post-plant, but they get into these crossfires, they get into these setups, and they're so tough to break. They're so disciplined. So having to give up space early is going to play into DRX's hands, มาแล้วครับ in ปื my นที่จริง opinion. ใจของซัมติง And now you've got a couple huge ults. Annihilation, Armageddon. Oi. Missing ไม่ the โดนได้ shot. ไงอ่ะ เป้าเหินเฉย A rare miss. ปืนมัน จะตกเป็นต่อยเมื่อกี้ ปืนมันดีด Don't พี่ know how he's been performing with the op in the Oh, last you. few days. Double stack at mounds. Drone gets cleared, spots him out. โอ้เจเจ Forsaken ready in case there's going to be more pressure coming in this direction, but Portal closed. DRX already has scattered to the winds. Shoulder spotted. มันเห็นอะไร Warning shot there. นิดเดียวเองอะนะ Something. Time to jump. เห็นอะไร หรือมันสแปมปะ Still though, they're reading this มันจะส nicely. แปม Players เกือบ still อยู่นะ that ถ้า close ส to แป the ม door. Send some reinforcements over to back up this operator. He's going to put the TP at drop. But maybe this seemingly going to be a B pivot with players at B main. There is that vice wall. Yeah, looking for the net just in case there's somebody playing close. No one going to be spotted. Sonic sensor going to be set up there. With the connector positions, paint shells get ready to fly. หาย Bouncing โดนสแก forward. น Looking for some damage. Bring on the crossfire. Able to find a vibe. Patman going to be taken out, but not before he's able to find Hyunmin. Oi. But out of bullets. ไป Not able to รู้ find เรื่อง anything. นะอันนี้ Forsaken cannot escape the grasp here. The annihilation Oh, catching so just a they're moment lapping. before the TP could go through. Dragged it to his demise. pretty cool. Something now just looks to try to hold on to this operator. But this round is on lock. DRX looking to move up now 4-2. Yeah, DRX doing a great job. Saw it early in the pistol round in the follow-up where they're really working the map nicely. Here they're kind of back to it.
ยังไม่บุกยังไม่ That นับ early B main control. กันได้ PRX สัก giving 5 up a lot of space. สบาย DRX able to take full advantage of it this time. It's a quicker pivot. It's an instant decision to set up that B crunch. And it works an absolute treat. Don't want to mess with the op anymore, though. I'm just going to let PRX carry that over. Curious if we're going to see an early timeout from Alex and Mindfreak. Weird to say that. Still getting used to it. That being said, you know, Looks like I the think answer is yes. good. I think it's the perfect time to do it. And I think really what I'm saying here is get a little bit more aggressive at the mains. Get a little bit more aggressive at C Mound. Take a little bit more map control here. You don't have to go nuts, but because it's gonna be มาครับพี่อเล็กมาแล้วท่ามาแรกถือว่าไว นะไปโตรอนโตครับเฮ้ย ทำไมบ้านผมแม่งยุงเยอะจังวะไอ้สั หรือว่า คนไม่ไหว มังกรของดราก้อนบอลแซด นอนดูเดี๋ยวสบายใจกว่าEverybody else has sheriffs. Forsaken ups to change over to the Ghost. Nade ready. As well as that C's trying to get a catch here at back rubble. No one really caught by it as the push forward. And Jing just able to barrel stuff finds Hyunmin. Showstopper immediately ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ drawn out. But it seems like Raj, I think he died as he was trying to get the rocket to มาไว fly. ไปไวจัง No flick to be found. Something. Repositioning shifts over. As DRX could very much do the same and just call a pivot over towards B if they'd like. Either way, it looks like they want to still plant here on A. Paranoia catching onto them for a moment, forces them off the angle. The full flash connects now on the device. He plays towards drop. gotta be mega careful here or something. Do not want to give that operator over. I feel like the call has to be for him Hey. to go to a save Hey. it. Okay, Oh, so no way. เทล่า not quite able to spot out device from there, but the salvos Bye, will go ahead and like, ensure his Deadman. demise. จ่ายสกิลแบบ An attempt to โห try ด to ไป take somebody โหดร้าย down with him. สุด At the end of the day, though, it's going to be something once again holding onto the operator. So Thrifty not to be found. Yeah, but I like the ideas here from PRX. You have some really good มาเซต util ไกลมาก to contest that A main control, that A lobby control. Throw it at DRX, make them make the first move. Put the pressure onto Hyunmin. I mean, as great as he has been this year, put some pressure onto him and see if you can come through. ให้ซัม Obviously, ติง with วาง the วาร์ป weapon ไว้แล้ว there, วาร์ปเข้าไปกู้ be a big part of that equation, but it was exactly what I was kind of looking for. You have something take I'm C-mount gonna- control with the op, you Genius put someกันไป pressure at rubble. The meta, the big picture ideas are good. มันไม่กลัวโดนหลังเหร Obviously, อ the weaker weaponry. โคตรเถื่อน We'll see how the fair going into the next buy. Does feel a lot more costly, though. We'll see here perhaps what happened to the showstopper. As, yeah, just an attempt โอ้ย at ติ sending ไม่ it. ทัน Point blank there was Bane able to find the punish immediately before that could even fly out. Otherwise, that could have been absolutely devastating. ชุดนี้ทำไมกลับดูดีกว่าแฟลชแบ็กเหรอไม่นะ Still a bit of a slow game คือ for ตอน Jing. ชุดเป็นแบงค์มันเฉียบกว่านี้เยอะเลยนะ ชุดแฟลชแบ็กนี่คือแบบว่า Cycle off that next one. Steel Guard อันนี้ needs to แบบ be เริ่ม online เข้า here for the ที่ side เข้า of ทางแล้วโหด PRX. ก่อน Not ที่ too แฟลชแบ็กจะดรอ far ป off having that Nightfall either. Patman just one more charge. ตัวลั่นเลยเป็นแบ็ค แล้วเหมือน DRX เล่นแบบรูปแบบใหม่ด้วย Something shifting ใช้ over แฟลช towards แบ็กเป็น B. ตัวแบบว่าโจ๊กเกอร์อ่ะ I have a chance. ใช้2ดูเอลอ่ะ Depends on if they commit a flash or อันนี้กลับมาเล่นเหมือน paranoia ตอนคิกอ to อฟ this angle. แบบเก่า See Mako and Hyunmin. Fake out being sent, not being bought. ไอ้เชี่ยไม่ยิงเข้ามาที่หาเลย Hell of a time to make it either way. Sure, Walt does get cleared. Mako starting to drift backward. The swing out. There you ได้ go. บอสไปด้วยอ่ะ Right to the เรียบร้อยเลย midsection. จับวาง Something has the kill. เป้าเป็นโคตรโฟกัส เติม DRX ไป Should ครับ be ผม reading pretty well pretty soon that this is going to be C, but all this util very far back for PRX. Ultimate's ready. Gonna have an ultimate there as well for Australia. They're gonna pop it, and PRX wise to it. Back อ่า away. เขามีส่วนนะ Triple push. A เอา bit of a slow up there outside of A main, but
something on the peak, able to find one. Is Estrella going to be taken down? Op still finding that value, and now he repositions, wrapping around, joining in alongside Divide. Weapons looking to be taken away. สวยละ Paranoia out, tucked back behind the box. 2 players pinned in here now, trying to fight their way out to โอ้ freedom. ยมันโดนกดดันไอ้เหี้ย Freeing now, all alone here on the เรียบ site. ร้อย Something picks up a 3K. They get ยาวเลยครับ their ขอร้อง turnaround win in flawless fashion. I up mean, to it. you gotta love the awareness Lên you're bay seeing dào. from PRX, just being ready for that ult to be grabbed for Estrella, playing back off of it so they don't have to worry about the steel guard, and they have a steel guard and a counter. You can play that tic-tac-toe game all day, and that early map control, so important. That rubble control, so important for them, because that allows พอ them มาโกรธ to ตาย take ทีม space ก็ต้อง on เข้า the แบบ map ไม่มีสม quickly. อง It allows เล่ them น to โคตรยาก rotate แล้ว through เจอ their ออฟ opponent's คอมเมนเตอ spawn ร์ แบบรูปปากเลย so quickly, and it helps now. Something's starting to hit some shots. Very important ไม่มี for ส him. โมองไม่มีพารานอยโอ้โหเศร้า Because you can see that earlier on they showed us a graphic where when there's an operator on the defense, พี่ว่าถ้าอยู่ดีวันนี้พี่อเล็กไม่ชนหมัดเดียพี่ว่ามันจะนักแข่งมันจะระเบิดฟองไปอีกมั้ย โอ้จะอยู่ไม่ได้แล้ว นักแข่งกันเหรอ หมดเลยอ่ะ เรื่องมีก็โดนโถมแน่รอบเนี้ย มันแปลกๆนะฮะ มันแปลกๆมันแบบมันต้องมีอะไรสักอย่างอะคน ทีนี้ตีความไปหมดแล้วทีเนี้ย เป็นเรื่อง โซเชียลระเบิด แต่พี่เล็กเป็น humble man เลยพี่เล็กจะโกรธทุกอย่าง ไม่ได้โกรธได้แต่โต๊ะ For every op shot that something hits. น้ำพึ่งขอบคุณซุปนะครับทักทายขอบคุณนะครับ179 บาท Corpse thrown into the fire by Sliggy and Co. it's another Fueling the train. it's another shovel full of coal. Oh, they're throwing the fans in at this point. They're desperate. Oh, that's right. I heard. Yeah, they're running out of coal. Yeah, that's right. Pop flash turned away from Patman. Looking for the transfer and has it. Bane just does not have นี่แห the ละ weapon คน at จริ the งใจ ready. Huge outplay. Gun barrel going to be spotted. Mako still, Hey. however, able to find 2, but Jing on the peak shuts him down. Paint Shell trying to force Estrella back. หนึ่ง Manages ปิด the ค้า trade ไปไหน ball. เมื่อกี้ หลัง Now มา it's just freeing alone. Spike in hand. Can ตัว try ไม่ to แตก get ครับ the play ฟี here. ยิ่งรอ Try to get that spike planted ดี perhaps. นะมันไม่เดินต่อ They're worried that he got all the way up the stairs, but little do they know, he slipped through towards B. Made ไป the ซี grab เลยไหม all the วาง way to ซี C. ครับ Indeed, he will. And that vice wall not going to give you any info on this one. เซตอัพอยู่ซีมีวอล It's อยู่ going to be ซี a ล free อง plant. Op and a vandal. So it just comes down to ไม่ต้องเคลีย Divide ร์ and ล something อง want to approach the situation. Something a couple flashes though, so อาจ some จะ decent ง่ายอยู่เนี่ย opportunity. They could figure out where he is, but Freeing ลอง kind เดิ of นได้ guessing ฟรี correctly here. ยายซัมติงก็เดินไปชิ Will ว put himself in a really nice Something đơn position to use chill. the salvos and the concuss potentially ตาไวเลือกไปเดินกับเพื่อนครับ near that door. ๆไปเล่นเร็วหน่อยน้องเป็นเทโจมีจรวด PRX can do. Swing all the way around slowly here towards the waterfall, but if something gets set up on the line and anticipates this, could be brutality. เฮ้ย timing เป็นเรื่องครับ Finds the peak, finds the เอ้ shot. ยเดวิด Peeks out as he sends the salvos. ไม่ฟรีก็ Plays เป็น it เรื่องจริง patiently. แล้วทำไมมันต้องเอาตัวออกมา Gets the shot to lông go chân ahead đuổi and về bail léo, them outตื่น on เต้น the อะไรอะ round. 5-4. Just under 2 มีอะไร seconds อ to ยู่นะ spare. สงสัยจัด คือมัน Tell DRX maybe คิดว่าจรวดไอ้นี่วะ antsy. Off the back เดี๋ยว of จ the รวด timeout, ไปไม่ทัน Mako ปะ find เลย the ดอกมา win. ช่วยส่งหน่อย PRX got to be grinning ear to ตัว ear. จุ่มครึ่งเหรอ For sure. Should be able to keep an op in play ไม่มี as เหตุผล well. จริงๆที่จะต้องพีคออกมา Jing getting involved. เหตุผลคืออะไร Good อะ setup there with the trap behind the smokes. Again, ปืน you ยัง see ไม่ a ชัก lot of เลย that trickery from PRX. They love to try to catch you off guard. Yunmin gonna have an op now as well, though. So both of our Yorus gonna be sporting the snipers. And you do have a couple ults. Patman has his. Armageddon. He's nade. Oh, God. เกือบตาย Mendoza ฮะ almost takes some damage there. Grab net. Catching something there. But he can TP right away. So that's potentially false information unless DRX can get a good read.
he would have TP'd away from that. I think if you get seized and then you gate crash, it should pull you all the way back through the map to that spot. Just reeling you in. That would be sick. มาโกนี่มีคนมารับจบแทน Timing peaks. ทำติงทำงาน Straight ว่ะ up เว timing เตอร์เนี่ย dies. มันเป็น1 นัด Jing now looking to do the same. Bane scouting him, but nobody else prepared to really take him on. He's Jing. Mako melted down as Jing. มาดิ And เป็น it's ตัวเล็กที่ flawless จริง from ใจ PRX as they tie it up at 5-5. Yeah, they're really starting to come online now, starting to feel themselves a bit. Great nightfall, and Jing plays off of that so จริง quick. ตื่นว่ะ You know, Mako has to be watching the other direction. There's players coming from a ช็อต bunch วัด of, แวนดอลน้องจริง a นะ bunch โคต of angles, รเดือด and his teammates, you know, you got to expect that maybe they can win that fight. And, yeah, Jing just Let's not go, having let's any go. of it. Starting to come alive for PRX. Again, if he starts to frag out too, then this two-headed snake that they can bring out with these two duelists is fearsome to say the least. Not being shy about this at all, but look at this. I mean, he sees Jing taking this orb. He knows that the Showstopper's online, but there's nothing more that they can do to try to prevent this. Hyunmin clawing his way out. Showstopper going to be sent. It's going to be Patman. He's able to find the kill. Straya swinging the corner, able to trade Patman one done back. hay way. Jing does get taken down. Armageddon even going to be committed to this round as Mako finds Patman. Forsaken is dead. Suddenly, player advantages here for the side of DRX as something drops down as a mask of his own. มาแล้ว Slaps it on Divine. Fully blinded up. TP reposition. Ults galore being committed. Divine. Is able to find two. Freeing it to Straya. Now going to be taken down. And Mako has to clutch it all. เรียบร้อย Collects the weapon. The plant not for him. Manages ต narrowly ายเลยว่ะ to get the kill. The retap though Divine. He knows that he's not on it. Mako strikes it but cannot clutch it. ชิวนี่นาไวเอาให้ Saves them once again. โกโครส And that is devastating as DRX committed a ton. Everything. Tons of ults used in this round. Showstopper, Armageddon. I mean, just crazy stuff. เอเทล่ามไหวตัวพันอยู่เมื่อกี้ Two เกือบโดน two 2 Yoru ults, Omen TP. มันกดหมดแบ็ก Nice read there. Oh, Devi. Nice to see Devi though, smiling, coming up with big clutches. It had looked like maybe he had lost that กันได้ spark. ซะเยอะเลย Now he seems to have it back. Apa yung PRX lawa? could take a positive half here. DRX wants to tie it up. That's 6-6. Very possible, but of course it's the double duelist on the other side as PRX get ready to go on that attack. DRX know that they need everything that they can possibly get. เรียบร้อยครับเดดแมนยุน One บิน away from having another annihilation. First one able to find Hey, value. Got thatคน kill ลุก on a Forsaken. Portal closed. Something repositioning. Portal closed. Both of them operating basically in tandem as both send out gate crashes. Straya's just อุ้ยพัดเมน strafing in to B. Double ร้อย stack ครับเล setup. เกอร์ไปแล้ว Patman gets himself the kill. เข้าชาร์จเอาไว้เมนตีนะจ๊ะ It over on a silver platter. Tight angle for something. Look at the read from PRX. They're already in position here. I tell you, they've just done such a good job with their preparation. TP wide, however, it's actually sold him short. He spotted nothing, did Forsaken. อะไรทำให้คุณใจถึงขนาดนั้น Something tries to scale forward, and then they don't read that Hyunmin จังหวะ had นี้ moved โค that ตรบ่อย far เลย up. อะ Seal guard Something looks to try to slow them up. Jing is able to find one. Spring is going to be taken down. Spike going to be recovered. There's that annihilation, not finding anything. Patman pushing up, shots, just fishing through the smoke, as Mako often เกม does. เส้น Finds himself a kill, looks for a Game little bit more, ending. tags up Jing, but as the smoke dissipates, Jing finds the วิโล headshot. หมดโลหมด Too many players, so Wait down away. low now, all on Hyunmin. Fake teleport. With just 8 HP. Sends Good out the shot. fake. But he is dead as he exits that smoke. 7-5, PRX out in front with a massive 5-round win streak to end the half. Other than something just walking out there and dying at A main. This is just a great read. So many good reads from PRX. We're really understanding this map so well. ตำติงมันคงคิดว่ากูเล็งตั้งนาน You know, แม่งมาตอน you ไหน look วะ at it from the perspective of this second half. You look at the double duelist versus that double sentinel. สงสัยจะไปเล็กนำไปก่อน ไอซ์บ็อกว่ะ
เฮ้ยขวาดิน้องโอ้ใส่เสื้อมาอย่างงี้มันชัดอยู่แล้วปะอันนี้เขาถามว่าทีมไหนจะแพ้เซ็งเลยมีอังกฤษแปลไว้ตกใจน้องที่กระโดดออกมาจะหันมองข้างหลังน้องเพลง ไม่เป็นไรครับพิมพ์ไม่ต้องกลัวโดนด่าพิมพ์ได้สบายๆไม่มีใครด่าอยู่แล้วช่องนี้เขาบอกว่าคนกัดเล็บคือคนกำลังใช้ความคิด ผมเมื่อก่อนดูเพราะมันแข่งเคาน์เตอร์แพ้กันแบบไม่เหลือ Going เล็บ up เลย against the double sentinel, I don't know. Obviously, that's going to be a big question mark. You know, how are they going to be able ดู to เล็บ adapt นิ้ว this, กลางผมสิ adapt to that? เหี้ย I will กด say, เข้าไปแล้ว God, if there's any team that can do it, แพ้จนเลือดอ่ะ gotta feel like it's PRX because these Let guys them just cheek, are man. so on the fly anyway. That's just how they roll. Yep. Maybe this is just really isn't too big of a deal. 2 sheriffs in hand. Sheer wall. It's gonna be double facing. That strand takes a ton of damage. แรงอะไร That's ขนาดนั้นเนี่ย HP. เหลือ3 อยู่ช่องไหนเลย Just ate that paint ไอ้ shell. วินพี่ ม่วง นี่เนี่ยเห็นนะ In the middle of the corner. Instantly headshot into the spray down. Forsaken. Gets himself a เฮ้ย second. ชูนิ้วกลางเลยกัน Free and come โอ้โห away รู้ with ทัน 2. เฉย Tries to keep it competitive, but the Oh, 2 this players that face. just are so damn low. And there you go. Final shot. เดวิด We'll take him down. Bane just trying to send out the net. Gets a catch, but it's just นี่ no มา way ดิ to try to fish out จะ these เชิงเหร kills. อ Divide perfectly happy to stay sat there, crouched down, sheriff in hand. PRX ตั้งแต่เอฟเอเนมาดูนี่ pistol count. ดาวายลั่นรัว One step closer towards closing out their map pick. Yeah, I mean, good coordination here. Got a lot of bodies you're throwing at the problem. That is such a fast reaction from for Jason. Goodness gracious. Did you say for Jason? For Jason. Yeah. Did you mean to say Jason. for Well, I wanted to say You said Jason, for and I was Jason. in the middle of saying Forsaken, and then it just all came out. ๆเรียกชื่อ Look, เต็ I ม just ก่อน turned เจ 40. สัน Leave me alone. That's ปกติ true. นักพากย์เขาจะเรียกชื่อในเกม It's well past my bedtime. I'm sure most people will be shocked to hear that you've turned 40 I'm sure. because they're like, damn, I thought that happened years ago. Yeah, no, I know. I mean, it's a miracle I'm not dead. My superstar bro I love it. Anyway, so exec here onto the A site coming through for PRX. No real opposition in their way. DRX just going to be looking to play a bit of a death ball retake perhaps, maybe even cluster up and die to the spike. Though, knowing PRX, they won't be happy with that fate for their opponents. They will go on the hunt. Oh boy. Something. Little does he know, there's quite a few players right around that corner, but they're actually mostly going stairs, so he's going to have an isolated fight up there. This actually works out pretty well for PRX, I think. There's headshot, being able to find one Divide. Eliminated. Some decent damage is found here onto the players as Mako โกรธจะเอวหวาน something gets to the 20 however, but cannot find the kill. Great job. Overall, fairly clean. As PRX now 9-5, one away from hitting double digits. Yeah, so far we haven't really seen the หรือว่า utility จะเป็น from เป the เปอร์เล็กที่จะ Sentinels ไป have much ตู้ impact เจนจีในโล for the ตัส side of DRX. Got to start now. ต้องปิดถ้าส It's ม a มติ great เป็น read แบบ from 2ต้องปิดแต่ from บอกอะ PRX as well. You know, most of the players are coming from the stairs area. That's where your crossfire is. Something on his own. You put Mako up there to try to duel him. Icebox Look, something, Mako's great. ไอ้บอกก็มีลุ้นอยู่ In terms of ภาพอยู่ how you kind of draw it up ผลงาน DRX as ไม่ค่อยดี PRX, เท่าไหร่ that's exactly what you want to see with that retake. แต่ก็งงอยู่ทำไมถึงหยิบขึ้นมาทั้งนั้นผลงานตัวเองไม่ค่อยดี เขาเรียกว่าเธอ น่าสนใจ เธอมี Really ชอบเล่นฮาร์ aggressive, ด trying to play off the back of the drone. There's a counter drone there. พี่ได้ลื่นหนาดหมด Not at มัน bay. ง่ายไปอะ No เออ smokes. เหมือนโซโล่ที่เราสักเจนหรอกเดี๋ยวมันง่ายเกินเนี่ย ล่าสุดบอกมันง่ายไป Smokes ก็ jam เลย available. ให้ซะหน่อย เอาเควส There's ไป that ซะ wall able to be baited out. นี่มันตึง ผมว่าเทอร์มิอาจจะคิดว่าเปเปอร์เล็กไม่ได้เตรียมมาไอ้บอก ๆอาจจะเตรียมน้อย He's หน่อย doing his เพราะว่า job. ด้วย Seeing what's going on at B. Sonic sensor right ยังไง around อาจจะ that แบนหรือ corner เปล่า there แต่ for ไม่ B. นะ มันต้องยังไงก็ต้องเตรียมเพราะว่าอย่า Yeah, ลืมว่า quite มัน often with คือมัน deadlocks เน้นแบน on this map. โผล่ It's มา not โดย gonna ตล get อด red though. There's that wall timing. Quickly คิดว่า clear. ยังไงแบลคิดว่าเตรียมแหละ ไอ้นี่แบนใช่ปะ DRX ใช่ปะ ใช่เดี๋ยวจะเป็นคนที่แบนโผล่ตลอด แต่ซึ่งพี่คิดว่า DRX น่าจะเตรียมมาแหละยังไม่เลือกมาหรอกอาจจะมีการปรับเปลี่ยนคอมก็ได้ movements.
Something หรือว่า creeping เตรียมมา เล่น forward. ไอบ็อกที่ไรมึง Just around this Indeed, a corner lot. is Estrella. โค้ว่าวิธีการ It's เล่น gonna be Hyunmin actually who finds the kill. Likely preferred anyway from DRX, trying to get that มันอาจจะมั่นใจในมาร์ to ก win ตัว online here for เลื้อย the Yoru. เลื้อยดุ Throwing net. That gets a catch. Players held at bay เรา for เข้าเลยครับ Here ไม่ is สน footsteps and Saken able to take one down. Mako Ow. hugging here alongside นึ the กว่า smoke รู้ line. อยู่แล้ว Turns for the second bit of eye, able to go ahead, cut him down. We now go into a 3v3. อ้าวเก็บปืนครับ 17 seconds remaining. 3 อยู่ Util available to try to prevent this plant though. โอ้ยถ้าเป็นคนนะ Shot, but it's onto the clone. Looks for a little bit more. Gets the tick, but Kevin still staying alive for the moment. ยิงโคลนเนี่ย Straight out Forsaken. ฟัก Able to cut him down. It's all on ที่ Estrella. เป็นตัวจริงโดนหัวตายเลยนี่โคตรเวอ 1v2 ร์ wrapping around both players here in position. Not ready yet. Wanting to give the chance to try to use the flash. Basically stacked up here for him. No way to flush this out. พวกเราได้ไหวเอา Picks ลั่น up a จัด 3K and Paper X pick up a 10th round victory. Control the space. I mean, it's just so cool to see Paper X, the way that they're kind of deathballing around the map. Okay, yeah, you lose something there, but that's fine. And again, if you're stacked up like they are, you know, you find one wall, the other wall gets used, you're able to clear it so quickly that it's essentially กรา null สิก and เป็นเวท void. เทรดดีจัด You're able to just scale your way onto site, find some good kills. I mean, even though นิ่ง Jing ขึ้นเยอะ didn't get a kill, he did some damage. That ไม่ได้ไป shot on the งานใหญ่ clone มา was nuts, but didn't Didn't matter. นิ่งขึ้นนิ่ง Still, those ขึ้น Stinger Sheriff's Ghost. น่าจะได้เมนเทลเรื่องแพทเทิร์นเยอะด้วยแหละ Oh, the flash ไป just นั่ง got ดู there in มาย้อน time. หลังที่แบบเรื่อง voice com อะ Wants to try to get แพ a ทเทิร์น catch มัน here ค่อน on the ข้างที่จะ Yoru, แบบ but ดีอะ Gate Crash ดีกว่า does ถ้า not เทียบกับ care. ไมฟิกนะ Noise is made. แต่มันยิงมุกบ่อยเหรอ Been able to hear มัน the เหมือนแบบ exit. Still ถ้า throwing กำลัง chasing forward. Not มัน going ไม่ to catch a glimpse there. ยิง Thorn's already going to be pre-popped though. ดึงอะดึงมุกมันจะตะโกนแบบมันทำอะไรมันจะ Still แบบ set up. สื่อสารเย Steel อะ Guardian going to be sent. Fake out. พูดเยอะอยู่ใช่ Hit there by the Stingers. TP forward. Ui. And Fring has the headshot, finding one. เฮ้ย The damage suffered here by something once Something again down tipping the to 20 ผ่าน HP. แล้วเจ็บ Pinned in by the wall here for the moment. Swing from the I don't back. know what Fade. it is. Looking for a little bit more. Gets Oh. really flashed up though. And เฮ้ย Jing โดนแฟด finds two in all ก the ลายเป็นดี chaos. เฉย จริง งง จริงมาซ่อมให้ Suddenly it's จริ just งๆซ่อ Hyunmin. มให้ใช่ ดีนะเมื่อกี้หลัง ยิงหลังจริงไม่ตายไม่งั้นไม่ได้ทั้งสองเนี่ย Divide. Popped up here for the moment, but พูด it's going to be Divide. พูดแต่สนใจไอ้ Continuing นั่น to น่ะ find these ไม่บัง final อยู่ kills. Paper เล Red. ย เมื่อกี้เห็นแล้วแม่งจะ Have been running away with this. ชิบหายแล้ว แปด Across ใคร the เอา two เมื่อกี้ไอ้ halves. ดาไวได้ Now เต็ม 9 หน้าเลย rounds in a row. น่าจะดาไว It's just, you know, when you get into the mud, that's where Paper X likes it. These things are all kinds of scrappy around this wall. เจสัน You ขึ้น know, สู it's ง nicely placed. It trapped something, and then everybody's No, trying to Fed figure out a Dawai way to deal with it. They throw Fed Dawai paranoia Fed at it Dawai asขึ้น well. สูงแล้ว And it looked like maybe DRX is สูง going to จั come ด ใน through, ไซส์มัน but ไม่ the เคลีย weaker ร์ weaponry เหมือนตัวล่อเลย cost them. It's a good idea. เขายิงแบบแต่พอ เขาเรียกว่าวัด Now that วัดเลยอะ Paper X is kind of วัด aware เล of ย it. เออ Try something a มาคู่กัน bit นะเข้า different. คู่เว้ยเข้า Still, คู่ though, Vice Wall going to be at C, and this เข้า weapon คู่ needs กั to น be a เข้า pretty คู่ quick กับซัม hit. ติง Seconds and Ui. spawn. เจสัน Vayne seemingly conscious about this is เฮ้ย swinging มี out. มีลุ้น Loses ของ the เจ Fed สัน ball. ได้เบร Still กด้วย has บ the อกเลย vandal. ว่าเปลี่ยนแน่ He's able to take him ยาก down. แล้ว Mako. เล่นยากอะใช่ Tap of the door, เจ finding คเล่นยากเลยเพราะว่าเสียฮัปเปอร์อีกเขาได้พื้นที่เยอะ and has widely been the final boss for a lot of these rounds. ไหนรอของทีนึง Hyunmin going to go rushing forward here with the dimensional drift. Sees that they're not going Again, committing in turning with the plant. Straight holding here behind it upper. เป็นนันติโยรูที่ไล่คนไม่ออก Has sight set on the angle. แค่เอาตำแหน่ง Out of the นะ dimensional Oh, drift here I'll from make it Hyunmin. low. Immediately going to be chipped down. The 2 HP. Forsaken able to Wait. find that kill. Estrella arriving in from behind. Support Jing, the spike still not yet planted. Oh. Face board here into Wait, Mako. wait, Was able to wait. cut down 3. Forsaken That answers back with the was shorty. With 7 HP, there's nothing more to be done. DRX เล่นไม่ได้ close เจอ out the อันติ round, but PRX still have smiles on their faces. They know that they're still continuing to do so much damage. เหมือนจะดีนะ This ถ้าฮัปเปอ economy. ร์แต่ว่าไปเสียบีเมนนะเจอ It's แค่ a มา really โก good กับตัว early ล่อ read from Paper X, but DRX able to stabilize and hold so many different angles that Paper X never felt comfortable that they could put this spike down. They knew they had the Armageddon in play as well. So DRX just able to kind of find their timings. Just let the clock run, make Paper X make some moves, and then just punish them off the back of that. The timing there from all the players of DRX coordinating together on that good. Still a ton of work to be done. Something grabbed here by the net. Did he see? Does he know Hyunmin? I don't think Gun Barrel's been spotted, but I don't think Hyunmin's been scouted either. Has a gate crash. They are frantically looking for each other, but right now Hyunmin with the advantage catches something completely off guard.
Makes a quick exit, just gate crashing back over onto the site. Yeah, they immediately ping the other side of Rebel where that TP would have come through. We're really aware that that could be a possibility. Bane has his ultimate as well. This could get a little bit dicey. Trying to hold down that post plant. Just getting there may be difficult. แอนลงมาเป็นเล็กซีได้ไง Gunman and ไม่แน่ Bane ใจแล้ว very, very close. I'm going to throw up the wall, immediately cleared. For what it's worth, PRX has been really on point with making sure that deadlock util doesn't do much. Or taps, Jing looking to play entry here. Now is committed forward. Hyunmin able to stabilize, finds the shot before getting taken down. It's going to be the... Oh, the hit actually. What? เฮ้ย The Annihilation goes bounding เจสัน forward. ท่ายาก Catches one. Have they cleared him out? 30 seconds They left. certainly have now, but it will still Hey. lead to his demise. As Bane ไหนอย่างใหญ่ turns ห over ลั to ง the ซ้าย side, หลัง finds ซ้าย Forsaken, Pac-Man เบน dead. เหนียวจัดอะ Stray arrives in the front of the site. DRX now 2 rounds in a row. แปลกๆละ Still 4 separating. ตนหรือเปล่าตนด้วย Seemingly able to find their footing a bit more. Again, just a little bit of trickery from Hyunmin. Something not ready for it. Probably kicking himself a bit. Even got the Nightfall invested. Batman. อ๋อเสีย Yes, เสียเวลา that ยิ was งดักแด้ disgusting. ใช่ไหมเมื่อ He กี้ was jumping around, ว่าแล้วมันถึงเข้ามันรวมเบรก turns ช้า and headshots his opponent. เสียเวลายิงดักแด้แล้วต้องรีโหลดอีก So, okay, now it's PRX's turn Bit to be on a weaker Mangy, buy. Jing does have his ultimate, showstopper there. Lucky to back it up. Good paint shells. And yeah, right into his face. Mako ไวเชล่า sends the paranoia early. ดีมีเกาะ He's ลี just เจน going to ult to get out. Really thought there was going to be a ton of pressure coming his way. ฮีโร่บายว่ะ And at the same time, In his defense, other side of the wall. it is PRX. Sure, I don't blame him. very true. You have to. Well, there's also a showstopper here from Jing, which might just be about to see. There you go. เป็นไงมันตี As มา Mako เฮ้ย pounding up and over the top. TP. โอ้ยถ้าได้ยิงนะสองคน Right หน่อย on เมื่อ top กี้ of where I thought that rocket was going to go. Had Estrella not gotten that kill, that would have been both of them absolutely destroyed. Mako stays alive. Shot hits the clone. Flash forward, Estrella playing here within the smoke, but Mako still playing up on top of the site. Ow. Comes away with a Ow. second kill here. Peeks in for a little bit more, but something manages to bring about his demise. 5 HP remaining here on the ปืน Yoru. แพทเมนไม่ค่อยดีด้วยดิ Swing onto the corner though, and Pac-Man going to be taken down. Down, C. And it would have to be some of the crispiest shots that we have ever 30 seen seconds left. in quick succession to one another. And it will be Hyunmin narrowly Goodbye, scraping by, Hopper. keep himself alive. Ah, 8 to 11, yeah. DRX now 3 away เซอ from ร์วาย tying it เบร up. กซะ Yeah, I think PRX probably should pull the Don't trigger on the make second him time out here and talk slow. about how they want to deal with these walls at the front of โดด C. มันเลยเพี้ยนๆนะเห็นไหม It seems like originally they were just kind of throwing the clone at it, and now they're trying to get through it in different ways. เริ่มใกล้ I think แล้ว you're better off just early around taking some out control, throwing the Poi clone win at na, it, getting kasi rid of it, song, ano, and kay Wan. working the map off the back of that. เห็นไหมอุ่นใจ Because every time they tried to just go through that vice wall, either just sending something through it. พอร์ตสังหารอย่าทำให้มันยาก It is because it's such a classic matchup. There's just tremendous history here. Obviously, our first ever Pacific Finals. You want to see both of them succeed. Yep. Oh, what in the hell? Hyunmin, it seemed like he had no idea where he was. Looked like you walking down the street, but then he got his bearings and he got the shot. What? I'm a good walker. Don't take that away from me. So you haven't any, you're not bad at walking, you just don't know where you're going. Oh, well, that's intentional. Yeah, oh, okay. Well, that shot has certainly brought this round to a bit of a screeching halt. I mean, you've got something's แต่ alt, ถ้าไม่ได้วินนี้นี่ but you lost.
Quite a bit of early oomph there. There's that wall. I just walks past it. Yep, that's been popped, and Estrella immediately going to be sending that Steel Guard and Forsaken TPing forward here within the smoke. Mako, like he's suspicious of this. As Salvos going out backwater, and then Estrella peeking out, able to find 2, 3. As Forsaken does fall. Patman answers back for a singular kill onto the Vice, but he's paranoid up. He's up and over the top, and Mako likely just going to go for a quick little peek. Finds a headshot, and that's going to be DRX now, continuing with a win streak of their own, 2 away. จังหวะมันได้อย่างเฉียบ Things starting to get a little bit out of control here for PRX. DRX coming right back. Jeez, I mean the ideas were good there. It's just the timing a little bit off for Jing. He's just a little bit slow behind that flash. A number of times that we've seen Jing go for that setup and come away with the kill. Yep. Him versus Kong Kong lives rent free in my head. Yep. Also had the operator. Jing, he won that fight. This time around though, and been not allowing for it. So Op still retained. Gonna be a double push up. Has Bane in tow as that smoke now blooming here, and as the Haunt gets ready to come through. Let's just take that gate crash out. Looking for that sonic sensor. Now they're gonna have to rethink this. Take a moment to consider. Got that robo control. You want to show some presence on the rest of the map. From 2 sides, the clone in tow. Absorbs that op shot here for them. Wall set up a tree, freeing, able to find something here at the door. As Prowler quickly cleared out. Patman able to draw down the Sheriff, finds the kill, and that's going to be a weapon now collected. Estrella looking for some timing shots. A tiny bit of damage going to be found. Let's push up from Mako. Finding the lurk. Divide gone. 3v4. เคลียร์4ว่ะ The tight quarters contact as the Stingers are going to be able to find some value. Shorty going to be drawn in. Hyunmin narrowly gets away with that. Now goes ahead, throws on the dimensional drift. ปืนด้วย His weapon's going to be juggled around for ขโมยออกเชสัน เจสันเอาไป He's going to have to contend with Hyunmin here from behind. Classic drawn out. Forsaken is able to find that, grabs another weapon, but Bane capitalizes before he can get that steadied. Time ticking. Patman cross angle, needing to clutch it out. Bane drops down. Hits the Red Bull clutch. คนใจถึง Up to map point. ยังไม่ต้องจังหวะแรกเลยที่จังหวะ0เลยเล่น He has been so good for PRX in these clutch situations. อันพิดิกจัดอะพี่ block. Making it look easy. He has just been so reliable. ที่เล่นโคตรฉลาด He's so disciplined. I mean, that weird position he takes catches Mako off guard. Nobody holds at that angle. Nobody holds inside of the archway of that door. จังหวะแบบว่าจังหวะทำเกมหวานพิดิกหมดเลยเทโจโดนเนิร์ฟปีอิงจะกลับไปเล่นเซนเนลเปลี่ยนแท็กติกทุกที่มารอดูเลยครับผมว่า G2 ยังยืนหยัดว่ะมันไปถึงไอ้เทโฮไม่น่านะยากอยู่พี่คิดว่าไม่ผมว่าโดนมันยังเก่งอยู่อะแต่ว่าสกิลมันส่งผลเยอะเกินไปอ่ะน่าจะบังด่านนะยังอยู่กลับไปเล่นโซวาดีกว่าเทนอะใช่พี่ว่าสำหรับตัวผมว่ามันเนิร์ฟหนักเกินไปไกด์ซาโวมันแบบมันหายไปเยอะมากอ่ะเราเดียวเท่านั้นมาถึงยิงเปิดม่านโอ้โหกดดันพื้นที่ Oh boy, he's got a judge. And he's got a dimensional drift. This ought to be good. This ought to be good. Certainly there's some kind of setup here with this. Plus you could use the Nightfall. They're 1 away from a Steel Garden as well. They've got a ton of ults online, whereas DRX don't have much of anything. TP forward with the dimensional drift. Something on the hunt here. Wall just going to be chucked out as Bane frantically figuring out where the hell he can go to escape. Will ride the rope. Nope, drops down and something runs out of time. เอ้าไม่อยู่ง่ายๆอย่างนี้เลย Waits too long. Burns the pot. Food not being eaten tonight. That's Bane able to find 1 more there before Jing comes in for the trade. Drop down. Little avoidance there from Hyunmin as he tries to stay alive. Jing similarly has to take the rope down out towards safety. Looking for that little flash out. Shorty drawn down. Hyunmin carved up as Divide at range. บอมไม่วางด้วย Able to find the kill. Now alone, the spike
in the meantime, has never been planted. It's not in play. Divide needs to try to clutch this out, eats a bit of damage to Paranoia, going to be sent. Goes backpedaling, but freeing is just here around the corner. They need to try to hold on to these web pins. Divide has the อุ้ย chance! เกือบได้30 So damn close! ไป Icebox แล้ว But freeing will get the final shot. เกือบแล้วเกือบแล้ว DRX will keep themselves afloat. Just thought it was going to be another classic Divide clutch here. Jing doing what he can to try to disrupt at the top of rope. DRX able to stabilize at the back of drop. Freeing able to reclaim that rope space and use it to set up a crossfire there to break free of that entrapment. Man, oh man, I thought Divide was just going to send us on เป็นชัย over ช to นะที่ดู Icebox. จ But now he's got น the ๆ Steel Guard. I mean, they're one away from a เห็น showstopper. เล่นได้ Trying ไป to get สอ the ง swarm. ตอน Steel Guard and ไปหลังซ้ายอะ equalize the weapon, playing field. Yeah. PRX could certainly get this แต่ done ว่าเขา in ไม่ thrifty fashion. ไม่ได้วัดคำมีสุดท้ายได้อยู่ Get that annihilation to contend with. แต่ You know it's วิ probably นหน้า going to มี be นี่ A. ด้วยไงโชว์ส That's ต็อป been เปอร์ Bane's home. ได้ Ball sent ได้ลุ้น out, อยู่ถ้าพูดถึง freeing. แต่วินนี้อย่าให้ฮายุมิน Glimpse มี knows อั that น they're ติ there within the smoke. The annihilation immediately going to be sent there. Divide going to take it down. Freeing's able to find one, sends out the stun, looking for the hit. Doesn't manage to find it, but it gets the headshot on the Forsaken all the same. As that is now something รอดไหม alone here on the 3-4 site. เลยเหรอ And taken down. Flawless. DRX dispatching the thrifty attempt. ไม่เป็นไร Some, โอเค let's say, โอเค moderate วินนี้เนี่ย frustration วัน perhaps ติ in เรา the ดิ face of Coach Alex. อืม Oh, คือ for เมื่อ sure. กี้ As DRX ตอนแรก is คิดแต่ now เขามันไม่จ่ายดัก One แด้ away มัน from เลชั่น pushing เอง this into OT. And from there, Who's who the pilot knows of the what the minute? hell happens. Well, พอ exactly. จ่ายไปดีแล้ว It's been such a good เนเตย่าไม่ได้ยิง Second ด้วย half here น้อยจังหวะ2เบรกไม่ได้ DRX จังหวะแรกเลยอะไรอย่างเงี้ย Once they ที่ got แบบ a few ส rounds ติล in การ์เด้นอะ really started to find their comfort on this defender side. Oh. Just can't quite get this double duelist to connect. Something 13 and 14, Jing 14 and 19. A little bit off balance using those flashes. Jing มาครับ Return to จริ the ง flash, unable to find it. Does he just check the Wait, angle? oh. Freeing flushes him out. The showstopper, no Wait, foul. He wait, found wait. once more. แล้ว แต่ได้ B แต่ได้บี Freeing, pushing forward. โอ้โห It's a tap on the Pac-Man, forces the rest of the team back, and now the spike dropped here. Inside of B, Ah. but Yeah. something pushes ได้ up เล่น the ได้ upper. เล่น Catching gentleman off guard to the corner, freeing now Wait, being wait, flushed wait. out. เอากลับสู่เกมครับ Still guard and 3-3 holds back the remaining players Spike planted. as we go into a 3v3 in the คุณน้ำผึ้งนะครับ post สำหรับ play. แล้วเข้าเอลิงไม่ได้เพราะไอ้นี่ตัวเองด้วย Util บาเลเมนต์ Ults burned. ผมเป็นว่า Not much more to work with แต่วา here ร์ป on ก็ได้ either ถ้า side. ได้สันนิษฐานได้อยู่ถ้าวาร์ปอะพยายามยิงไง Breaks down นี่ระ one วั of ง the อะ walls. สิง The rest now expired. เฉียบว่ะ Net lobbed in as Mako tries to go for the swing. Estrella fallen. จบ And there you have it. โอ้ To yes bring it to an end. OT ที่ แต่มุมซัมติงอันพิดิกจริงนะจังหวะรีบๆ ว่า อะ อันพิจิกเล่าเมื่อกี้ มันละเอียดไม่ได้แล้วด้วยไงบางทีว่าใกล้หมด เวลาน้อยแล้ว เวลาน้อยใช่พอเวลามันบีบปุ๊บความละเอียดที่แบบต้องละเอียดทั้งหมดมันหายไป เออ ถ้าไม่ติดบาเลเมนต์เมื่อกี้ก็ไม่ กันเองด้วยนะ ไม่เล่ก็อาจจะน่าเหนื่อยอยู่เพราะเอลิง จะยิง จะเล่นยากทันที จะยิงก็รู้ตำแหน่งอีก ใช่ จบ เมื่อกี้บาเลเมนต์ของฝั่ง DRX ทำพิษตัวเองเลยซัมติงเลยเล่นง่ายขึ้นเยอะไม่งั้นซัมติงโดน2ฝั่งอะ อืม โดนเอลิงมาแล้วมากดดันตอนแรกจะเล่นยังไงอะลำบากอยู่ ดีนะที่ไปตัดได้2 back to the gameขอ2-0เลยไม่อยากดูเฟกเจอร์ว่ะ ต้องจบให้ได้อะไม่แต่ว่า DRX หยิบมาก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่ไอบล็อกก็เตรียมมาโหดอยู่แล้วไง อืม ถึงแม้ว่าสกอร์ไม่ดีแต่เราเคยเห็นวิธีการเล่นอย่างที่เอยบอกอะคือดูกี่ทีเราก็มันก็คือมันมีความน่ากลัวของมันนะ เตย่าช็อตนี้Gen.G มันเยอะเหลือเกิน
คิดว่ามี3 แมปคู่นี้ เหมือนเดิม ก็พอมาก เฮ้ยแต่ไอ้บ็อกเปเปอร์เล็กมันก็เก่งอยู่นะreally good, really solid coaching and good. ถ้าเรากดเดทแมตตาหนึ่งจะถือว่าทันป่าวะทันแหละMatch found.เลือก Get zapped.
ตูนเร็วๆหน่อยครับ ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยมีคนหลุดเนี่ยดูทรงแล้วไม่เป็นไรปิดเสียงแล้วก็ออกแม่งเลย นี่ไอ้แชมเบอร์แม่งหลุดโอ้ไอ้น้อง Gotta go. มันชอบหลุดอะไรกันวะไอ้ทีมเดธ Go แมท go go. แมทธรรมดาไม่ค่อยจะหลุดกัน Gotta go. Let the killing begin. I'm out of here. I'm out of here. Neutralized. Go go go. Yikes. Taken out. Gotta go. Reloading. I'm out of here. It's a rampage. ตัดสุน I'm กูไปไหน out of here. Go go go. Grounded. Stand aside. Go go go. Gotta go. โอ้ย New stage in 10. Go go go. Enemy down. Stage 2. What? Gotta go. Reloading. I'm out of here. I'm out of here. Reload. Breaking them. Battle out. Train system here in South Korea, pretty good. Whether or not we're going to be seeing a cross-continental railway be built from Asia to North America, that's another question. We shall see. But PRX have taken that first step. They've gotten the investment money. Construction is underway. Whether or not the project will be completed or abandoned, we'll have to just wait and see. It is a long bridge, no doubt about it, but it's getting close to completion across the Pacific Ocean. I'm a huge train fan. Mako, a lot of players there. This is scary. Oh, okay, he's okay. Hearing a good amount, though. Those footsteps telling a broad tale here. There's Hyunmin dodging up the paranoia, the shock dart. Tailwind into the corner. Tailwind out from Hyunmin. Is Bane able to find something? And Devi gets taken down. DRX once again looking for the open pistol. As Mako still on the lurk, wrapping his way around. Turn back up for a brief moment there from Jinx. Maybe giving some credence to this flank, but for now trying to break through. Get this defuse is going to prove to be difficult. The salvos about to be sent. Held to half, but Patman taken down. Freeing finds one. Jing looking for that second. Can't quite make it happen. DRX will take the opening pistol here on Icebox as they look to extend this to a third at map.
Yeah, this is going to be rough for PRX, I imagine. I mean, this is almost the same comp that they ran against, or excuse me, that Talon ran against them, that PRX are playing. Just an Omen is going to be the difference there instead of a Tejo. So a nearly flashless map other than the Paranoia. It's going to be quite interesting. So much of this is going to come down to the controllers. So much of this, in my opinion, for PRX is going to come down to Forsaken on that Sova. That scan util is going to be so important for figuring out what the hell is going on the other side of these harbor walls. Oh, Jing spotted out, suppressed, so can't try to TP out of position, so it's just going to be the stun into that snake bite there at his feet. And while Defy on the swing will be able to find Hyunmin, weapon can get scooped up. DRX have a firing squad. They're ready to just go ahead and pick apart the remaining players of PRX. Sheriff now in hand for something, and I believe a shoulder scene. Through that wall there for a brief little moment, so position noted. Bane on a flank, swooping around. Given that he's got a Sheriff, we'll just opt to back away. Oh, good read, though, by something. Recalling my bot. Just needs to do as much damage as he can. Gonna be tough, of course. So many players stacked here. And eventually, shots will come through. Estrella starting things off with a 3K, gets DRX. Fairly clean anti-eco. 2-0 start, and Reckoning online going into the bonus. That's huge. I mean, that gives you such a great ability to clear through on towards A with that Reckoning. Force PRX to play retake. And again, that's really, really tough going up against this double smokes comp that DRX is going to be piloting because you don't have a lot of flashes. You have to rely so heavily on either just Contact or Forsaken's util to get you the info that you need to make good decisions on the way in. But they're going to get aggressive. They're going to try to get ahead of it a bit, our PRX over on the A side, but all the attention actually towards B, so DRX kind of doing what you would not expect. And when you have a Reckoning in play, just going to make a quick hit, and Divide just has to backpedal and wait for reinforcements. There's a nano to try to delay, but now the Reckoning going to be invested as the wall goes up, cutting off the angles here at Snowman as well. Been considering the bite. And some shots are starting to fly, and there's the spray through. It's Rhea going to be put down on the floor. Wall's getting ready to fall. This now becomes a very difficult position here for the side of DRX to actually get the spike in play. They aren't able to do so, but freeing Hyunmin, both going to be taken down as something pinches in from under tube. Mako lingering here within his smoke, but something just a little bit faster. The Bane finding himself a second, the nano at the ready. The wrap around here, back yellow. And something with a 3K will go ahead and deny a bonus conversion. Minor damage dealt, 2 casualties overall. Not too bad as PRX get themselves on the board. Yeah, for sure. And overall, I just really like the understanding of the situation here for PRX. Just knowing that the Reckoning's in play. So your option is to either just let them get A for free and try to play for retake, or get ahead of it, send a bunch of players out, take A control, Divide wisely just backpedaling the whole way once he starts getting contact. Let them play for this site. Use some of those long-range guns and something getting them hyped up. Rifles abound. And now we really see what the meat and potatoes of both of these teams looks like. Early dart there, trying to set up for this aggressive push. Does allow them to get into a nice forward position. Forsaken going to be sending the drone. Bane does get spotted out. Something on the prowl. Up and over the top, dropping down. Dash at the ready. He will just slowly back away. Pings coming through. Bane swooping in. He's getting closer here to making contact against one another. Now backpedaling out, and the pressure is there. The pinch coming through. Looking to try to take him down here at mid. Swing in. Bane somehow, though, winning out this fight. Free player wraparound now. Mako trying to note it from behind at Garage, but ends up falling to the wayside. Spike at the same time gets planted here on the B site. Forsaken, only player forward as everybody else cuts across through mid. The fuse now starting to get held. Manages to get that up to half. Salvo's going to be sent to the back end of that one, but cannot find that kill. Cloudburst going to be thrown down. Estrella finding one, looking for the spray, push out of the wall. And it is just going to be that round starting to control here from PRX. Felt like they were in a strong position, but Bane finding that kill changes the plot. I fully agree with you.
It's, all I can think about is that kill for Bane. โอ้ Really changes that round. Makes it way Oh, more so difficult for Bane, Paper X. They can't take as much map control as they like. They can't So control long. that space. ดึงจังหวะไอ Over เนี่ยบ้าน towards กับที่ the ไม่เห็นบอก attacker ใช่ไหม side spawn. They have to loop back through tube. And DRX is happy to let Paper X go through that way. They've got those crossfires set up. Got the walls they can throw at it. Similar ideas, but a much weaker buy behind this. TP in ahead. Oh my god, Jing. จริงว่ะ Okay, คน well, they're ทุ่ just ม gonna เท go aggro again, and this time get rewarded for it. The kill that they couldn't find in the first round. หน้าเอนี่สู้กันยับยับ The previous round, I should say. They're able to find it เป็น here. เล็กไม่ออกมาสู้ทุกรอบเลย Being taken down. And that is your post-plant util. A lot of it out of hand. As Paper X getting themselves a thrifty to close the gap down to 1. That would be devastating for DRX. No doubt. Knives out as well for something. He is so good with those. Can really be a difference maker potentially in this round. DRX though, patience. Checking every possible angle. Double drift under tube. Mako trying to clear out whatever util may be here at the plant spot. You still have 3 players. Eyes on this position. Hyunmin creeping towards mid. Might get a peek here from Patman. เจ็ดเลิกว่ะ Staying stagnant here for the moment. Where did that go? I don't know. What happened to that? I was just looking for it too. Did it just evaporate immediately? It just there didn't it show is. up on the map. Okay, it didn't show up on the mini map, so I was very confused. Same. Oh, tons of damage. เออ Planted ตายไป straight, เลยแล้ว giving กัน his life for the cause there. Now you've got 3 players versus 5. Hyunmin on this flank needs to go absolutely monstrous for the team. As swing out, pulls the trigger, doesn't play it patient. Just lets him know where he's at. Knives now swooping forward, something able to find one. Bane transfers in for a second. Hyunmin's position noted. The plant not really gonna be for him. Up and over the top it goes. วิเจสัน Tries to get เกื the อบ spray down, but Forsaken collects the weapon. ขนาด Dropped on the ขนาด spot. มันเข้ามาถึงนี่ Bias เจสันแม่งยัง previously. มาเทรดอะ And he will narrowly clutch this out to จิต ensure วิญญาณในการ that เทรดนั้นเข้าสิง Paper X find another round win. Yeah, it's just crazy stuff from Paper X. This early kill from Jing. Such a tempo setter. Estrella there has to give his life for the cause. And that puts you at a 3v5. Bane fragging out on this map, looking good. Hyunmin doing his best. Great switch, but ทีมแลบุก Forsaken coming in clutch. Another I lead hero him like a stepping book. up for Paper X. Something with that up. This is where things get scary. อ๋อพี่ You มิว do พี่เอ๋ย have เหรอไอ้เปล่าไม่ได้มิวพี่เอ๋ยปิดไมค์หรือเปล่า Fury. Bit of damage going to be taken there from the south. เอ้า Oh, Yeah, the chat jump up, the drop down. I Any think you might have lock seen fight, here. lock Is on Hunter's that. Fury now also going to be opened up Forsaken เสียง fishing, หายไป but ไหน I think he heard it. เออ Tag's ก็ not เปิดไมค์ found. อยู่ไฟแคปล็อกมันดับ Heard ไง the มัน jumping. แค่ถามพี่มิวพี่เอ๋ยเหรอ May have. Mako pushing forward. He hears the หรือว่า footsteps. พี่ไปหยิบข้าวไปเลย A glimpse of Patman as well. Now Mako going to be maybeอยู่ pinned ดี in ตอนนี้ a little bit of a unwanted position. At the same time, reckoning here onto the A set to try to open things up. And here comes the swing from the flank. เรียบ Mako ร้อยครับ about to be hit from that Ow. left-hand side. อ่า Here จบ he ใส่เลย gets the transfer. แต่มันก็ได้มันหนึ่ง Damage dealt on the 2 divide. Forsaken tagged up. คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง Might อะไร be เลย play now โค a ตรไกล 4v4 as timing send here on this lockdown. Youngman pinged out. Patman chasing forward, finds that elimination, but now needs to try to just go ahead, tuck out into the corner. กลาง The lockdown gets ready to trigger, and it's going to be the pit invested bomb. actually. มีป้อม Gives ดู himself อยู่ over นะ to the detain. Go ahead. Turret keeps him protected from behind here Yeah, for the I moment. believe Bane maybe on the that. hunt, trying to flush out Forsaken at the same time. Ui. Armageddon goes in and เจสัน Forsaken guns down 3. Ui. Swing out, cannot find เจ it. สัน A 4K มาตอนนี้ as we are tied up 3-3. หมดเลยข้างหลัง Round from แม่ง Forsaken. มาเลิกคนเดียว ไปเลย Goodness Found me gracious. set back Forsaken here. looks like he's done. They know he's there. ตอบลง They're busy อยู่ cleaning up stuff Set on back on site. back. They're somewhat ready for him. Forsaken's just having none of it. Love this play by Patman, by the way. Eat the lockdown, potentially, but have the Viper's pit there. โอ้ย Unbelievable. ยืนดิวะ Unbelievable. จบแล้ววินนี้ Yeah. จบแล้ววินดี Man is on his feet. ไม่ดูเมื่อคืนเลยฟัเจอร์ยืนเนี่ย Themselves unless DRX ได้ดูเป็นตัวอย่าง can pull out Thrifty. อันนี้เกม Sheriff's a สู ghost, สีอยู่ some knives and a stinger. เมื่อคืนเราฟัเจอร์ยืนที่เสียราวเลย A lot of danger for Paper X in this, but something with a judge.
He's playing close up at B, so they can lean a little bit heavier into the ooze. Drifting out wide. เสียวเลย Knives avoided. Two of them going to be burnt here. ยุนมิน Not really deterred nor slowed up. ลงเลย Straight up. Bit of damage going to be suffered there from the shock dart as COVID's popped through the wall. Now here on the floor, divide with one, get him a lockdown. Okay, Hyunmin, quick little dip back in on the POV on that line. He's going to be able to find himself a second kill. Something taken down, but Divine out, has the lockdown, immediately sends it. Give the Armageddon investment in the previous round. Not clear this out with any kind of ease. Headshot going to be found there from Fring and Patman. Falls low, but he stands tall. ดันออกมาเอาเลย That now leaves 2 players left. Last player standing. Smoko scaling forward, finding the first to defuse, being held, and Patman there to bodyguard. กำลังเหม่อมองฟ้า Damage dealt, round not found. Paper X, they gain the lead. 3 in a row for themselves, now up 4-3. I just love the confidence from Patman. This looked like maybe Hyunmin was just going to take over the round, but finally Paper X นี่ able เป็น to เล็ get ก the weapons to bear. ยังไม่นับ And Patman just no fear. Gets dinked once, still happy to step up and take players down. แบทแมนโคตรเดือด What a great play. The venue. Yeah, sure, that's also doable. So, But I thought we were building, like a huge bridge all the way from Seoul to well, Toronto. sure, but the plans haven't been communicated. It's not public information yet for the fans here. This is Sliggy's top secret mission. Yeah. Oh, if they make it, I expect that. Okay, well, Edmund said I'll have to hold that thought as Ring's dead. With that, whatever the timeout call was for, Paper X have undone it instantly at the very start of the round. they're so aggressive. I guess now I have time. I was going to say, every Paper X game, if they make it to Toronto, I think he needs to dress up as a conductor. He needs a train whistle. He needs a little hat. Oh, he should, yeah. And if you don't do it, you're dead to me. Yeah, you're just a bad human. We'll never, if you don't do it. I will never communicate with you again. So get on it. Get that outfit ready. มันคลิกซ้ายเบนจะนิ่มไปหน่อยเมื่อกี้ Well, เรียบร้อยเลย this is going to go from bad to worse. It's Divide just holding out a wide angle. 2 players now trapped in to this A site. 2 around the โอ corner. เคครับน้องจริง Paper X not looking to get overly aggressive, except for Forsaken, who will go for a quick little peek. Unpunished though, and you've got a little insurance policy of something around the corner. Yeah, Forsaken even getting closer. Hunter's Fury. Oh, Jin goes down. Okay. 30 seconds. Don't want to give Right, Mako many more looks like that. วิปืนบัง Forsaken might have got spotted there. Even if he has, I'm not sure there's going to be too much to be done about it, because วางเป้าสูงไว้หน่อย Forsaken is on it. Mako now ดู frantically ไอ้โก trying ตอน to โดน hold ล้อ on ม to ห the น้ามัน weapon. อย่างนิ่ง He cannot. Batman is right there to go ahead and take it away from him. And that is Paper X counteracting the timeout call gorgeously by spamming the wall and then just running forward and getting kills. I mean, yeah, that second kill is much more Paper X, but that spam there, just anticipating that there's going to be a player up on belt. Heck yeah. Giving the Paper X fans Yeah, something to be Hotman, excited about Singapore. again. Hyunmin with the hero rifle. Little Mako's pit if you can get there. เป็นปืน A ลั่ lot น of pistols behind it. มันเอาเมาส์ชนคีย์บอร์ดหรือเปล่า Rifle for Hyunmin. ปืนลั่นนี่ตอนนี้มันพยายามเหมือนแบบเรียกว่าหลังอะดรีนาลีนตัวเอง So aggressive. I mean, this space they take at A early is so เนี่ยเดิน frustrating อย่าง for DRX. There's been EP any โคตรเฉียบ information about this at all. Seems like the drop not heard.
Maybe starting to hear some What do you footsteps, have? perhaps. That's something. He's just mowed him down through the smoke. The Jing lone check eventually, today. patience there, gets rewarded, finds himself a kill. Hunter's Fury going to be called out. มั่งไงวะจริง Something finds Spring, and that's going to be a flawless round. ซ้อมเหรอมึงซ้อมเหรอ Paper ถูก X. ซ้อมเลย Now 5 consecutive. รู้สึกจังหวะ Six จั on งหวะ this ดันก็เป็น defense. ทำมาดีอยู่ They look so good right now. I mean, again, the map understanding their win conditions to get ahead in multiple เดี๋ยวเองมันดู ways. หมดปะ Like, not only does this early aggression on A just net kills and make things difficult, but เป็นเสียงหลุดเหรอเมื่อกี้ it ตอนแรก gets น้องจริง ahead of the จะ controller ไม่เช็คหรอก utility ผมว่า that makes แต่ this พอเห็นป้อม Harbor เท่านั้นแหละ Viper comp scary. รู้เลยว่าแม่งอยู่แถวนั้นแหละ Puts a ton of pressure on เอ them. อว่ะ There's มัน so ไม่มีทางอ much ยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้ว that's เพราะว่า layered behind ป้อม this มันไกลก็ idea อยู่บีก็หลุด that ต่ is อป้อม working out extremely well for them. On top of their just cracked mechanics. I mean, you gotta love this as Paper X. You don't have to worry about any flashes. You can just run at people and shoot. Yeah. It's the best day ever. They've now gotten themselves 6 round wins, guaranteeing at least a tie at the half. That's after not cleaning up the pistol round. And from the defending side, tap of the spike, something out wide, sends out a shot, and Bane will go ahead get alerted as Mako does note that flank coming down from mid. Patman thinking that he was going to be able to spring a trap. Mako keeps them in the round here for now. The wall, โอ้ or มัน rather รอ orbital เป้า fall, อยู่นะ Forsaken joins it. And it seems like DRX will go ahead and break this round win streak that Paper X had established, get themselves a 4-6 score line. Cash aplenty, but Paper X not looking to get too silly with it. They'll just back away. I wouldn't mind seeing Devi go out there and die. Try to get a little bit closer to that lockdown, but There's a caveat the rest of this. Have a follow-up to your statement. what statement? It's just I wouldn't mind if you just went and just died in this round. เปเปอร์เล็กเปลี่ยนกลางทัวร์แต่เปเปอร์เล็กเปลี่ยนแบบอัปเกรด I Yeah, have yeah, reasons for downgrade. everything. To go hunting. Yeah. But I mean, พี่ like, จะบอกว่าไมฟิงนี่โดนอัปเกรด you อย่างนั้นเหรอ know, get closer to the lockdown อุ้ย is my ถ้า point. ฟอร์มเพชรเมนตอนนี้ Yes. คือเพชรเมนอัปเกรด No, I don't เปลี่ยน disagree. ใส่กล้าม There's หมด still เนี่ย a lot of damage to be dealt. But I think the Upgrade. call is, Tอนแรกก็ okay, ไม่ we นะ don't want Bane to get ตอน any นี้พูด closer ได้ to his เต็มปาก lockdown เลย frame ว่า to that อัปเกรด Armageddon as แบบ well. Yeah. หัด Two เล่น more เล่น rounds to be โคตรดี played out. He's going to poke and prod around mid. Yeah, spotted. He's going to die around mid. Mako will be able to find it, That's okay. but he already had that pit, so. Yeah. You give it up to the right person, no biggie. No biggie at all. All เปน right. นี่เปลี่ยนกลับมาแบ Straya บ has his ult again. โนช้อย ตอนนี้เคมีมันเข้ากัน Great win there for มี Bane. ความ Something รู้สึกอย่างนั้นนะ just threw his aim off a little bit with some movement. One of those bullets went wide. So a little bit of miss micro there. Cost him potentially against Bane. Operator available. One away from a Blade Storm as well for something. Again, though, a lot of scaling ability here for DRX with this Reckoning. Orb goes up there in mid. Jing as well, scaling further and further down too, but double face out, and that's going to clear the turret. They keep the op hidden here for the moment. Mako pinging out the position though, damn near perfectly. But does he know what weapon's behind it? ร่วมเล่น If they can lock this mid angle down, this B hit has to be really clean for DRX. การตรวจครับผม Swoop เรีย out. บร้ โด อน ย Didn't ตาม know. ตรวจ Op catching เอา them ไป off ก่อนค่า guard. ตรวจ Something brings ห it นึ่ง out. คน Now down a Amazing. player. They're ผม flanking ไม่เดิน that เลย potential A pressure that could be coming out. Very quickly gets nullified as Jing shifting over. Snipe จะต้องจริง shifting มา out แบ the บ skies. นินจา 2 kills found for him before getting traded out. 2v4. Tap of the plant. Mako trying to see what kind of โอ้โห response มัน he กล้า gets แผ่น from กล้า it. ใจถึงเกิน But now he's backed away. Spots out Patman. Here. Wide swung from Snowman. Mako able to find one, but อุ้ย being unable to find Forsaken. He hits that Jason, this round may be doable, but instead it's going to be Forsaken collecting the final อุ้ยเจสันมันเน้นอย่างไร 2 วะเนี่ย 4. วันนี้เจ Paper สัน X โคตรโหด guaranteed Uh, the advantage aim here at the from the- half. This is just great creative stuff from เจสันเราต้องเน้น early พี่ part of the ไม่ round again. This time they're ตัว showing โต different ไว้ looks สุ to ดท้าย DRX. It's been a lot of early A pressure. Goodness gracious, Jing. แม่งเน้นหมดอะ DRX ก็เน้น That gives them so much map control here. ก็อยาก They ไปเอา have that mid, เป้า they นี่ get มาเล่น that บ้าง kill. They know that one of the lurkers is dealt with. That allows them to just ตอน plant เอ their มมันดู feet ไม่ there. ต้อง And โฟกัสเป้า Estrella มาก just pushing forward and trying to get the เป้า spike ใหญ่ down. มันต้อง Never gets to use the reckoning. Still has it. Still have the pit. Only one more round to use ไป them. 2 คนว่ะ
อุ้ย Confidence play from โดน Patman. ขากลับเฉย Shots going a little bit wide. Hyunmin able to chase in, finds that kill. Mako trying to get himself entrenched here ไอ้ร้าย into. กำลังคืบคลาน There's Estrella. Cove down. Shock dart avoided there. Spike planted. Goes for a little bit of a safer plant. Minor He damage tried going to be to suffered. put it Now stays in a ไม่รู้ forward ว่าการ spot. Drone to ทะลัก try to มาแล้ว flush him out the wall. Falling. Something scoped in. Finds Hyunmin. อ้าว Estrella เด now. สแมนว่าอุ้ย Flush out with Bane covering fire. Able to find one. Pinches in from mid. His wall gets raised in the opposite angle. And Oh, Bane is Bane. just holding this down, keeping his IGL alive. ยากเลยครับ Now สถานการณ์แบ Mako บนี้ up over the top. Springs the ultimate trap. And it ไอ้ is ที่ just เลยกลาง Divine นี่แม่ง left. DRX 7 and 5 here in their grasp. This Divine running out of time and options, and everybody นี่แหละสิ่งที่น่า disconnected รำคาญ here นะไอ้บ็อก away from the site. Even the Armageddon layered in, because why the hell not? ด่านมันเหมือนแบบต้องบังคับมีตัวเซนติเนลขา Started ข้าว off กลาง the defense there. ไม่มี We'll ก็เรียบ finish ร้อย it. DRX rescue the half as much เมื่ as อกี้ they คิว possibly จอย can, น่า but จะแบบว่า now they เดิ move น to the defense. เดิน It needs ทู to ห be รือ immaculate. อยู่กลาง Yeah, ก่อน this just felt คือ like ตรง a กลาง hard แม่ง read เลือก from ให้เข้าได้หลาย PRX. ทาง They're assuming that ทั with ว that reckoning there again, the last time they saw it, it did go B, so they're like, okay, surely this time, hey, Patman, you can play a little bit aggressive, maybe get some space, get some map คิว control. จอยนั้นเลือกไป Got ส shot โน right แมนจบเลยครับ มาคีเทนเมื่อกี้ได้แล้ว ด่านมันน่ารำคาญจริง ไปเอาบายมาดีกว่าสนุกสนุก เรื่องไม่ถูกเรื่องไม่ถูก ชี้ตัวเองไปเลยจบ ไม่ต้องชี้มาไม่ต้องชี้มา กล้องเขินกล้องกันหมดเลยสัตว์เคยเห็นเจสันปัดผมเลยนึกถึงเดิร์กเลยแบบจริงๆแล้วมันเป็นเคล็ดลับการแบบไม่ต้องโฟกัสกับหัวกับผมตัวเองพี่ว่าเกี่ยวไหม ยังไงนะ คือมันไม่มันโล้นไปเลยก็เลยไม่ต้องมานั่งโฟกัสกับหัวตัวเองไม่ต้องคอยปัด For PRX. ไม่น่าใช่เลย In the long run, if Jing doesn't have to be the hard carry like he was last week, not that he had to be the hard carry there, but if he doesn't have to be, and they can still come out with clean, ระบบแอร์ pretty good กัน victories, หัวร้อน convincing ด้วย victories, ประโยชน์เยอะเดียว that is going to be a very big boon. Well, if you can get Divide, you know, everybody something โกมันรู้ firing on all ส cylinders ส for แกน that มาตรงไหน PRX team, we know what can happen. We've seen it before. We've been there. And เพิ่มสมาธิ they're gonna stack up pretty heavily over towards A. Alarm bot at the front. Other than that, it's just Hyunmin. Really a anticipation of a B hit, even the harbor wall being put out. But they're going to get a rude awakening here shortly. Just how much damage can Hyunmin do? As the Sheriff and the Tailwind still not yet popped. And it's going to be some damage exchange here between เพิ่ the งแล two กกันไป guys. นะคนละนัด HP the difference. There's just a couple fishing shots, nothing really going to be found. Salvo sent out, but Plant still able to be stuck, not quite on the mark. Front box Plant here from Forsaken. Dodges out that Teho util. Ui, Something ui. too quick tap. มาดี Bane มาดี Estrella. Both dead on the floor. Ping reveal as well as Hyunmin completely, utterly spotted out alongside ชอบมุม Mako ที่ต้องจริง now แอบมาก re-wrapping แม่ง around, gets himself แม่งไม่รู้ towards the อะ rafters. And something collects himself Almost a third something. kill. One enemy Looks for a little bit Ugh. more, but it won't Right. matter. It's going to be a flawless Yes. pistol. ของสูงว่ะ PRX 2-2 in that regard across this series, but now once again up by 3 rounds. God. Something just so clean here. วันนี้พี่เอ๋ยให้ใครนะยี่เม A ย์ little bit ไว of ท์ earlier ตี้กับ patience from PRX pays off. เคซี ให้ ใช่ไหม เคซีกับไวท์เทอร์ตี้ ไม่ให้นะเองแล้วเหรอ DRX just โอ้ยมันเลือกให้นายเอง completely แล้ว bamboozled. Just seemed like it was a pretty hard read that this was going to be Vitality B-side, เจอใครนะ leaving เจอ Hyunmin on his ฟุ own. ต You know, and right after the harbor wall had been used, so it's a good timing as well for มีทางเป็นไปได้ PRX. วิทย์น่าจะกลับมาแล้ว Just kind of waiting for the clock to tick down. That's when they make their strike. A little bit of extra utility even squeezed out of DRX before they get there. คู่นี้ 2-0 ป่ะ The retake just never had any ของ legs. สูง I แล้ว mean, นะแล้วพี่ได้พกจบแล้ว Jing waiting there with a paranoia at screens. The recon util good. Something good. All good. Hard to do it better than that.
Just Mako alone here, on site for the moment. Tucks back behind as Paranoia went across. DRX quick to try to pivot and get into position here. As Bane eating quite a bit of damage. ปีหมอ Biggest firepower that they have with that Sheriff. Now down to 60. Push out, shots flying. Kill him somehow with the classic at that range. Is able to go ahead. Classic. Down Jake, I don't know, by the bundles. As หนึ่งคลาสสิกเจม Lance กิน is ไม่ not เย yet in. Forsaken pushing forward. He's trying to bait Hyunmin out here on the peak. The retap now coming through. Damage suffered onto something. ที่สงสาร The เจ peak สั of น the tap. Forsaken draws down the Guardian. Needs a bit more damage. Hyunmin finds a second. แต่เพื่อนเอาให้หมดแล้ว In the end, โอเค it will be someone rescued. As ไม่ก็ยิง Forsaken ของมันด้วยนะ scrapes สาม by ตัว with 3 HP remaining. Well, that was probably a little messier than you'd like it as Paper X, but you get there in the end. Forsaken now going to be your top fragger. Well, tied with something, but top KD. God, ให้บีดบ็อกซ์อะ disgusting. นี่ไงมีคนเลื้อยไง เรื่องใหญ่เลยนี่ Ooh, hits a couple nasty ones. One enemy remaining. Forsaken, nicely done. Cool, calm, collected as always. And it's Collection of half โอ้ย armors here for 2-0 the จริง side of เพราะว่า DRX. It's only Hyunmin บุก with มันโหด 4. อยู่แล้ว if only they had gotten an outlaw. What a guardian. Also Wouldn't good. be uncommon for something on the attack. That's kind of what I was thinking. Maybe it would be a good choice here, but whatever. Oh, huh? what in the... อ้าว Mako. เกินไปหรือเปล่ามาโกะ โอ้ย I swear he just แม่งแบบ He just ภาพ knows. ในหั he ว just well,สุด gotta be careful there, Jing. Yeah, Ikaw, Mine. head would have been spotted up Mine. over the top as well there from คาดการณ์ว่ามันต้องเดินแน่ Paranoia. Sure, quite connected onto the jet either way. Something forced to reposition. Goes out with a tailwind. Shing tries to plant his feet. Bane is there. 2 guns pointed at him, and right now Estrella coming up with 2, but Divine tries to answer back a bit. Makes it a bit more costly here for the side of DRX as 2 casualties do come in. DRX คือ not going to allow for bonus ม่านบีแล้ว conversion. เดินเลยก็มันมีมุมยืน Keep the gap อยู่ to just ตรง 3 rounds. ไอ้มุมตรงนั้น I ใช่ mean, ปะ what แล้วก็หลั it งกล่อง signals to me with Mako when he does stuff like this is that he just does a ton of bot review, and he just knows Oh, where one players yeah. are going to sit behind smokes, and just spams it. เล่นทุกคนเลย Has นะไวเปอร์ tremendous crosshair placement. So well done. Okay, so bonus isn't this time going to go the way of Paper X after they win their pistol like it did on Lotus. Now you've got that outlaw, but like 3 players have full armor. Yeah, it feels like maybe a round late compared to when you would like to have had it, but still an opportunity for it to do some heavy damage here. And even if you get the body shot. You know what else would do heavy damage? A train. Yeah. Yeah. Well, maybe one day we'll get a train map in Valorant and there's a train that just drives through the middle and you have to avoid it. I'm okay with that. It's at a certain time of the round. เอา See, ไป there วัน you โล go. ก่อน Might not be a Running kill, low. but he got a Hyunmin at 10 HP. He's not going to be looking for any เฮ้ยไม่โดนสักนัดเลยเหรอวะ Something somehow does not get that shot. Yeah. Eventually is able to take him down though. Doesn't suffer any additional damage either. Spike As planted. เรียบร้อยครับ Nano going to be too late to try to really find any punish damage there on นี่ the plan. อันนี้เลื้อยแบบเฉียบ Very deep late lurk around this B site. Mako at risk of getting ไอ caught. เมนบอกกูดูเน็ตมาว่ะ สุดท้ายกูก็ต้องดื้อ As all sites from DRX are currently trained forward here on this position. Estrella is moments away from potentially dying. Patman striking now from behind, finds one at Bane, similarly dead at screens. Something going to be Go, picked go, off, take. but the cleanup is there. Go, The take. outlaw finds its Yeah, don't value. Paper X get themselves up to double digits. It's so good. I love how something just yeets himself there at the end. Sacrifices himself for the cause so his teammates can get these kills. Good opening outlaw shot. Sets up that opening โอ้ kill. ยถ้าตัวแรกได้เร็วหน่อยนะ อาจจะได้ And then เพิ่ม they just flood onto site. Reckoning be damned. Paper X getting ever so close. ช้ามาเอาเดี๋ยวมีถามเอาแล้วบอกจงจำไว้นะ 2-1 เท่ากับ 2 2 กับ 2 ได้ 4 นี่คือแผน มาโกบอก2 คูณ 3 ได้ 6
เฮ้ยโหป้ายทางขวา Master of Valorant All Time คนเรียนหนึ่งโอเมนนะมาโกะทางขวาก็แต่ไม่ใช่วันนี้นะ ขอเปเปอร์เล็กให้ไปก่อนนี่แปลให้ฟัง That's good to have you back. Yeah, good to be back. All right, well, scattered by here for a scattered DRX. It's PRX looking to take some very aggressive space. Oh, Straight. Does narrowly come away with that kill. Gunman similarly on the forward peak. Finds something. Drop down Herd. There's Devi up over the top. Not quite being spotted. Straight up not noticing. His Batman's head was just minorly exposed there over the top of that harbor wall. เฮ้ยคนทุ่มเทว่ะแอดมิน It's going crazy. Bring now dead. Just the 1-year rifle in play. The drop down. 10 men able to find เห็ดสวยครับ one more kill here with it. But Bane now stuck at back sight. One enemy Jumps out, but no, it's Batman who rushes forward. ดูมูเมนต์ครับ เฮียกูไม่ Mako เลิก now ก็ได้วะ arriving. ยิงแม่งให้หมด Knows where he's at. Sends out the bite. Clear the recon. They're looking to try to double face, and Mako cannot find ยิงแม่งให้หมด with a massive อัดเม่น 4-piece. ของดีว่ะ Denying any heroics. DRX can getยิงไม่หมด damage, but they cannot get the round win. Just, I mean, a good start here for DRX. V5 ยังเอาให้ 5-3. Batman puts ทำ on งานหนักจริ the ง mask and the cloak. Goes hero mode. One enemy remaining. This is absolutely ridiculous stuff. Goodness, he has been such a find here for PRX, and he is fitting in so well. 16-9 now on the Viper. 2 rounds for PRX to go to Masters Toronto. ตู้หน้าเอรัวๆเลย Solid start as Jing gets taken down. The Hunter's Fury in reply here. Forsaken getting the hit. Estrella going to be taken down. A 1-for-1 exchange at the end of it all. Smokes for walls. Batman on the corner here of the window. Picks out alerts. เป็นไหลไปหรือเปล่าด้วย Sights now turned over towards mid. He didn't clear it ต่อ initially. เดิน They ต่อ wait ค a รับ little bit. เรามันมีจิตวิญญาณแนทอยู่แล้ว Check kitchen. You got to make sure you didn't walk past. อย่างนั้นก็จะไป Spotted. ไม่ว่าข้างหน้าไม่มีอะไร Forsaken does make his way across the mid. Thought maybe they would double back after the drone. Doesn't see They may anything. buy Bane at risk here being caught.เอาละครับ It's a little bit of early damage and tucks back มาดิ around the มาดิ corner. จะไป Batman จะไป unable to เอ find อเราก็ that ไป kill. จริง We'll just go ahead. ไปได้หมด Slides เลย way อย่างเงี้ย through tube. นี่อ่ะดูดิ Mako pitched up over the top. เอ้าแล้วไม่ตายด้วย A little bit too late. The shots did not get found. Spring eventually will be able to find it, but something เรามาตัดได้ครับ something over the top. Hyunmin dead. Player advantage massively in their hands. 12 วะ As Devi with GG the ว่ะ up cuts down freeing. The bank account's empty. PRX 1 round away from getting themselves over to a Masters in 2-0 fashion. Dude, this round is all Patman. The way he is playing this tube is so good. The trickery he is employing. Popping the turret, sliding back down, using his poison cloud to slide under the tube, catching him completely off guard. The timings, the movement, the จริงบอก efficiency. โอ้โหเรามาจับเจ็ตถูกเวลา Dude, ใช่ไหม Patman, สบายสบาย that is brilliant เหมือน work. เหมือนหาตัวตนเจอไปเป็นเล็กตอนนั้น Now Devi just gonna hold the line. Knives out. Hyunmin over the top. Just Ui, lớp mùng below tinh. him there is something. Drops down. Gets đi ăn ping hỏi cái revealed. Hyunmin now going to have to reposition. PRX similarly thinking twice GG aboutว่ะ working their way 2-0 forward into that site. Pit available for a post plant. No ults to speak of at the moment here for the side of DRX. And Armageddon if Freeing can find a kill. They've แบกยิ้ม taken just enough time. They threw out one single smoke over ทีม at มันแพ้ Mike's. จะยิ้มทำไม Got DRX at least leaning แต่ an มันก็แอบ extra มีแบ player บ back over นี่ towards ไม่มี A. กู Drone as well. So PRX really trying to sell that they're still thinking about A. When we can see this is certainly more of a B hit. I like the change of position here for Bane. A little bit further back in kitchen. Oh, And something. Mako taken down. I thought maybe it would be at risk if the op could get onto a wider angle, but something is just GG beenครับ so คุณรักฟอร์ damn โต clean. Spike planted. The drift under tube, Freeing turning back. But does he get Look good. timinged? Patman on the hunt, but Freeing finds a headshot. Armageddon now at the ready. Sends it over towards yellow. Hyunmin updrafted. Back. Finding the 5. Forsaken going to be taken down. As the ult goes across. Paranoia not connecting, but something's blades do. Falls down to 8 HP. And it's he and Jing. The duelist duo to try to see if they can keep this from going on a Jing. little bit longer, but they cannot. Bane อันนี้เขาเรียกว่า find ทำ 3 หมู kills to keep DRX ทำบว afloat. ก 5 rounds in a row is what's needed, though.
to try to แล้ take วกำ this ลัง into คิดอยู่ไงว่า overtime. เดี๋ยวจะเล่นอะไรดี Huge step up here from the DRX players. Some of their individual moments, even though you lose one early, freeing, great recognition, immediate understanding from DRX. They got to be watching for Patman under that tube. He's found ways to slip the net, and they got to be diligent. Bane, good stuff. There's still hope here. We've seen what DRX can do. We saw it on Lotus. They can run rounds together. They can challenge. Shunmin with the op. Lockdown for Bane. Op as well for Devi still. Let's see what PRX has in store. TP deep over at Snowman. Mako sights immediately turned back towards that position. เด็ดเลยครับวาร์ป For ตัว a นู้น brief little moment at least. ได้ยินปะ He's holding close, catches a Not glimpse, and really. something's going to be taken down. Reads it incredibly well. โอ้ Mako อย่า turns แปลก back ๆกันวะ and finds the lurk. เจอบอสโคด DRX fighting back here, tooth and nail. Looking to at least bring it. เดี๋ยวพัดเม็ดเอา Four ให้ remaining chances. I just save here as PRX, to be มาโล honest. ว่าจดนี้มาโลวะ Yeah, that money is going to be a bit out of sorts. As there's a reset on the aim. Strayek collecting 2. And now it is just the operator in the hands of Devi. And the call to save might just have to be made here. As the spike is out in no man's land. There should be no world where Devi does this. แผนล่ารอยยิ้มพี่อเล็ก He's going to make a go for it, maybe. Just get out, my friend. This is long since over. He's been having a hell of a day, but this might be a bit of a stretch. อย่าทำให้มันยากเราเดียวเนี่ย We'll just go ahead, save, go for the operator. Has no idea if there's anybody flanking him here. And we'll just play this out as quietly as he possibly can. 20 seconds to go by. DRX will get themselves an 8th round win. Yeah, they just shut the door here on B. Mako, not fooled at all. You cannot fool the master. He's one of the best in the business when it comes to smoke trickery. And he is just head on a swivel, ready to go for an attempted kind of cheeky crunch play from the side of PRX, and wins his duel against something and immediately turns his attention back towards Jing. This is, what a timing there as well. As that poison cloud is blooming, makes it a lot harder for something to react. All right. Timeout now. .ต้องเตือนสติหน่อยพี่เล็กบอก บอกแล้วมาร์คไมเวิร์ดเปเปอร์เล็ก20 DRX T1 do it in kickoff. Yeah. So very doable to come through and still. Saw Gen.G do it all of last year. Yeah, basically. I'd like to see the op DRX pass มันไม่ over มี to แฟลช something แบ็ก here, แล้ว maybe มัน maybe play a little bit of tube pressure, but มันเป๋แล้ว one way or another, this works as well. Well, Pit immediately going to be invested here from Mako. Not wanting to give this round up, has the judge, but has to backpedal. That forces him out from the moment. As something gets quite a bit of damage in. Mako down to 54, just from that frenzy at mid-range. Loses the pit. เสียหาย Has to give it up. PRX now, they might feel even more inclined to pressure this side of the map. Love the way they did that. Drone into a recon. Hey, Devi finds a awa. kill. Freeing, David. taken down there underneath tube, just got the peak. Bane now having to hold that angle, which leaves Mako by ล็อก himself. ดาวน์ด้วย Hand to the sky for Patman, แล้วคนตายเป็นเทโฮ ready to send out that bite. วิน As the นี้ start, ครับ จะเป็นวินสุดท้ายของปีอิงที่ได้จับเทนโฮ lockdown ครับ sent. แพทหน้าโดนเนิร์ฟ In แล้วทุก kind คน here from the defender side. รวมไวไลท์กับ Looking ปี to อิ try ง to ฮะ disrupt his Mako. Trying to find any But kind of he damage that he can lays possibly his eye get. on White the going to be layered in. He'll get pinged Dung down, lao. Forsaken. Tagged up a bit as something is going to be detained.
เฮ้ย Bane มี hasn't ซัมติง noticed. อุ้ยทำติงมัน Quite ทำ just ชั่ว yet, he has now turned back. Finally does. ไม่ขึ้นเลย Something would have gained his weapon. 2 kills going to be found. Player advantage now for the side of DRX. Still though, the operator in hand for the buy. Paranoia sent out. Lion's share of the players able to dodge that one with the nano swarm. Finds the Shreya. Mako dead. And Jing will ปี find สุ the ดท้ายขอ last งปี kill. ครับเฮโจเราจะไม่ได้เห็นเฮโจ เป็นไง ปีอีกแล้ว GG ครับผม2-0วันนี้ โตลันโตครับ Welcome to the Toronto ทารอนไม่ได้ไปแต่เปเปอร์เล็กได้ไป Let's go เราคิดดูนะ เอเซล่าย้ายมา DRX ไม่ได้ไป International RRQ ได้ไป International โคตรสวย น้องดีก็คุณ200 บาทนะครับ โอ้ยเซ ขอบ ล่า คุณคิกเกอร์และสมาชิกนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เศร้าจัดเลยชีวิต เอาแล้วไงเปเปอร์เล็กแชมป์โตลอนโตไอ้3 ทีมนี้คือมันไม่ได้ไปมาสเตอร์แบงคอกแต่ได้ไปโตลอนโตหมดเลย มันเปลี่ยนหมดเลยนี่หว่า ไม่มีซ้ ถือว่าการแข่งขันสูงดีอย่างนี้ ำGen.Gก็ไม่ได้ไปมาสเตอร์แบงคอก Welcome to Master Toronto ครับน้องแล้วเปลี่ยนเอาผัดเม่นเข้ามาได้ไปโตลอนโตเลยวะโอ้โหถ้าเล่นอย่างนี้เอาแชมป์ไปเลยปะมีลุ้นอยู่นะเข้าไปเจอGen.Gเนี่ย มีลุ้นอยู่มันเหมือนจะลงตัวแล้วตอนนี้คิดว่าอย่างนี้น่าจะเอา RRQ ไหว ไหว เพราะว่าไปเล็กดูแบบว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆ 경기 끝. ๆ แฟน DRX เดินออกเลยวะเป็น S love you เบรกกล้ามโชว์ไปที Guys, I mean, I could see the excitement in your eyes, especially for Forsaken's reaction too. คุณลุนเซียนะครับสำหรับสมาชิกแล้วก็แจก5 กล่องขอบคุณมากครับผมครับ Can you tell us about how excited you are to be back on the international stage? I mean, what was it again? That's how I said that. I mean, obviously, I'm very happy. I think the team feels the same way. We've been working very hard ever since we have a rough start in the beginning of the season. I told the team that if we win the DFM game, we're gonna go to Toronto. เชี่ย 너무 좋고 너무 แล้วชนะ DFM เกมได้ไปโตลอนโต 때문에 그만큼 또 빛을 본 것 같고요. แต่ 그리고 เกือบนะ 오늘 ตอนเสี่ยวอยู่นะตอนเจอ DFM อ่ะ 토론토에 가니까 다 같이 เจอพี่อากาเมะแบบร่างทอง 이겨보자라는 마인드가 잘 กือบ 통했던 것 같다고 합니다. 근데 포세이큰 선수 คืนนี้เจอกัน EMEA ครับ 네, 왜 그렇게 คู่มันเหมือนกัน KC Navi Sheesh. แล้วก็ Vitality 3 times in a row. Why? Vitality เจอกับฟุต ฟุตของพี่เอ๋ย Also, and also I think he's been very excited, and also he's also been working very hard. So yeah, I guess the gym energy is hitting him. 아 요즘 그 포세이큰 선수가 헬스를 많이 해서 체력이 좋아지고 อันนี้คือเอาพี่อเล็กมายืนเป็นบอดี้การ์ดเฉยๆ 또 ไม่เห็นพูดเลย 토론토에 갈 수 있어서 너무 좋았다고 그래서 그런 격한 리액션이 나온 것 같다고 얘기를 합니다. 그리고 알렉스 감독님도 좀 마스터즈를 가게 되면서 방콕은 함께하지 못했지만 지금 토론토 갈 생각이 너무 เอ้ยมันต้องมีแหละแคนาดาร้านเนื้อย่าง 들어오실 것 같은데요. 소감부터 ขออนุญาตถาม GG ว่าอะไร Good Game ครับ You guys missed out Bangkok, but this time you guys will be flying over to Canada to fight on an international stage once again. How proud are you of the PRX guys, and also how happy are you tonight? I mean, I'm obviously very happy. I think I can see the amount of work they put in. You know, even from the start of the kickoff, I think we came back immediately after we basically took like 5 days แต่ break. กูสเตทที่บ้าจัดเลยนะ Um, คือเป็นเล็กแบบแพ้รัวๆ so 4 I'm เกมติดอะ extremely proud of them. 아 워낙 이 선수들이 너무 열심히 다음 하는 걸 게임, 알고 시 있기 게임이잖아. 때문에 그 노력이 빛을 발한 것 같고 그리고 사실 킥오프 끝났을
부터 좀 더 폼을 올리고 좀 퍼즐 조각을 맞추기 위해서 끝나고 5일 만에 다시 한국으로 돌아와서 다 같이 열심히 스테이지 1을 준비했기 때문에 너무너무 기쁜 결과라고 얘기를 했는데요. 좀 다바이 선수에게 여쭤보고 싶어요. 지난 5일 상당히 많은 변화가 있었습니다. 뭐 팬맨 선수의 합류로 인해서 분위기도 많이 달라졌고 조합도 많이 달라졌고 그리고 모두가 페이퍼렉스가 기억을 찾은 것 같다 평가까지 받. โก้ตกปลาครับ 페이퍼렉스가 이렇게 다시 폼을 되찾은데 큰 도움이 됐는지 가장 도움이 됐는지도 물어보고 싶네요. Davai, you guys had a lot of changes that you had to go through within the past 5 weeks, right? You know, Patman coming in, vibe has changed, comps have changed. You know, people are saying, "Oh, PaperX is definitely back." You were saying we're back. So, what do you think the biggest factor was when it comes to PaperX remembering who they were and you guys getting back into that prime form? I think it's hard to get the form again because I mean let's be real, this year we have so many good teams, like especially from Pacific, you know. So we've been trying a lot of things in practice and stuff, and of course there's a lot of online coaches as well, you know, like try this, try that. So อีกประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 3 ชั่วโมง working out. ไปหาอะไรกินรอเนี่ยฉลอง We had Batman ไปหาอะไรกินฉลองรอดีกว่ากลับมาดู EMEA ต่อ enough time yet to get the chemistry together, but we believe in the process. So you guys that จะว่าไปดาวัยนี่มันก็ผีเข้าผีออกนะ ใช่ บทจะมาก็มาให้ นี่จบไว1 ทุ่ม เราเดาไว้ว่า3 ทุ่มเนี่ย3 เกม 2 คู่ 2-0 หมดเลย M1 ครับ เจอครับน้อง พี่เดา 4 ทุ่ม ว่า3 แมป 4 คู่เลยวันเนี้ย